me tufichin pwan tonong non ei fansoun. Upwe tungor ngonuk ika kose kan mochen kopwe fitiei sipwe chiechi fengen non iotek me mwen ach sipwe soposopono non ach fenikis. Sia iotek. Samach Kot mi napanap non nang, sia fakkun kinisou, sia pwan mwareituk ren om umoumoch me om tong ngenikem. Kosap mut ngenikem aipwe pout mwanino ika tonong non watten weires, riaffou ika osukosuk. Nge Kot, en ka tumunukem, ka epetikem, ka eneniakem o ka pwan aucheanikem. Ai Samon Jises, ua tingor ika kose mochen kopwe fangoto Ngun mi Fel epwe nonnom nefinem. Kose mochen kopwe fang noum kewe chon nang saram pwe repwe pwan pwenikemi no ren om manaman. Pwenikemi no ren chapur mi fakkun umoumoch. Ai Samon Kot non nang, kinisou chapur, iei ach iotek me tingor ngonuk non iten Jises Kraist, omusano ach tipis. Amen. All right, iwe sipwe suki ach chiechi fengen ren ach sipwe, upwe tingor ika kose mochen kopwe suki noum Paipen, me fitiei pwe suki noum Paipen ngeni puken Aisea, Aisea sopun 41, Aisea sopun 41 wokisin 10. Isaiah 41:10. Ngang pwan wenechar pwe pwan iei ewe kewe wokisin non Paipen a men pwan pwisin wesewesen attapa manauei. So I hope that as we read, ika anneani ei wokisin, epwe pwan pwisin pwan efeiochuk. Ei wokisin, iwe iei met a apasa. Aisea sopun 41 wokisin 10 era, kosap nuokus, pun ngang ua etuk. Kosap pwan epinukungaw, pun ngang om Kot. Upwe apochokunok, upwe pwan anisuk. Upwe fakkun tumunuk me amanauok. Aisea sopun 41 wokisin 10. Ngang upwe aporausa ngonuk ewe ai personal testimony. Porausen ina pwe non 2016 ika 17. Ngang me ruemon chienei, am unumon aua no neset me won me if neni Guam. Iwe epwe keran pwan iwe am aipwe no neset, ika attau non ena kinikin re kan aita ngeni Rititian, Rititian Beach. Napengeni ai kan chok attau Tamuning, Agat. Iwe aua sati Rititian, aua ma turu pwe aipwe attau, iwe chienei we emon a niapeni emon me niapanik. Iwe aua kan tuto ren pwe aua fie ngeni noum kewe tenki. Iwe nge nupwen ewe fansoun aua fie ngeni noum kewe tenki, ai use mefi nge am aua kapas nge ewe ut a feni me ua kemiu, a uwe kemiu kukku we. Iwe aua kan fie fengeni noum kewe tenki, aua iwe, sa tu pun ina ka ifa, pachetani epwe wonowon non fat. Ai anukunuk pun ita pun e tu och no, osesen pungutiw wom meinisin, ika wom me unumon. Ai use chiwen kuna fengenikem pwe ren watten ewe purupur, purupuren ewe no. Iwe, me ikenai ai ua pwan tepereni nge, o, ua kese, sa fen nom kukku, sise chiwen nom kukkuno nekkot. Iwe am me unumon aua wesewesen kitipopo. Pun aua mefi usun an ewe ut a nukekemiu, iwe aua ne fiu ngeni ewe ut me ifa nu ngeni. Eu ofikemiu nge aua wesewesen fiu ngeni me aua wesewesen go against the current. Iwe, aua achocho, achocho, achocho me ua nengeni chienei we emon, pun a tuti komochuno ita ekkewe fau, ita Ekkewe chok kewe fau pwe epwe kan mwananong, ese fakkun tufich. A niwin sefan. Ai ua pwan sotuni me tuti pwan ika piru, ese pwan tufich. Iwe ua kapas, ua me chok fati, ua chok me fati pechei, achocho ngeni. Nge ua kuna pun emon nei chienei kewe a eitati poun, eitati peche pun a pekus, ese chiwen tawe. Iwe a poputa me niwin sefan. Iwe ua komochuno, ua omochu, ua omochu ngeni, iwe ua chok ereni, fati chok pecheom. Iwe, aua pwan, ua neno pwan ngeni chienem we emon, a pwan eitati pechen me poun, pun a pwan pekus. Iwe ua komochutiw. Ir me ruemon chienei kei, ir kukkun, ngang ua te senir. Ua komochutiwer me ruemon. Iwe, ngang chok ua poputa me fa, ika ua soposopono me chok, fati chok pechei ngeni me ewe sat ika ngeni ewe current. Ita fokkun achocho ngeni chok met aipwe chok, aisap tounukun ren, tounukun aipwe chok nom within me ikewe ai nom ie. Iwe, as I push and I push and I push, ua poputa me pekus. Iwe ua sio ngeni Kot, Kot kose mochen kopwe anisiei. Kose mochen kopwe kan anisikem. Kot, ngang use mochen pwe kei kukkun repwe ma. Pun efet ika ngang ua manau ua tonong won fonu, ua niwiniti am famini nge ra ereniei pwata ke manau nge pwata pwium kewe re ma. Pwata ke manau nge pwata pwium kewe re ma. Iwe ua nen achocho. Ua wesen achocho. Ua nen fight hard. Push and swim and swim and swim. Push and push. Iwe ua poputa nge mefi ngasangasei a poputa me pichipich. Ngasangasei a poputa me wesewesen, met sipwe era, mwittir pungupungun. No, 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 ua kan mefi, ai ua wi, a kan poputa me kick, kick ai ngasangas. Ua ngaseta ngang kan, ik, ngaseti a pwan, ik. Iwe iteiten fansoun ai ngaseti ngaseta a wor ewe kick non ai ngasangas. Iwe ua pwisin tepereni nge ai nuku a ma iei fansoun, ua pe, ua much. Iwe ua iotek, saingon me iotek, ua Kot use pwan ekieki ika u ma. Nge pwe kei, kose mochen kopwe amanauar. Nge ngang nikitieino. Iwe ewe outa niwin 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 ita nukekemi nge ua achocho me fiu ngeni, fiu ngeni, fiu ngeni, a niwin sefanino nge ua saingoni me pwan emuchu ukukun ai tongeni. Emuchu ukukun ai tongeni ai upwe push forward. Iwe ua pusenong pwi kewe me ruemon, ika chienei kewe me ruemon. Puserenong, ua nikitano. Use pwan chiwen fa, ua chok nikitano. Kot, ina chok ika u ma. Nge kose mochen amanaua pwi kei kukkun. Ua, ngang upwe wenechar pun non ei fansoun ai ua kan pusenong pwi kewe ika chienei kewe. Nge ua ereni Kot nge ke meit, ika u ma, nge kose mochen kopwe amanauer. Nupwen ua amour mesei, ua nikitano, use pwan chiwen mochen fa, use pwan chiwen mochen struggle. Chommong mettoch a kan fino mwen mesei. Ua kan chemeni nei kewe, ua kan chemeni punuei, inei me semei, pwi. Chommong met a kan chemengeniei, ai use saingoni ai fansoun me kan kapong ngenir ika use saingoni ai fansoun me erenir pwe ngang mi tonger. Nge nupwen ua papas non ewe sat, och mongungu a sa ngeniei. Och mongungu a pochokun me ereniei, angei noum na tengki, iwe ka fiei noum na tengki ngeni peniemwanum. Fan chommong an ewe mongungu, usun nge mi chok mwittir an ereniei, angei noum na tengki, fiei ngeni peniemwanum. Iwe ua kan ekieki, met namoten upwe fiei nei ei tenki ngeni peniemwani, e fet ika u fieti won emon poko. Ua kan, ai ekiek a kon pwan riaffou. Nge ewe mongungu mi chok chiwen pochokun me ereniei nge, flash your light to the right. Etina noum na tenki ngeni peniemwanom. Ua, iwe, upwene sotuni me fori met ei mongungu ereniei. Iwe kopwe era met? Ngang ua fiei nei we tenki, upwene fieti peniemwania. Wesen ngang fiei ngeni och mettoch mi pwechepwech mi watte. Ua fen pwan ai we nuokus, wesewesen mwetei ua met ei. Upwene newenewenoch ngeni ia. Ua nom etipen och simen. Ngang ua nom etipen och simen. Nupwen ua realize-ini nge ua nom etipen och simen, ua ekis fienong nei we tenki, ua kuna nge ua fen nom kukkunong. Ai ua niwinsefaninong ngeni kukkunong ewe. Ai se chiwen nom kukku, ai ua nom kukkunong. How did that happen? Pwata e fis ewe? Pwata a tongeni fis pwe ai ua nom kukku, nom non nenien nesetingau ika nongau? Nge nupwen ewe chok fansoun ua fiei nei we tenki ngeni peniemwani, ai ua fen nom kukkunong ewe, ai ua fen nom nekkot. Pwipwi souneng, iei ukukun amwararen me umoumochun Kot ngenikich ika ngeniei non ewe fansoun. Iwe ina pwata ngang upwe kan pwan chok encourage-inikich me apochokuna ngenikich. Kosap fakkun noninen me nuokus ika pwe kopwe ngeni Kot manauom. Kot mei tongeni epwe amanauok, mei tongeni epwe tumunuk, mei tongeni epwe seifinuk. I think the biggest lesson for me non na fansoun is to always trust in God. Always turn to Him. Always turn to God, no matter what. Kot a amanauai me chienei kewe. Esap seni ai achocho me iotek, nge seni an Kot umoumoch me tong. So, ikenai ngang upwe kan pwan tingor ngonuk ke pwan achema, pwipwi souneng, nuku non Kot, epinukunuku non Kot. Nengeni met Kot e apasa. Aisea sopun 41 wokisin 10 era, kosap nuokus pun ngang ua etuk. Kosap pwan epinukunukungaw pun ngang om Kot. Upwe apochokunok, upwe pwan anisuk, upwe fakkun tumunuk o amanauok. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot ren an umoumoch. Ua fakkun anean pwe a mweita nge en me ngang sipwe chechemeni Kot ikenai. Sap chok ikenai chok nge me fansoun meinisin. Sipwe iotek. Samach Kot won nang, kinisou chapur ngonuk ren om umoumoch me tong. Kinisou ren om pwan tumunuei non ewe fansoun ka amanauai. Kosap mut ngeniei pwe turunong non watten weires me riaffou. Nge ka ochumaita seni ewe matau, ka pwan ngeniei eu second chance, ai Samon. Ai Samon Kot, ua tingor ngonuk kose kan mochen kopwe tumunukem o emwenikem ikenai. Pwan anisikem pwe aipwe chechemenuk fansoun meinisin. Non iten Jises Kraist ua iotek me tingor. Amen. Fakkun kinisou me mwareiti Kot. Kinisou mwareiti Kot, sipwe wor kapwan ausening ngeni eche kon, itenapen ei kon era an Kot kapas. Amo non ai anean pun sipwe kamochunuk non an Kot kapas non netipach. You've heard the words and know they're true. For now how they ring inside of you. They're calling you to come away. Now will you come or stay? You want to, now will you? You want to, now will you? The truth that burns within you like a bed of fiery coals contains the power to liberate a thousand captive souls. But if the truth will ever set you free depends on you. You want to, now will you? You want to, now will you? An Kot kapas ka rongorong, o atonong non netipom, a kokkoruk kopwe feito, kopwe feito are nonnom. Ka mochen nge met finiom? Ka mochen nge met finiom? A usun och ekiek a kun non netipom, ewe kapas a tufichin angasano chommong. Nge are kopwe ngas ren ewe ennet a nonnom rem. Ka mochen nge met finiom? Ka mochen nge met finiom? Amen, amen, mwareiti Kot. An Kot kapas a mei mor nefinach meinisin. Och ena keno fan ikenai, ikenai. Iwe ka pwan rongorong an Kot kapas mei mor non netipom. Ika och ena ka pwan fiti ach fenikis won Pwipwi Souneng Radio, iwe ka pwan mefi usun umoumochun Kot. An Kot kapas a mor. Nge ena kapas eis non ena kon era, nge met finiom? Met finiom? Ka rongorong an Kot kapas, met finiom? Ua anean pwe amo nge kopwe fini pwe Kot epwe chocho non manauom. Iwe iei sipwene pwan nennengeni porausen weather won Pwipwi Souneng Radio. Iwe sipwene wor kapwan atoura ngenikich porausen ach weather. Non namwot fan nang ngenikich chon Guam ren iei nesosor. Iwe mei fakkun tinioch tinen akkar pwan ekis chok kuchu fan nang, 86 degrees Fahrenheit ukukun pwichikaren iei nesosor. Non unusen ei ran ikenai iwe epwe pwan tinioch tinen akkar eti pwan ekis chichir pungun ran. Asepwan epwe enito seni iotik, pochokunan iwe 10 ngeni 15 miles per hour. Chance of showers era 40%. Ikenai ese guarantee pwe epwe watte pungun ran. Ren nonnomun won matau, ren tekian no me aut, ikenai aut mei fakkun pwetete, mei low. Nge tekian no seni ennefen, 2 ngeni 3 fit, otiw 2 ngeni 3 fit, or ngeni notou era pwan 2 ngeni 3 fit. Kinisou chapur ren iei porausen ach weather ikenai seni ewe National Weather Service Office non tichen Guam. Nouch kunok ia past 9 minutes 25, kose mochen upwe tingor ngonuk kosap mo pwan su senikich pwan fifitikich chok pwe sipwe soposopono, sipwe pwan atoura ngonuk masouen ach kan program non kan kunok mwach. But for the meantime, sipwe kan ausening ngeni ena chok kon, Sipwe ausening ngeni ena chok kon. Itenapan era upwe mwareiti itom. Upwe mwareiti itom. Much more than I do, I want to love you, Lord, much more than I do. Learn to seek your face and the knowledge of your grace. I want to love you. Birds in the sky sing their songs to you. Trees in the wind lift their hands to you. I want to praise, I want to sing, I sing their songs to you. Trees in the wind lift their hands to you. And I want to praise, I want to serve, I want to love you. Amen, amen. Mwareiti Kot ren mwirin noun kon itenapen na kon era, upwe mwareiti itom. Upwe mwareiti itom. Kon seni Luana Luke, DJ Manny Solomon, me pwisin kapwar kich, ina pwe non 2007. 2007 iwe, ina atun ai ua ani ena kon. Which makes me feel very old. It's okay. It's okay to feel old, right? Mwareiti Kot. Amen, amen. Sipwe soposopono non ei kinikinin fansoun sipwe aporausa ngenikich porausen nouch news. Mi wor ekkei fitu poraus ua mochen sipwe kapwan wato nefinach. Ewin won Pacific Daily News, ei poraus era, mei chommong, ika sia chommong chon, esap chok chon Chuuk nge chon FSM won Guam. Total average numbers ika approximate number, era 14,500. Ina ukukun chommongoch chon FSM won Guam. Iwe ei letter a feito seni John Howard, e kapas ren kich me Chuukese citizen, Chuukese US citizen won Guam. Ra vote, a mi fokkun auchea. This coming election, chechemeni pwe you're not just a Chuukese US citizen nge om voice, om vote mei pwan auchea. Upwe chok kapwan apachata och mettoch, iotek pwe Kot epwe anisuk ngeni io na e mochen pwe kopwe utti. Amen. Kinisou ngeni pwipwi John Howard ren pwan an aninis me pwan wau kan ekkei achem mi auchea ngenikich, esap chok Chuukese US citizens nge kich seni FSM pwe sipwe pwan me achechemeni nge nupwen sia nounou itei US citizens, so we have also contributed to ngeni ei nation, me nouch kei ra winiti ei aramas seni nation. Oruen poraus seni Pacific Daily News era mei wor ukukun, omusano, esap ukukun. Mei wor era ekkoch Guam National Guard ra participate ika fiti ewe exercise me non Keris, use sinei ika ia we Keris e nom ia, Malaysia ika ia. Sisap sinei ika mi fen pwan wor chon Chuuk ion mi pachenong non ei Guam National Guard, ai chok nuku epwe wor. Nge ma ra practice-ini maun me non en kinikin Keris. Mwa met ren, usun nge a fen kan chok wesewesen arapeto fansoun an ekkei anuon me fopun ar repwe tonong ei maun, usun nge ese fen chiwen wor toauan. Aunungatin poraus won Pacific Daily News, era mi wor emon mwan me emon nengin 10 ierin. Ir me ruemon ra transport ngeni Guam Regional Medical City. Iwe, era ewe mwan, nupwen chon Guam Fire Department ra respond ngeni ewe distress call, ei mwan a fen peno, ese chiwen, ifan ngasangas. Iwe nge ei nengin mei chok chiwen manau. Iwe re etto chon Guam Fire Department nge a fen wor chon apply CPR won ewe mwan. Ei e fis non ewe yesterday, which is Sunday, me non ewe kinikin sia ita ngeni Ritidian, Ritidian Beach. Nengeni fen pwan ikewe ia, ufen pwan aporausa poraus epwe pwan fis ngenikem osukosuk me ia. A men auchea ika ka kan nennewei ekkewe, especially this area, pwe a men pochokun en out. Iwe if you're in this area and you're swimming and you notice nge mi pochokun ei out, fan imoch kose mochen kesap kinou, ika fen fan imoch niwin nong. Pun ei out me ikei, it's not a joke, a men wesewesen pochokun. Sipwe chok kapwan suki eni pwe sipwe nengeni ika mi wor updates ren. Okay, porausen non ewe July 25. Era apwapwan ewe sukun, ewe Perem. Oh, esap sukun, apwapwan sukun ewe Perem Dispensary. Mwa met a pwan wor ei dispensary nemenen Perem. Nenien me ach sipwene kapwan etino safei we met ekkan. Fokkun kinisou mwareiti Kot amo sipwe fokkun pwan tumunuochu me aochu ngeni ach kei dispensaries. Congratulations ngenikemi chon Perem. Pwan kinisou mwareiti Kot ren pwan an awora ngenikemi ei, ifa, ei dispensary pwe epwe kapwan mecheres ren pekin health, ifan aninisin pochokunen me tumunun inis. Iwe, kinisou chapur, a mo kapwan iei porausen nouch news, nouch kunok ikenai a past 9 minutes 39. Sipwene mo kapwan no ngeni ach program era ewe Kouken Paro, My Bible Friends. Hey! All right, pwan ach kapongen rungeisom ngenikemi pwipwi souneng. Fokkun kinisou ngeni Kot pwe sia pwan chufengen sefan non ei fansoun. Iei a tori nouch ewe kunok ren My Bible Friends. Yay, I'm very excited. Feito, feito, nouch kinter kana, ika semirit, meinisin feito pwe sipwe ausening ngeni ekkei murin story mi fokkun namot pwan auchea ngenikemi ika ngenikich meinisin. All right, well, get ready. And here it comes. Ewe Kouken Paro. Noun ewe soufos Elisa kewe chon sukun ra etia pach fengen ne mommot won kier kewe, are epwe wor nenien chiener kewe minafon chon sukun. Nge inamo ika ra achocho ne etia pach fengen won ar kewe nenien mot, nge ese fokkun naf neni. Emon at mei ufouf echo uf mei par, sipwe eita ngeni Jared. Jared a chok atasinefetan seni toau, chommong mwain toauan seni ewe nenien sukun. A mochen fiti an ewe soufos Elisa ewe sukun, ewe ia kewe at ra mochen repwe kaeo ar repwe chon afanafan ika esukuna kapasen Kot. Nge ewe nenien sukun mei chok kukkun ngeni Jared an epwe pachenong. Met, Jared me kewe minafon chon sukun repwe chok niwin ngeni imwer? Nupwen sukun a sar, iwe ekkewe at ra kan kapas fengen nefiner met repwe fori usun ar ewe nenien kaeo mi kukkun. Emon neir kewe at a itino ngeni ewe chanpupu Jordan. Sipwe ne angei nouch kewe kouk iwe sia feino ngeni ewe chanpupu Jordan. Iwe sipwe poku ekkoch ira ika emuch fan iten ach ewe nenien kaeo sipwe awatteno. Eu ekiek mi och anon ewe watten me neir. Iwe sipwene no tingorei nouch ewe soufos epwe pwan fitikich. Kewe at ra tipengeni. Jared a wichikichiki ika roti mokuran, pun ese fokkun wor noun kouk. Ese pwan wor noun moni an epwe moni efoch noun. Kose tongeni paro fetan efoch noum kouk anon ewe watten neir. Iwe, Jared a feino ngeni imwen ewe mwan mei arap ngeni ewe nenien sukun, iwe a tingor noun kouk. Ewe mwan a apasa, En mei tongeni paro nei ei kouk ika kopwe tumunuochu. Jared a pwon ngeni ewe mwan, Iwe upwe fokkun tumunuochu noum ei kouk. Non eu soran, nupwen ewe akkar a keran tota, kewe at ra angei nour kewe kouk, iwe ra pwereti fengen me ewe soufos Elisa ngeni ewe chanpupu Jordan. Nge ewe konik mei kan pu pwan punong, etiw, etinong, pupun usun ita emon serepenit mei akara fiti non ewe masies. Ekis meinisin arap ngeni ewe chanpupu kewe ira ra mar. Ira mei wenechar, ira mei tam, pwan ira mei pwor. Emon me emon kewe at ra en me fini menni ira repwe poku. Jared a fini efoch mi arap ngeni waropen ewe chanpupu. Iwe, a angei ewe kouk eparo, iwe a poku ngeni ewe ira, a fokkun ngeni pochokunan ne pokupok. A pwan eniwini, pwan eniwini, me eniwini. A wenewenen omuchu pochokunan ne poku ewe ira. A chichiwochim ne pokupok non ewe a fen pin poku. Moromoren ewe ira ra asi fetan ika paras fetan. Iwe, a mwauchuno mwauchuto, iwe mwitir chok ewe kouk a changeseni ewe pachan. Iwe, a asino turunong non ewe chanpupu. Iwe a paras ewe konik, ewe ia ewe kouk a turunong ia. Iwe Jared a atona ewe ia a turunong ewe kouk ia, nge ese chiwen kuna. Pun non ewe konik mei pwakak, nge mei pwan anonnon ar repwe tongeni kuna. Iwe a kokkori ewe soufos Elisa, Masta, ewe kouk ua paro. Ian e turunong ia? Ewe soufos a eisini Jared. Iwe Jared a aiti ngeni ian ewe e turutiw ia. Elisa a poku efoch ira, iwe a iotek ngeni Kot epwe anisi. Iwe a atunanong ewe sopun ira non ewe konik, ewe ia e turunong ewe kouk ia. Kewe at ra chok katon ika met epwe ne fis. Ra kuna ewe sopun ira a pas won ewe konik. Iwe, a piasata ewe kouk, piasata, piasata ewe kouk me non ewe konik mei pwakak. Piasata, piasata won ewe konik, unukun ewe omuch won ewe konik. A usun efoch niosun wa mei pias ese kokono fan ewe konik. Iwe, ewe soufos Elisa a ureni epwe angei. Iwe, Jared a fokkun pwapwa, a tukunongei me non ewe konik, a paparas ewe konik nupwen an we angei ewe kouk me non ewe konik. Iwe mwirin, a pwan ewitiranong ne fatukanong sefan won pachan ewe. Iwe, a pwan awainuku ne fotano. Iwe a awesochuono ne poku an we ira. Iwe, ra poputa ne etekini kewe ira ika omuch ngeni ewe imwen sukun. Ra asetati kewe sopun omuch, ra anonno fengeni saisir, iwe ra wano ar kewe ira. Iwe ra poputa ne uwata ar ewe imwen sukun minafo, ra awatteno. Iwe kewe chon sukun resap chiwen achachach fengen. A naf neni ngenir meinisin, ese chiwen wor an emon epwe pwan niwin sefan ngeni imwan. Ir meinisin ra chok nonnomono ren ewe soufos, ren ar repwe kaeo usun ar repwe chon esukuna ewe kapasen Kot. Met, en mi sani nouch ei story? I really hope so. Wesewesen akkamoita. Iwe, a iei soponon nouch ei story ren ikenai. Nge chechemeni pwe sipwe pwan niwin fengen sefan next time, same time. Iwe, kene pwan nonnom. Goodbye for now. See you again next time, and Kot epwe fokkun efeiochuk. Ennetin pwe Jises Kraist a mano fan itei, iei usun tongen Kot. Ngang emon mi mwanecheno ikenai ua ngaseno, iei usun tongen Kot. Ese wor epwe usun Iwe, fakkun pwan nesoranip sefan, sipwene mwo iotek, ei kinikinin fansoun a tori fansoun ach sipwe iotek. Ikenai a sereni July 27, sipwe iotek fan iten emon representative itan Andrew May. Sipwe pwan, upwe pwan tingor ngonuk ika kose mochen kopwe sopweno pwan fitikich me iotek. Sia iotek. Samach Kot non nang, sia kinisou pwan mwareituk ren om umoumoch ngenikem. Kinisou ren pwan om fengenikemi ita non ei minafo ran ikenai. Aua tufichin manau tori ikenai pokiten chok om umoumoch, esap pokiten am tongeni, esap pwan pokiten am nipwakoch. Nge seni chok om tong. Ai Samon Jises, kose kan mochen upwe tingor ngonuk kopwe fang ngenikem Ngun mi Fel, epwe emweni ekiekin me netipem, epwe pwan anisikem me wisen kaitini manauem ikenai. Semei Kot, ua iotek fan iten Kaim me famini, fan iten Joren me famini, pwan fan iten Inora me Otang, pwe repwe pwan pochokun non ar ewe prayer group, tori pwan John Michael me Ninson me unusen non ar famini. Semei Kot, ua pwan iotek fan iten Nitie me Tasa. Kot, ka sinei ia ra nonnom ie. Kose mochen kopwe ne pwisin pwan anisir, tumunur, pwan emwenir. Ua pwan iotek fan iten Eseuk me Yuma. Kose mochen mai nei Kot kopwe kan anisir me pochokunir. Semei Kot, ua pwan iotek fan iten Kimberly me noun kewe. Ka sinei mai nei Kot, the situation that they're inside. Kot, ua kan chok tingor fan iten kinamwe, chip me ngas, ika pwan wor ar chufengen, kose mochen mai nei Kot kopwe pwan make that possible or make that a reality. Semei Kot, ua pwan iotek fan iten Merti me noun kewe, fan iten their housing situation, Father. Father God, you know, ka sinei, ka weweiti met ar need. Kose kan mochen ai Samon Kot, kopwe kan anisir. Father, I pray for Aisni pwan me noun kewe and their need for housing. Kose kan mochen kopwe provide ngenir ia ka mochen repwe nom ie. And also for ar angang. Jiowa Kot, ua pwan iotek fan iten chon sukun ar repwe ne poputa sukun. Kose kan mochen kopwe sopweno me emwenir, sopweno me anisir, sopweno me nonnom rer, pwan ngenir pochokun. Semei Kot, ua iotek fan iten Pwipwi Souneng Radio, kose kan mochen kopwe pwisin pwan emweni, anisi me pwan apochokuna, fang ngeni met e ka mochen pun epwe pwan soposopono non. Semei Kot, ua iotek fan iten Pastor Nito me pwan ewe kokkoten ekiek pun epwe etto non Guam fan December. Kose mochen ai Samon Kot kopwe fakkun anisikem, emwenikem o pwan apochokunakem. Father God, I pray for your Holy Spirit to be upon us. Lead us and guide us. Please help my family, Lord. Help all of us to be safe so we can be together in heaven. Nupwen Jises a niwinsefan, anisi ewe mwan me ewe nengin 10 ierir. Kose mochen mai nei Kot, tumunu fichir ngenir pochokun ika nge ewe mwan mi chok use sinei pwe e porausen nanu, nge Kot, en chok ka sinei what's the condition ngenir me ruemon. Kose mochen kopwe apwonueta netipom mi fokkun murinno ngenir. Semei Kot, ua iotek fan iten ekkewe chon no practice maun nemenen Malaysia ika ia we. Kose kan mochen kopwe tumunur, nonnom rer, pwan epetir seni feiengau me osukosuk. Ai Kot, netipom a fakkun murinno, iei minne sia mochen nge kutta pwe netipom epwe pwonueta. Kinisou chapur ngonuk ai Samon. Non iten Jises Kraist sia iotek me tingor ekkei meinisin omusano ach tipis. Amen. Iwe, kinisou chapur, pwan mwareiti Kot, kinisou pwe sia pwan apataweno ach fansoun fenikis ika ach iotek non ei sossoran. Ua fokkun anean pwe amo ita nge ach chiechi fengen ikenai epwe eu blessing mi murinno ngonuk, pwan ngenikich ese fokkun pwan nifinifin ach anean pwe amo nge Kot epwe emweni manauach non ei ran ikenai, epwe anisikich pwe sipwe fokkun pochokun, pochokun fan itan, sipwe pwan epinukunukoch pun i a tongei kich fansoun meinisin. Sipwe pwapwa sefan, sopweno ach me fitikich, mi wor ach ei program, ach kei Bible study programs mi fokkun murinno. Ai nuku ina kopwe pwan sani om kopwe pwan fiti. Sopweno me kaewen Kot kapas, sopweno me arap ngeni Kot. God bless you. Sipwe pwapwa. Kinisou ren om fiti ach ei program Paipen a Apasa. Non Mati sopun 4, wokisin 4, Jises a ponueni, mei mak non ekkewe taropwe mi pin pwe aramas resap manau ren pinawa chok, nge ra manau ren iteiten kapas Kot mi apasa. Met mi mak non Paipen upwe nuku, nge met ese mak non Paipen usap nuku. Sopweno me fiti ach ei Bible study, sipwe kaeo fengen met Paipen a apasa. Iwe, kinisou ngeni Kot ren pwan om fifitikich. Itenapen ach ei program Paipen a Apasa. Iei sia tik won nampa 4. Ewe mwan i Kot. Chiechiach pwipwi Maverick, kese mochen pwipwi kopwe kan uwekichinong non iotek? Sia iotek. Kinisou chapur ngonuk Jiowa Kot ren ei fansoun kaeo fengen om kapas. Kose mochen aipwe tingor kopwe nonnom nefinem, ourakemi non ren Ngunum we Ngun mi Fel. Kose mochen kopwe pwisin pwan emweniei nesen o ningakono. Iei ach tingor ngonuk non iten Jises. Amen. Amen. Iwe, kapas eis nampa 1. Met auchean ika anonnonun ewe monomonun Kot? 1 Timoti sopun 3 wokisin 16, a apasa, ese wor emon epwe tongeni amam usun auchean monomonun ach namanam. Atewe a pwano non napanapen aramas, a fen pwano me ren ewe Ngun mi Pin pwe i mi pung. Iwe ekkewe chon nang ra kuna i, porausan a chou fetan ekis meinisin ra nuku i non unusen fonufan, iwe a feita nang. Iwe i ewe a winiti aramas, Jises. Jises Kraist. Ina nongonongen ach, ika i nongonongen ach mwichefen pwan ach nukunuk. Iwe ina non Jises Kraist iwe a pwa ewe monomonen Kot. Kapas eis nampa 2. Seni met fansoun Kraist a fen nonnom ika manau? Jon sopun 1, wokisin 1 ngeni 3, pwan 14. Era me mwen an fonufan esamo fisita, ewe Kapas a fen nonnom. A nonnom ren Kot, o a usun chok Kot. Seni chok nepoputan ewe Kapas a nonnom ren Kot. Kot a forata mettoch meinisin ren ewe Kapas. Wewen pwe Kot ese mwo fori och mettoch me nukun i ika me nukun ewe Kapas. Ewe Kapas a winiti emon aramas a uren chen me ennet. Iwe a nonnom neich, sia kuna an ewe ning, ewe ning a angei usun noun Kot Anaemon. Iwe, anongonong won ei puk, iwe a pwar ngenikich nge Kraist e chok fis me nepoputan. Seni chok nom. Iwe sise sinei inet ena nepoputan. Sia chok sinei nge me nepoputan nge sise fakkun sinei ika men inet atun a fis ena ne. Usun chok pwan ewe puken Genesis era, nepoputan Kot a fori nang me fonufan. Iwe, inet ena nepoputan me non menni fansoun, sia chok sinei nge nepoputan nge sise fateiti. Nge Paipen a chok era nge seni nepoputan. Seni wesewesen nepoputan. Iwe, Jises a fen fis, a fen nonnom ren Kot. O a usun chok Kot, iwe, an ewe aiti fonufan, iwe ra pwari ewe ning, angei usun noun Kot Anaemon. I ewe kapas a winiti aramas. Kolose sopun 1 ngeni 15, a pwan affata ngenikich, era Kraist, atewe sia tongeni kuna, i mi usun chok Kot. Ewe sise tongeni kuna. Kraist i ewe noun Kot mwanichi, ewe a nap seni mettoch meinisin Kot a forata. Pun i Kot a forata mettoch meinisin non nang me won fonufan. Ekkewe mettoch sia tongeni kuna me ekkewe mettoch sise tongeni kuna. Pwan ekkewe mwichen chon nang mi wor ar manaman me nemenem. Kot a forata masouen nang me fonufan meinisin punun Kraist. Nge Kraist a fen nonnom me mwen mettoch meinisin. Iwe non ach chufengen me Kraist, mettoch meinisin ra kinamweno non en me nenian. Iwe Kraist a fen chok nonnom me nepoputan. Iei met Paipen a sinei ngenikich pwe Kraist a nonnom seni chok nepoputan. Kapas eis nampa 3. Inet ewe kokkot a pukuno pwe ewe Noun Kot epwe feiti fonufan? Sipwe kan chok ekis nennengeni och poraus. Mei wor ewe mwan itan Michelangelo. Michelangelo i emon artist. Ika emon chon chunga, me pwan angoch me chunga. Pwan i emon re kan ita ngeni philosopher. Emon ekkan mi tipachem. Ei, nge akkaewin iwe aramas re sinei ren an chunga. Iwe, era i e chungani non ewe Saint Peter me non Rome. E chungani ewe ceiling ika non ewe fan, ika kan neta, ika tonong non ewe fan, iwe kan neta asan. Iwe won ekkana tip, iwe ina kopwe kuna chungani akkana, re chungani an Kot a fori Adam. Iwe nge iei ena kapas eis. Ach nuku nge Michelangelo e keran chok ekiekata an epwe chungani an Kot fori Adam ika mei plan-ini, mei sotuni me fori, mwirin epwe pwapwato, iwe a pacheta won ewe fan. Ewer. Ai nuku naman ina epwe ekieki, iwe mwirin a poputa nge kaeo ngeni an epwe chungani. Chungani. Iwe a atun an a sinei, iwe a no, iwe a chunganata won ewe fan. Iwe pwan ina usun chok ren ach ei Kot. An ewe kokkot, an epwe, ifa, Jises epwe amanaua kich seni ach tipis. Iwe esap ei kokkot epwe keran chok efisata non ewe fansoun Adam me Eve ra fori tipis. Kot emon Kot mi fokkun organize, mi tettenoch, mi nimenimoch, mi kokkotoch. Iwe non 1 Peter sopun 1 wokisin 20, Paipen a affata ngenikich nge Kot a finata Kraist me mwen an forata fonufan. Iwe Kraist a pwato fan asengesimi non ekkei ran soponon, nesoponon. Iwe mei fat pun Kot mei plan-ini chok me mwan pun ika ien met e fis, ika epwe wor tipis, iwe Kraist epwe wisen mano fan itach. Ewer. Pwan usun chok an Paul a kakkapas fan iten ei ngaseno ren Jises. Iwe era pwe ewe ekiek Kot a fen ekieki chok seni nom, iwe ia a fisino. Amen, amen. Mei pung. Kapas eis nampa 4. Met ewe kapasen osuni usun an we waroto non nikinikin emon monukon mei pwonueta? Ewer, mei fokkun pwonueta. Ika met? Ewer. A uputiw non nenien enen man, ika non nenien tumunun man, non imwen man. Iwe ra angei ewe nenien enen man, iwe ra wanong non. Pun nenien Jises Kraist e uputiw non ewe city ika neni itan Bethlehem. me non Jerusalem. Iwe, pwisin pwan Paipen non puken Jon sopun 1 wokisin 45, Filip a kuna Nataniel, iwe a ereni, Am aua fen kuna ewe emon Moses a makkei usun non ekkewe puken annuk, o atei ekkewe soufos ra pwan makkei usun. I Jises noun Joseph seni Nazareth. Iwe pwan non Aisea sopun 9 wokisin 6, ina ewe osini a pwar ngenikich pun emon monukon epwe uputiw. I ewe Kingen king, Samonun samon. Iwe mi chommong pwan iteitan kewe mi pwan iteitetiw. Nge nupwen sia nengeni ena osini, iwe sia tonong non puken Matthew, Luke, sia nengeni kewe porausen Jises. Iwe ewer, mi wesewesen pwarata nge Jises mi uputiw, mi feito non napanapen ewe monukon akkom, mwirin epwe mamarita usun emon anuon ika an a watteno. Met Kraist a apasa usun an we manamanen Kot? Met ewe Kot Sam mi tipeu ngeni met Kraist a apasa usun an we pwisin manamanen Kot? Ese kon chommong an Kraist, ifa, pwarata pun i Kot nge mi wor ekkoch neni me non Paipen ika Kraist mi apasa pun i Kot nge non ekkoch sokkun ngingi mi tipetekison me ekis monomonono. Awewe chok, an a poputa me afanafan, nge iwe a apasa ngenir pun, me mwen Apraham, ina, omusano, me mwen Apraham, Jises a apasa, ngang ewe chok. Iwe, ekkewe chon Sus nupwen ra rongorong an Jises apasa ewe fos, iwe ra song. Ra ekieki monei ngeni Jises fau, pwe repwe nieno. Ngeni ekkewe chon Sus ir mi weweiti met ewe Jises era. Iwe Jises e apasa nge me mwen Apraham iwe i ewe ngang ewe chok. I ewe Kot. Ika i Kot. Iwe sia sinei nge me non Paipen iwe, Moses e fos ngeni Kot me non ewe pwunopwunen ekkei, me won ewe chuk, iwe ina iten Kot ewe, I am. I am that I am. Ngang ewe chok. Ngang ewe chok. Iwe, mei pung pwe ekkewe chon Sus ir mi weweiti, iwe ra ekieki repwe monei, nge an Jises apasa non ena ititin ngenikich ikenai ika si rongorong, iwe ewin ina sisap kon pwan weweiti. Met popun an Jises apasa ena, met popun ar song. Nge iei usun tipetekisonin Jises. An apasa non ekkoch sokkun kapas mei ekis monomon nge pwetete. Iwe ese kon pwan ei ka ren an epwe chok, ei ngang ewe Kot. Ngang Kot. Pwe mi wesewesen tipetekison an apasa. Iwe non puken Jon sopun 10 wokisin 30, Jises a apasa, ngang me ewe Sam emon chok. Ngang me ewe Sam emon chok. Iwe pwan non Mati sopun 3 wokisin 17, era, iwe och mongungu mi feitiw seni nang o apasa, iei nei we at mi achengicheng, ua fakkun pwapwa ren. Iwe, Kot mi wesewesen tipeu ngeni, pwan Kot mi pwan pwapwaiti met ewe Kraist a apasa, an apasa pun am me Kot am eu chok, ika emon chok. Esap ita emon ren ra chok eu chok inis. Pwe kich mi sinei nge non ena fansoun Jises a papatais, iwe sia kuna ewe mongungu a feitiw seni nang, ewe Kot Sam, iwe sia kuna Jises ewe Nau a nom non ewe konik, mwirin sia pwan kuna niosun ewe Ngun mi Fel a napanapen emon dove ika emon machang, a soti won Jises. Iwe, ir mei konofesen won inis. Ir mi mufesen won inis. Nge ir ra emon chok non ar angang me non ar mokutukut. Iwe, mettoch meinisin Jises e fori, iwe Kot mei pwapwaiti. An Jises apasa ngenir emon chok me Kot, iwe ewer, ewe Kot Sam mei wesewesen tipei ngeni ika pwapwaiti. Kapas eis nampa 6, ekkewe soukaeo ra era pwe Jises i ion? Ekkewe nungau ra era pwe Jises i ion? Mei wor ei fansoun Jises a kapas eis ngeni ekkewe chon kaeo. A erenir, met, ion ekkei aramas ra apasa nge ngang io? Iwe ekkoch me nein ekkewe chon kaeo ra ereni nge ekkoch ra era nge en Elaija, ewe soufos. Ekkoch ra era nge en Jon ewe chon papatais nge ka manausefan. Ekkoch ra era nge en emon chok soufos. Iwe Jises a kunnu ngenir ekkewe chon kaeo, a kapas eis ngenir, nge ami, ion oua apasa nge ngang io, nge ngang ion me remi? Iwe Petrus ewe a ponueni, iwe a apasa ngeni Jises, en ewe Mesaia, Noun ewe Kot mi manau. Iwe mwirin Jises a ereni nge a feioch Simon Petrus, pun met ewe a apasa esap pwisin mefian, nge Kot ewe a ereni ekkewe kapas. Kot ewe a pwar ngeni Petrus ekkewe, ewe monomon mi auchea. Iwe non Kolose sopun 2 wokisin 9, a pwan affata ngenikich pun unusen manauen Kot a nom non Jises Kraist. Non puken Luk sopun 4 wokisin 41, a apasa, pwan ekkewe ngunun ngau ra tou seni chommong aramas o ra pupuchor, en ewe Noun Kot. Iwe Jises a annuk ngeni ekkewe ngunun ngau o ese mut ngenir repwe kapas, pun ra sinei pun i ewe Mesaia. Mei pwan wor eu example, ika pwan eu fansoun ia Jises a feito a kuna ruemon mwan, emon mwan, omusano, emon mwan mi wananu, ekan nonnom ren ekkewe peias. Iwe, nupwen a feito, ika Jises a feito non ewe neni, iwe ewe mi wananu a kuna Jises. Iwe a mwitir me esinna io we. Iwe a ereni Jises, met, ka eto pwe kopwene epukukei, ika epukukem nge ese mwo tori fansoun ewe kapung. Ese mwo tori ewe fansoun, iwe Jises a kapas eis ngeni, ifa itom? Iwe a ereni Jises, itei Legion. Pun esap emon chok, pun am mi chommong ai wani ei anuon. Iwe ra tingorei Jises nge epwe usurunong non ekkewe pik. Iwe ina pwan eruachen story ika tuttunnap ika poraus sia kuna an ekkewe nungau sinei, ika mwitir me sinei io we Jises e. Iwe a seni noun Jises kewe chon kaeo, ir mi pwisin pwarata pun Jises i ewe Noun Kot, ika i ewe Kot a tinato, i ewe Kot non ururun aramas. Iwe pwan pwisin ekkewe chon nang, ekkewe ra winiti ika sia ita ngenir timon ikenai, ekkewe re fiti Setan me tou seni nang. Iwe pwan pwisin ir, ir mi esinna Jises, ir mi sinei pun iwe i ewe Noun Kot, ika ewe Kot Nau. Kapas eis nampa 7. Ifa usun manamanen Kraist a pwapwano non nupwen a nonnom won fonufan? Ipru sopun 4 wokisin 15 a aiti ngenikich, ach ewe souasor mi nap esap i emon ese tongeni mefi ach kewe apwangapwang meinisin. Nge a wor rech emon souasor mi nap a fen kuna sossot non sokkun napanap meinisin usun chok kich, nge ese mwo tipis. Iei ewe manaman a pwapwano non Kraist. A wor ren ewe pochokun, ewe manaman an epwe tongeni okufati tipis. Ei wokisin a aiti ngenikich nge mi tonong non sokkopaten sossot kich mi tonong non. Non sokkopaten weires ika riaffou. Nge esamo tipis. Kapas eis nampa 8. Met ewe esisin wachemuk a kan affatata o pwarano an Jises we manamanen Kot? Jon sopun 11 wokisin 25, 43 me 44. Jises a apasa ngeni, ngang ewe manausefan o ewe manau. Ion epwe nukuei epwe manau inamwo ika mano. Ei wokisin e kapas usun an Jises a fos ngeni fefinen Lasarus ewe. Iwe a ereni nge ika emon aramas epwe nuku non Kraist, inamwo ika epwe mano, nge epwe manausefan non ewe fansoun manausefan ika Jises a niwin sefan. Iwe, non wokisin 43, mwirin an Jises a apasa ei, a nouomong ne puchor, Lasarus, kopwe tou. Iwe a tou, nge poun me pechen mi chok chiwen tukutukuno ngeni makaku. Pwan echo makaku mi finitano mesan. Iwe Jises a erenir, oupwe epichano atena. Iwe Jises e apasa nge ngang ewe manau, ion epwe nukuei inamwo ika epwe mano, epwe manausefan, nge epwe manau feinfeino. Ewe oruan manaman Jises a pwan pwari, a amanauata Lasarus, nge a fen ruanu ran an Lasarus nom non peiasan. A fen ruanu ran. Kich chon fonufan nupwen emon a mano, si tongeni amanaua emon seni mano, akkaewin ika a fen ruanu ran mwirin an a mano. Pwe nge ei manamanen Kot a pwano non Kraist. Pun i a tongeni wanong non manau, ion a finata nge epwe wanong manau non. Iwe ururun ei manaman Kraist e fori, epwene esinei ngenikich nge ese pwan chiwen wor kapas eis. Ach sipwe epinukunuku ngaw nge Kraist i wesewesen ewe Kot Nau. I ewe Kot a tinato. Pwarata sopun 1 wokisin 18, era ngang ewe emon mi manau. Ngang ua mano, nge iei ua manau feinfeino chok. A wor ai nemenem won mano me nenien ekkewe mi mano. Kapas eis nampa 9. Met Kraist a wiseni non nang i? Non ewe fansoun Stephen a mano. Nupwen ra wane ngeni fau, Paulus mi nom non ewe fansoun. Iwe, nupwen Stephen a neta nang, iwe a kuna nang a sukkuno nge a kuna Kraist nge a uta peniemwanin Kot. A uta peniemwanin Kot. Iwe, non 1 Peter sopun 3 wokisin 22 a pwan aiti ngenikich, ewe a fen feita nang, o a nom peniemwanin Kot, pwe epwe nemeni chon nang meinisin me chon nemenem me ekkewe pochokunen non nang. A Jises a eta nang, iwe Kot a ngeni sefan ar kewe nemenem. A ngeni sefan ar kewe nemenem. Iwe a nemeni chon nang, a mwo nge nemeni ekkewe chon nemenem me ekkewe pochokunen nang. Iwe Ipru sopun 1 wokisin 13 a pwan affata ngenikich, me nom, Kot a apasa ngeni ach kewe neo fan chommong, pwan non chommong sokkun napanap non mongungun ekkewe soufos. Nge non ekkei soponon ran, a kapas ngenikich me non mongungun Noun we. Pun i Kot a forata nang me fonufan. Pwan i ewe Kot a finata pwe epwe nemeni mettoch meinisin nesoponon. I a pwarano saramen ewe ningen Kot. Pwan i ennetin usun chok nikinikin Kot, o an ewe kapas mi manaman a amanaua nang me fonufan. Mwirin an a awora omusomusen tipisin aramas, a motti peniefichin Kot, ewe mi manaman napanap. Iwe ina met Jises a fori ikenai nupwen a feita nang, iwe a chommong met a pwan tonong sefan non an nemenem me manaman. Iwe a mommot ne peniefichin Kot. Mei wor eu wokisin pwan non pwan chok ei puken Ipru. Ipru sopun 1 wokisin 7 ngeni 8. Era iwe Kot a apasa usun ekkewe chon nang, Kot a fori pwe noun kewe chon nang ra usun asepwan. Pwan noun kewe chon angang ra usun punupunen ekkei. Nengeni wokisin 8 a apasa, nge usun noun ewe, nge usun noun ewe, era, Kot a apasa, O Kot, mum epwe nonnom tori feinfeino chok, ka nemeni noum aramas fan pung. Iwe met ena ewe Kot Sam e kokkor ngeni ika eita ngeni ewe Nau, ika Jises Kot. Ewer, eita ngeni ika Kot, e. O Kot. Iwe, wisen Jises. Ia, mei fat Paipen a apasa nge i Kot. Pwan i Kot, e. Pwan i Kot. Ir eu chok me ewe Sam. Iwe a mommot tettenin epenifichin ewe Sam. Iwe a wor, ika mei watte an nemenem non nang. Iwe, pwan iei saingonon ach kapas eis nampa 10. Era met a fis ngeni emon nupwen a etiwa ika pachengeni Kraist? Oruen Korint sopun 5 wokisin 17. A pwan aiti ngenikich, nupwen emon a pachengeni Kraist, iwe epwene emon mi sofo. Ewe minen nom a wesino, nge ewe minafo a wareto. Ese wor emon epwe tongeni ngeni, tufichin ngenikich ei asofon manau me nukun chok Jises Kraist. Pokiten ina ewe asor Kot Sam a etiwa pun epwe wisen moni ach tipis. Iwe Kraist, an ewe a feito fonufan a asorata inisin, a fangeno manauan pun epwe angei ach kewe tipis, nge epwe ngenikich manau esemuch non ach nuku i. Iwe nupwen sia etiwa Kraist, nupwen sia etiwa ewe asor, iwe sia angei ewe manau Kraist a fangeno fan itach. Manauen Kraist ewe sia angei, ewe manau mi nimenimoch, ewe manau mi pung. Esap pwisin ai, esap pwisin ach, pun an Kraist. Iwe nupwen sia etiwano Kraist non manauach, iwe Kraist a ponuono inisich, nge a nimet senikich ach kewe foffor ngau meinisin. Iwe nupwen Kot a netiw woch, iwe a kuna ewe manau mi fo, a kuna ewe manau, manauen Kraist woch. Iwe kich sia winiti aramas mi sofo punun ewe chan Jises Kraist. Iwe, kinisou chapur pwe a pwan iei soponon ach kaeo fengen ach ewe nesen. Sipwene pwan iotek. Kinisou Semem Kot mi napanap non nang, non iten Jises ua pwan tingor kopwene pwan anisi emon me emon am, tumunukem. Kinisou ren om fangeno noum we Anamon Jises Kraist fan iten am tipis. Kose mochen kopwe anisikem, tumunukem non om we angang, pwe non am angang ngang upwe eningano itom non mettoch meinisin. Kinisou ngonuk Semem Kot mi napanap non nang, omusano am tipis. Amen. Kinisou chapur pwe sia tori soponon ach kaeo fengen non ach ei program, Paipen a Apasa. Kot epwe efeiochuk, kone pwan nonnom, sipwe pwan chu. Nesor annim, ngang Kai Chetao seni ewe fonu Weno, iei kemmen ekkewe ausening ngeni Pwipwi Souneng Radio. fonufan, fonufan, nenien chommong ei tipis. Fonufan, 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 nenien chommong ei tipis. Esor ekis ia sipwe ngaseno me ia mi ochoke. Nenien ngaseno mi nom ren Jises. Feito iei, feito iei, feito iei ren Jises. Esor ekis ia sipwe ngaseno me ia mi ochoke. Nenien ngaseno mi nom ren Jises. Feito iei, feito iei, feito iei ren Jises. Ngunungun, morono, tipachem, mwanesin, opon chommong chienei tipis. Ngunungun, morono, tipachem, mwanesin, opon chommong chienei tipis. Esor ekis ia sipwe ngaseno me ia mi ochoke. Nenien ngaseno mi nom ren Jises. Feito iei, feito iei, feito iei ren Jises. Esor ekis ia sipwe ngaseno me ia mi ochoke. Nenien ngaseno mi nom ren Jises. Feito iei, feito iei, feito iei ren Jises. Aruana, onupuch, mochenia, ei fonufan a fokkun nemeni serafo. Aruana, onupuch, mochenia, ei fonufan a fokkun nemeni serafo. Esor ekis ia sipwe ngaseno me ia mi ochoke. Nenien ngaseno mi nom ren Jises. Feito iei, feito iei, feito iei ren Jises. Esor ekis ia sipwe ngaseno me ei a fis ngeniei, ai mesechun ngeni ewe am mi nukucha, mi wenechar chiwen fetan won. Ran annim, this is Donaldo. You're listening to KICH, 630 AM, Hagåtña, Guam. Met, a ifa usun om famini ikenai? Mei fakkun pwapwa, kinamwe, wor tong me tipeu fengen? Ika meni en emon ka resin ekieki mwa pwata epwe ne chok iei usun, akkanini, rochongau fengen, ese chiwen wor fansoun am kukkunu fengen. Nge met, en mi mochen kopwe ekkesiwini ena? Iei ach ei program Pwapwan non Famini. Ei program iwe sia kaeo fengen ifa usun an ach famini epwe fakkun wor kinamwe, tipeu fengen me pwapwa. Akkaewin, iwe ifa usun ach sipwe wanong ach famini non ewe faminien Kraist Jises. Nouch ei speaker ren ach ei program, Pastor Karameno Ifa. Kose mochen sopweno me ausening ngeni ach ei program Pwapwan non Famini. Iwe nesen ikenai, itenapen apasa, how to prevent divorce, ika ifa usun ach sipwe akukkunono ika esap wor mufesen non famini. Iwe sipwe akkom iotek. Semem Kot mi napanap non nang, sipwe pwan kinisou ngonuk ren manau pochokun. Kinisou ren Jises om mano fan iten ach tipis meinisin. Pwan kinisou ren ei fansoun ka mut ngenikem pwe am aupwe sopweno ei family seminar, ifa usun ach sipwe kaeo ngeni esap wor ika epwe kukkununo pekin divorce ika mufesen non famini. Anisi chon rongorong ngeni program mi auchea ngeni famini non ei fansoun, fan itan Jises sia tingor. Kinisou chapur. Amen. Amen. Ifa usun ach sipwe akukkunono ika esap wor mufesen? Ikenai, mufesen non famini a usun eu epidemic, a eu watten semwen napanap. Nge met sipwe tongeni kaeo epwe kukkununo reni ika wesino? Mi wor nimu kinikin ach sipwe kaeo ngeni epwe kouno ei sokkun nikinik, usun nge eu semwen watte ngeni fonufan. Iwe ewin step, ewe kinikin pun famini epwe last, esap wor osukosuk ika esap wor mufesen, epwe wor ewe men commitment. Epwe wor ewe commitment ika ewe pwon nefinen pupunu. Esap eu experiment. Esap eu chok repwe sotuni ika mi match ika ese match. Ewe famini e chok mochen experiment, e chok mochen epwe sotuni, epwe apasa ngang upwe try out, upwe sotuni ne apupunu ikenai ika epwe mi works, ika epwe mi tongeni tufich. Nge ika ese tufich, I will break up and start again. Ngang upwe move seni punuwei we, upwe pwan kutta ian an upwe punuweni ika pwan poputa sefani met usun ai famini. Iwe, ach nuku ei sokkun ekiek ese work, ese tongeni epwe tufich ei sokkun. Nge ewe marriage mi wor ewe commitment, ewe pwon non, pwon wenechar non ewe famini epwe apasa, ngang upwe awora ai we commitment, ai we pwon non unusen manauei. Upwe fori ukukun met upwe fori pun epwe tongeni work, epwe tufich non ai famini. Iwe ei sokkun ekiek epwe tongeni chok an epwe work out, epwe tongeni fisioch pwonueta non famini. Non Konfen sopun 57, wokisin 7 a apasa, netipei a fokkun pochokun, o ai Kot, iwe netipei a fokkun pochokun. Iwe ina usun ewe commitment eu, epwe wor ewe commitment non famini. Oruan, sipwe express ach ewe pure love, ai tong. Tongen non famini, nefinen mwan me fefin pupunu, repwe apasa fengeni, ekieki fengeni, achema fengeni usun ewe tong. Iwe sipwe nengeni usun, ifa usun an Solomon me punuan we ar express, ar apasa usun tongen non ar famini. Non ewe Konun Solomon, sopun 4 wokisin 1, Konun Solomon, sopun 4 wokisin 1, a apasa, punuwei mi fokkun nioch, ai tong ennet, en mi nioch. Iei usun met Solomon a ereni punuan we. pwe mi fokkun nioch an tong mi fokkun unusoch ngeni. Iwe, Konun Solomon sopun 5 wokisin 16 a apasa, mesena om, ren ewe mwan, mesena om a fokkun ngarangar. Ewer, i a pwan tongeoch. Iei ai we tong, o noun Jerusalem kewe nengin. Iei usun ewe fefin epwe apasa ngeni punuan we, awan a fokkun ngarangar non an kapas mi fokkun tongei. Iwe ina wewen non famini mi namot ach sipwe express, apasa usun ach tong fengen ekkana chon rongorong ren pupunu, mwan me fefin, oupwe apasa fengeni ami tong fengen nefinemi. Ekkana kapas oupwe apasa mi wesewesen anon non, mi wor magic non, mi wor tufich non. Ika ewe mwan ika ewe fefin a apasa, I love you, ngang mi wesetan tongeok non unusen netipei. Mi och sipwe apasa, oupwe apasa iteiten fansoun meinisin. Ousap mo pwan apasa fan mesen noumi kana, pun noumi kana repwe sinei pwe ewe tongen nefinen pupunu mi wesewesen ngarangar, mi auchea fansoun meinisin. Iwe esap chok ren kapas, emon governor me mwan e kan apasa, ach tong esap chok non kapas nge epwe fiti foffor. Iwe non famini, an ewe mwan ika ewe fefin repwe chok apasa, ai tong ngonuk ese fiti foffor, ese work. Nge ewe kapas ai tong, ika om tong ngeni punuom, epwe fiti foffor pun epwe manau, ika met. Iwe non fansoun ekkan ach manau, epwe wor fansoun ach express-ini ach tong, epwe wor fansoun ewe atun kiss, pwan ewe card, pwan ewe fansoun gift, atun niffang non birthdays, non ewe achechemen pupunu inet ka pupunu, kopwe chechemeni inet, om anniversary, non fan eu non eu ier. Kopwe apwapwai ena fansoun om wedding anniversary, achechemen om pupunu, om we tong ngeni Kot me tongei punuom. Nampa unungat key. Keep communicating. Remember the three keys. Sipwe sopweno chok ne communicate. Communicate. Epwe wor pwapwan non famini ika wor communicate. Ewe fefin esap chok fanafanano. Fanafanano tori chok a song, a wesewesen blow up song ngeni punuan we pwan usun chok ewe mwan. Epwe wor communicate me mwen ewe song epwe napano. Chechemeni ekkewe three keys, unungat key. Ewin, talk wisely, ina ewe ach sipwe communicate. Epwe wor ach tipachem ne kapas. Kolosia sopun 4 wokisin 6. Kolosia sopun 4 wokisin 6. Epwe wor talk wisely, epwe wor tipachemen kapas. Ewe fefin esap chok moneunu an kapasen song me an ningeringer pwan usun chok ewe mwan, ese chiwen awora ewe kapas tipachem. King Solomon e ereni Kot, ua mochen kopwe ngeniei tipachem. Kot a mut ngeni Solomon an we tipachem. Iwe pwan usun ena tipachem seni Kot sipwe tingor pun ngeni famini epwe wor ach poraus epwe fiti tipachem. Oruan epwe listen actively. Sipwe pwan rongorong. Sisap chok rong mwirin pwan wipenu non kapas, no, sipwe listen. Ewe fefin epwe rong ngeni met punuan we a apasa, pwan usun ewe mwan epwe pwan rongorong ngeni met punuan we a apasa ngeni. Sipwe rongorong fich ngeni emon me emon. Iwe unungatin, exchange gracefully. Epwe wor ach sipwe acha fengeni met ena ach sipwe exchange, met ena sa era. Epwe ien, ika epwe esap ien, epwe inan, epwe ien. Non pwapwa me kinamwe. Filipai sopun 2 wokisin 4. Filipai sopun 2 wokisin 4 a apasa. Usun chok James sopun 1 wokisin 19. James sopun 1 wokisin 19 a apasa usun ach sipwe rongorong fengen. Iwe communication non famini. Ach sipwe poraus fengen, poraus fengen, esinesin fengen non famini. A usun chok blood to the body, a usun chok fetanin echa. Echa a sen non ewe inis, a toura ewe cha non inisich meinisin. Ina pwata communication ina epwe flow, epwe awora kinamwe non unusen ewe famini pun epwe wor weweoch, esap wor wewengaw. Ewe aruanun step. Iei step mi wesewesen crucial, ika mi wesewesen pwan auchea. Era, put your spouse's need above your own. Ena mwan kopwe akkowa met osupwangen punuom we fefin. Pwan usun chok ewe fefin epwe akkowa met mochenin punuan we. Sipwe awora mochenin ewe emon, punuen ewe, punuach kewe non met ururun ach aucheani me tongei. Rom sopun 15 wokisin 1 ngeni 3. Rom sopun 15 wokisin 1 ngeni 3. Era pwe, iwe nupwen ach ekkewe kich mi pochokun, sisap osukosuka ekkewe ir mi apwangapwang. Nge sisap fori chok en me netipan. Iwe sipwe awora ach sipwe kinamwe ngeni ach kewe neighbor, ach kewe chiechiach mi kan ngenikich, ach kewe partner, ese pwan wor me nukun pupunu mwan me fefin. Ina kich ach kewe partner, pupunu, ach kewe neighbor, chon wini oruch mi murinno. Pun nupwen Kraist a nom fonufan ese chok pwisin apwapwai. Iwe non famini sipwe ekieki pwe Kraist ese chok apwapwai pwisin i nge a kutta met mochenin, osupwangen me riaffoun kich aramas ekkewe pwan non famini. Ina wewen mi auchea en me ngang ika mwan me fefin non famini sipwe aucheani emon me emon usun Kraist a pwan aucheani emon me emon non famini. Amen. Iwe mi auchea sipwe fori ina usun. Iwe ewe pwan sipwe sinei ewe senach pisekin auchea ika example epwe usun met Jises a fori fan itach, i a mano won irapenges fan itom, pwan fan itei. A mano fan itom ekkana pupunu, ena mwan me ena fefin. Nge ita pwata sisap pwan ani riaffoun met ekkana struggle non famini, sipwe pwan mwarei. Jises a apasa kopwe mwarei om irapenges e tawoto mwiri. Iwe ach kana struggle non famini sipwe mwarei ach irapenges fiti usun Kraist an mano ach riaffou fan itach. Sipwe asor mi pin fan iten ach kewe famini Kot epwe efeiochu. Iwe, ewe kon powerful step. E kon auchea wesewesen seni meinisin non Matthew sopun 18 wokisin 19. Matthew sopun 18 wokisin 19. A apasa, ika pwe, ua apasa ngonuk pwe ru, ika ami me ruemon oua tipeu won fonufan usun met ekkewe ru mettoch oua tingor fan itan, iwe upwe awora ngenikemi, Jises a apasa, usun met Semei we non nang a fori. Iwe ina usun, ruemon, ewe mwan me fefin ruemon non famini repwe tipeu fengen ren met repwe tingor fan itan, iwe Jises epwe usun atoura ekkana mochen me tingor non famini ngeni Semei Kot Sam non nang. Sipwe setan sinei pwe Setan mi chok sopweno ne fokkun kutta met ach famini epwe wreck, epwe oputa won och ran, ika epwe osukosuk. Iwe, Setan mi watte an pochokun. Ika sia chok mut ngeni epwe wisen nemenem. Nge ika sia wesen ennetan ngeni Kraist ewe full responsibility, an Kraist epwe wisen nonnom wini oruch, sipwe tingor ach aninis seni, iwe sipwe win. Ina pwata iteiten ran sipwe fet, sipwe iotek ngeni Jises epwe anisuk, epwe anisikich non famini, nesosor, nekunion family worship, pwan iteiten fansoun ren ach manau sipwe iotek fan iten ach famini, emon me emon. Non ewe tanipik Iten, nupwen ekkewe ruemon ra chufengen, ra fokkun pwapwa. Genesis sopun 1 wokisin 27, 28, pwan sopun 2 wokisin 3. Genesis sopun 1 wokisin 27 pwan 28, pwan Genesis sopun 2 wokisin 3 a apasa ngenikich pwe non ewe aonuen ran, Adam me Eve ra chufengen, ra nomofengen, a poputa ar we famini, a wor tongen Kraist a pachefengenir. Nge non ewe fisun ran Kraist a pwan poputani an ewe ranin pin, ewe ranin Sapat pwe repwe chufengen, epwe nonnom ewe nefinen Kraist me ewe Sapat fefeino chok. Iwe ina usun met mi auchea Jises a apasa ren an ewe ranin Sapat. Iei mi aucheani ina pwata non Testament Sefo a apasa ewe ranin Sapat epwe ew ar chufengen. Kot me Jises ika noun aramas me Jises non an we ran mi pin. Ina wewen divorce mufesen ese pwan tongeni epwe mufesen, pun Kot a fen ochufengeni iwe, that's it. Epwe nonnom feinfeino chok. Mi fokkun pung ei sokkun, sipwe nengeni unungat kinikinin ach sipwe sinei ia we divorce a feito me ia. Ika divorce non ewe mufesen non Testamen Sefo, nge sipwe pwan nengeni ekkana unungat sokkun ach sipwe nuku pwe usun ewe mufesen non ekkewe sokkun nikinik non nesen ikenai. Iwe non Colossians sopun 2 wokisin 14 ngeni 17. Colossians sopun 2 wokisin 14 ngeni 17. Nupwen an Kraist a irapengesino, iwe ewe weekly Sabbath, ewe Sabbath iteiten wik, a irapengesino fiti i won ewe irapenges. Iwe Jises a pwisin apasa non ewe wokisin, a uwei ekkewe ceremonial, no ekkewe annukun an Moses a pwe ouseni ewe kinikin. Pun ina ewe a nail, ina ewe a irapenges, ina ewe irapenges. Iwe osukosuken ngeni aramas ara, ei wokisin soposopono a era, sisap apungu emon ren mongo moun, ika pwan ren ekkewe ranin pin, me minafon maram, me minafon Sabbath, mi plural. Era Sabbath, ekkewe pwan ranin pin, Sabbath, wewen pwe Sabbath ekkewe ranin pin, Moses me ekkewe chon Israel re pwan pacheta me nukun ewe weekly Sabbath. Ewe Sabbath iteiten wik. Iwe ekkewe Sabbath, ekkewe pwan ranin pin, chon Israel me Moses re pwan pacheta, ikkena ekkewe shadows, ika ekkewe ngunuen ekkewe mettoch. Ina ewe, a chok ngunuen ewe substance, ewe nikinikin ewe nukunuk non Jises Kraist. Iwe ena shadow, ena ngunuen, met ena, e chok ngunuen me mwen an Kraist epwe uputiw non Bethlehem. Iwe ekkewe shadow, usun ngunuan ekkewe pekin asor, kekin asor, ra nieno ekkewe sip me met ra fisi pwe ewe asor, ina ewe shadow, ina ewe ngunuen me mwen ewe fansoun Jises epwe uputiw mwirinon. Iwe ewe sanctuary, ewe imwen fen ekkewe chon Israel ra fori non Testamen Sefo, ina ewe ekkewe chok service, ekkewe angang pin ra fori non ekkewe ranin, iteiten ekkewe ranin pin me met repwe fori iteiten wik. Iwe, iteiten ran, ewe chon tipis epwe wato ewe nam, epwe wano non ewe sanctuary, epwe nieno, pun ina ousousen an tipis. Nge ewe festivals, ekkewe ranin pin mi wor non Testamen Sefo, a pwan usun ekkewe system of sacrifices, ekkewe angangen asor mi chommong. Ewe Jewish calendar, ewe calendar ekkewe ranin pin ekkewe chon Jews re pwan epini. Iwe pwan ekkewe seven annual holidays, ekkewe pwan fisu iteiten ier, ir mi pwan epini. Pwan ewe ranin Passover, ewe achechemen ewe mongon fetanap, pwan ewe atun Pentecost, achechema usun ewe Ngun mi Fel a totiw, pwan ewe Day of Atonement, ewe fansoun 4 non eu ier, ekkewe chon Israel repwe celebrate-ini ewe fansoun iotek fan iten ekkewe chon Israel meinisin. Ekkei holidays, ekkei ranin pin, ikkena met Paipen a apasa non Leviticus sopun 23, wokisin 27 me 32. Leviticus sopun 23, wokisin 27 pwan 32, ikkena ekkewe ranin Sapat. Mi plural, mi chommong Sapat. Nge ewe weekly Sapat e chok era ewe Sapat. Wonu ran non Genesis sopun 2 wokisin 1 ngeni 3, era wonu ran i Kot a angang fori ekkewe angang meinisin, nge non ewe efisuen ran, ewe ranin Sapat, eu chok. Iteiten wik ina ewe ranin Sapat. Nge ekkewe pwan ranin Sapat, ekkewe ranin pwan pin mi pwan ekkewe ceremonial laws, ikkena ekkewe nailed to the cross, ikkena ekkewe Jises e irapengesino. Non Matthew sopun 27 wokisin 51 a apasa, It is finished. Ewe katen a kam seni asan tori fan, pun a su, a nailed to the cross, a irapengesino ekkewe ceremonial laws meinisin. Ina usun, ikkena met Kraist a irapengesino ekkewe annukun Moses me ekkewe chon Israel. Wewen nesen ikenai ese wor divorce. Ese wor mufesen. Iwe pwan ekkewe ceremonial Sapat, ekkewe ranin pin, chon Israel repwe fori ikkena chok kewe e fiti Kraist ne irapengesino won ewe irapenges. Nge ewe weekly Sapat, ewe Sapat non iteiten wik, mi chok soposopono tori an Jises epwe niwinsefan, pwan tori ewe fansoun minafon fonufan sefan. Iwe non won ewe Calvary, won ewe irapenges, ese wor divorce. Pun ewe Savior ese mufesen, ewe Savior, ewe Chon Amanau, me ewe Sapat are still united. Ir mi chok chufengen. Ewe Chon Amanau Jises pun an ewe ran mi pin eu chok akoko fengen non ir. Kraist ewe ran, an ewe ran mi pin. Nge inet ewe ranin Sapat a ekkesiwin ren ewe achechemen an ewe manausefan? Jon sopun 20 wokisin 19, Jon sopun 20 wokisin 19 a kapas usun noun Jises kewe chon kaeo ra chufengen non ewe ewin ran non wik, ina ena first day. Kich chon Chuuk sia era ina ewe ranin fen, ina ewe first day of the week. Ewin ran non wik, ekkewe chon kaeo ra chok chufengen asan fan iten met, ar niwokusiti ekkewe chon Sus. Iwe mwirin an Jises manaueta a feito churir, nukanapen ar nom fengen a erenir, Peace be with you. Kinamwe epwe nom remi. Iei usun ewe Chon Amanau ese poraus usun mu seni ika pouton an ewe ranin Sapat. Pun mi chok chon auchea Jises me an ewe ranin Sapat tori ikenai. Nge mwirin an ewe manausefan an Jises, mi wor ru chok wokisin a poraus ngenikich usun ewe first day, ewe ewin ran non wik. 1 Korint sopun 16, 1 Korint sopun 16 wokisin 1 me 2, a apasa non ewe ewin wik ren iteiten wik, ika ewe ewin ran non iteiten wik, ika non ewe ewin ran non ewe wik, kopwe imuno om we niffang, om we aninis ngeni ekkewe souneng non Jerusalem, ika re nom non Jerusalem. Pun nupwen an Paul epwe etto non ewe ewin ran Sunday, iwe resap pwan wor fansoun ar repwe angei ekkewe mettoch pwe epwe chok niwin fengen nge epwe chok etto iwe a angei uweano ngeni ekkewe souneng non Jerusalem. Iwe ei wokisin ese poraus pwe sipwe pin ewe ranin Sunday, ewe ewin ran non wik. Ina eu sipwe weweiti. Pwan oruan, ewe ewin wik, Sunday, a kapas non Foffor sopun 20 wokisin 7. Foffor sopun 20 wokisin 7. Ikkei ekkewe unungat mettoch a fis. Paul a awora an we chufengen non ewe ewin, non ewe kunionun pwinin pun epwe soreta ewe ewin ran non wik, Genesis sopun 1 wokisin 5. Iwe ra break bread, ra mongo fengen non ewe kunionun, pun mwirin ewe ewin ran non wik epwe feino seni. Foffor sopun 20 wokisin 46. Foffor sopun 20 wokisin 46. Iwe ewe at echemeni non ewe kunionun a mommot won asamocho, ewe imw re nom ie. Iwe a turutiw mano. Iwe, Paul a ioteki a manausefan ewe semirit. Non nesenin ikenai era ese wor divorce, ese wor mufesen. Iwe non ewe an Kraist ewe resurrection, an we manauta, non tori ewe Testament Sefo, ese wor eu divorce, ese wor eu ekkesiwini an Kot we ran mi pin. Ewe Sapat mi chok nom, ewe efisuen ran, iei sia era Saturday ika ewe sia era Ammon, nge ina ewe ranin Sapat. Iwe tori ewe fansoun aramas ra pini ewe ranin Sunday, pwata aramas ra pini ewe ranin Sunday ika ewin ran non wik? Mi mak non Paipen. Ia a feito me ie? Non 3 century mwirin an Jises we mano, ewe Roman Empire, non muun Rom ra fokkun eriaffou ika nieno souneng, chommong souneng. Iwe Emperor Constantine, i ewe a siwini ewe ranin Sapat ngeni Sunday, pwe souneng meinisin repwe close ar shop, repwe worship Kot non ewe ran. Rom a finata, ina ar we venerable day, ina ewe ran mi pin ra ita ngeni day of the sun, ewe ran ina kare pwata ra ita ngeni Sunday. Wewen non fosun Chuuk sipwe era, iei ewe ranin akkar, Sunday, ranin akkar. Iei an Rom we Sunday a fis pwe eu annuk, a fis poputa non March 7, ewe 31 AD. March 7, 321, ina atun a fis pwe eu non annuk. Ewe Roman Empire, Constantine, a era pwe ina ewe ran repwe pini. Iwe nupwen ewe church, ewe Christian church a took over power non Europe, iwe ra pwonueta ewe ranin Sunday ra apasa pwe ina ewe ranin pin. Tori kich chon Chuuk ikenai sia chok era ewe Sunday ina ewe ranin fen. Nge ururun non fosun Chuuk sipwe era pwe ina ewe ewin ran non wik, esap ina ewe ranin fen ika ewe ranin Sapat. Iwe non Rom sopun 3 wokisin 31, Rom sopun 3 wokisin 31, sia save, sia manau ren ewe chen. Iwe, ei wokisin, Rom sopun 3 wokisin 31, Paul a kapas, met sipwe awora ekkewe annuk ren chok ach nuku? A ponueni, apw. Sipwe establish, sipwe pwonueta ekkewe annuk. Ina wewen ewe Sapat, ina ewe aruanun annukun Kot. Ina ewe fisun ran mi nom won ewe seneich fau kewe 10. Esor ran Rom, an aramasen fonufan pung ar repwe siwini. Pun ewe fourth, ewe aruanun commandment of God, annukun Kot, mi chok binding, mi chok chufengen tori ikenai. Iwe, sisap chok manau ren ewe chenin Kraist. Mei pung sipwe manau ren ewe chenin Kraist. Nge esap ren ewe chenin Kraist ika epwe chok mut ngenikich met sipwe fori. Wewen pwe ika sia chok manau fan ewe chen, iwe sia chok tongeni nieno aramas. Aramas ra chok mochen punueni, mutano punuan, pwan punueni emon. Ina ena saved by grace. Ina ena manau ren ewe chen, no. Sia manau ren ewe chen non Jises Kraist, iwe ewe chen minne epwe emwenikich Kraist, sipwe pwonueta an kewe annuk meinisin mi pwan pacheno ewe ranin Sapat. Amen. Iwe ita mi auchea. Nupwen sia saved by ewe chenin Kot, nge sisap divorce, sisap ataeno ewe nefinen pupunu, sisap pwan ataeno ewe commitment nefinach me Kot. Ina ewe new bond non Ipru sopun 8 wokisin 10, Ipru sopun 8 wokisin 10, iei ei wokisin epwe pwar ngenikich ewe bond. Kot a apasa, upwe awora ekkewe annuk non netiper, nge upwe makketiw non, ika upwe awora non ekiekir repwe chechemeni, me makketiw non netiper. Kot a mochen sipwe ekieki me fori non netipach ach sipwe ekieki usun met ewe netipach a sinei usun ewe kapasen Kot, me usun ewe commitment nefinen pupunu pwe repwe tong fengen tori feinfeino chok. Pwan ina usun nefinach ewe me Kraist, an ewe ran a apasa, ewe ran mi pin, epwe connect ach ewe relationship ngeni Kraist throughout eternity, throughout eternity, esap pwan tongeni pesino. Iwe an Jises we irapengesino, Jon a poputa. Iwe an makkei an kewe annuk won ekiekich, pwe sipwe tongeni obedient, sipwe fori usun met kewe i a apasa ngenikich. Iwe Savior a chon manau, me an ewe ran mi pin ra chufengen, repwe nonnom feinfeino chok. Iwe, throughout eternity, non unusen ei manau pwan tori feinfeino chok non minafon Jerusalem sefo, non Pwarata sopun 21 wokisin 1 me 2, Pwarata sopun 21 wokisin 1 me 2, ina ewe Jerusalem sefo, ewe nang sefo, ika ewe fonufan sefo. Sipwe pwan nonnom pin ngeni Kot, me pwan sopweno chok epini an ewe ranin Sapat. Non Aisea sopun 66, wokisin 22 me 23. Aisea sopun 66, wokisin 22 me 23. Era, non ekkewe fansoun minafon ningofen maram me teiten Sapat, sipwe chufengen meinisin, ach sipwe pin ngeni ewe Samon, i ach ewe Samon. Iwe, ena relationship sipwe nonnom ren Jises, ei famini epwe happy forever. Ena pwapwan nefinach me Kraist epwe ochufengeni ach kana famini. Pwan epini an na ran pun a mochen sipwe epini manauach non famini pwan non ewe ran Kot a apasa sipwe epini non, epini non. Ina wewen, met sia experience-ini won ei fonufan, ina met sipwe chok sopweno mwirin ei manau non ena fonufan sefo Jises a awora, establish fan itach. He's coming soon. A keran mwirin nge epwe uweikich non ena neni i a mochen sipwe nonnom ie. Kot epwe efeiochukich meinisin kewe non famini, pun ese wor divorce, ese wesewesen wor mufesen, pun mochenin Kot sipwe chok tong fengen fefeino chok. Sipwe iotek. Semem Kot mi napanap non nang, kose mochen kopwe anisikich, tongeikich meinisin mi rongorong, mi sinei usun ei afanafanen famini esap wor mufesen. Pwan usun auchean ewe ran, ranin Sapat, pun pwan ina ewe aruanuen annukun Kot mi pachengeni ekkewe annuk meinisin. Sise tongeni eimufeseni Jises lon ewe ran, o sise pwan tongeni eimufeseni nefinen famini. Ina pwata anisikich sipwe enjoy pwapwan non ach famini, pwan ach sipwe pin ngonuk non ewe ranin Sapat iteiten wik, pun non nang sipwe chok sopweno ei happy family, ei pwapwan famini non fonufan sipwe sopweno non ena minafon nang sefo ka amonna fan itach. Kinisou mai Kot, non Jises Kraist a tingor kei meinisin. Amen, amen. Kinisou, Kot epwe anisikich meinisin. Ach nesenin mwirin sipwe nom non ewe nesen 10, sipwe kaeo ngeni nesen 10. Itenapan era, How to Manage My Money. Pwan kich souneng non famini, pwan pwapwa famini, ika sipwe pwan chok sopweno ne tumunochu moni. Pun non famini ikenai pwan osukosuk fan iten tumunungawen moni. Yes? So prepare, monota ngeni next topic. Ifa usun ach sipwe tumunu nouch moni. Pun pwan ekkana feiochun chok famini seni Kot. Kinisou, God bless. Amen. Fakkun kinisou chapur ngonuk ren om fifiti ach ei program Pwapwan non Famini. Sia fakkun anean pun amo ita nge epwe fakkun anisuk an epwe wor pwapwa, kinamwe me tipeu fengen non ach kei famini. Napenon iwe sipwe fakkun winiti eu famini non Kraist. Kose mochen sopweno me fiti ach ei program non ekkan ran mwach pwan non nouch ei chok kunok. Kinisou chapur, Kot epwe fakkun pwan nonnom, Kot epwe fakkun pwan efeiochuk. Nesen annim, kinisou ren om ausening ngeni Pwipwi Souneng Radio. Itei Ichi Osta. Amo Kot epwe efeiochuk. Ifa usun ikenai? En mi apwapwa netipen nang ika fen netipeta? Fiti ach ei program, Kapasen Apochokuna Kich, seni neni an Kot kapasen apochokun, pwe kopwe fakkun mefi usun ei umoumoch an Kot. Iwe, monneta mosonoson usun. An Setan kewe angangen maun. Seni nepoputan, Setan a sotuni ne okkufatiw Jises ren an epwe nieno Jises. Pwarata sopun 12 wokisin 4 ngeni 5. Nge Setan mei chok kuf fansoun meinisin. Nupwen Jises a uputiw, ewe chon nang a esinei ngenir Joseph me Mary usun an King Herod we ekiekin epwe nieno Jises. Iwe, Joseph me Mary ra suno Egypt. Fite fite ier mwirin, Jises a churi Setan me non ewe fonuapo. Setan a sotuni epwe oturanong Jises non tipis. Nge Jises a chok ponueni meinisin an Setan kewe kapasen otuputup seni non Paipen. Jises a chok epeti pwisin i seni chok kapasen non ewe Paipen mi ennet. Non ewe fansoun a pwan mano won irapenges, a pwarano ukukun anonnonon an tongeikich. Jises a amanauakich seni tipis. Nupwen Jises a pwan manausefan seni mano, a kekita nang an epwe anisikich. Iwe iei Jises a nom non an Kot we imwenfel non nang, pwe epwe angang fan itach an epwe tutumunukich seni angangen tipis. Iei popun kosap fokkun niuokus nupwen an Setan angangen maun ngonuk, ka mefi om nipwakingau. Nge met a namot kopwe chechemeni? Kopwe chok chechemeni usun an Jises a chok ponueni ekkewe kapasen an Setan otuputup. Jises a ponueni seni ewe kapasen Paipen mi ennet. Epwe chok pwan ina usum. Kopwe awora om fansoun om kopwe anneani ei Paipen. Pokiten ika a wor fansoun ka mefi an Setan angangen maun ngonuk, nge kopwe chok pwan ponueni seni met ewe Paipen, ewe kapasen Kot mi ennet, mi manau, mi pochokun a apasa. Met ka fetiei? En mi mefi usun ei umoumochun Kot a weita? Kinisou chapur ren om fifitikich. Kot epwe sopweno me afeiochuk o fang kinamwe ngonuk. Konepan nonnom sipwap pachou next time non noch ei kunok. chok nemeni om. Kinamwe ika ngeniei, umoumochom ngeniei. Soumagen ngeniei. Tongota won tong ngeniei. Ai nuku. Ua fangonuk ai Kot. Netipei manauei. Ach nemeni om. Kinamwe ika ngeniei. Umoumochom ngeniei. Soumagen ngeniei. Tongota won tong ngeniei. Non om tumun ese usun an aramas tumun. Unen mi ennet non om, non om tong me non om fos. Sikesik pwe aramas monuki pwe en popun, popunapen manauei. Aramasen fonufan. Non om tumun ese usun an aramas tumun. Unen mi ennet non om, non om tong me non om fos. sipwe chok fanela. Won ach ei ngila sipwe motiw pwe ach fangeta ngeni Kot pwe meni mi chueno. Ach apinukunuki amo aresi akkom. Ne turunufas nge sipwe chok etiwa. listening to KICH 630 AM Agana, Guam. Iwe, fokkun pwan kinisou me mwareiti Kot, iei ach ewe program afanafanach ikenai. Non ach ei program, iwe mei fokkun chommong nouch kei speaker ika mi sokkopat. Nge sia anean pwe netipom epwe fokkun mefi ewe tongen Kot non ekkei afanafan. Amo epwe fokkun pwan apochokuna om manauen ngun. Kose mochen, fifitikich me ausening ngeni kapasen Kot epwe tour ngenikich non ei fansoun. Pwisin pwaranon Jises era nge, "If you abide in my word, you are my disciple indeed, and you shall know the truth, and the truth shall make you free. Therefore, if the Son sets you free, you shall be free indeed." Ika oupwe apwonueta ai kapas, iwe ennetin ami nei chon kaeo. Iwe oupwe sinei ewe mi ennet, o ewe mi ennet epwe angasano ami. Ika ewe Nau epwe angasano ami, iwe oupwe fakkun ngaseno. Amen. Eu kukkun itenap ngang ua amonnata epwe fis pwe ai aninis ngenikich non ei ran mi auchea ikenai, mi fiti kapas eis, a apasa, met ena en ika ngang sia kon aucheani non netipach ika non manauach non ei ier sefo? Met ena en me ngang sia kon aucheani non ekiekich ika non manauach fansoun meinisin? Emon me emon kich iwe sia pwisin sinei ika met a kon auchea me non ekiekich me non netipach. Met ena a kon nampa eu me non ekiekich me netipach fansoun meinisin. Pwisin Aisea sopun 40 wokisin 8 iwe era nge, ekkewe fetin ra ionon, o ekkewe poun ira ra siwin anuer. Nge anon ach ei Kot epwe chok nonnom feinfeino chok. Pwisin pwan Matiu sopun 24 wokisin 35 iwe ina pwan afatochu, era nang me fonufan repwe morono, repwe tano. Nge ai kewe kapas resap tano ika resap morono. Nang, fonufan, eti, masouen meinisin ekkewe mettoch en me ngang sia aucheani, a wesewesen nampa eu me non ekiekich me non netipach fansoun meinisin. En me ngang sia chechei, sia tattapwei, era epwe eti ei fonufan ne tano, epwe morono. Nge an ei chok kapas, pwisin ei Puk Pin, iwe ina met epwe nonnom feinfeino chok. Eu poraus, story seni pwisin nouch ena Paipen a mak non puken Mark sopun 11 wokisin 1 tori 7. Chommong me neich iwe sia pwisin familiar ngeni ena poraus ika ena story. Eni sia pin akkanneani, sia pwisin pwan weweiti ika ita pwan kachito, iwe epwe pwan chommong me neich sipwe tongeni pwan apasa, a pin fich, ua pin katon. Mei pung. Sia pwan pwisin weweiti pwe kapasen Kot, iwe ese tongeni an epwe mes. Kapasen Kot iwe ese tongeni ach sipwe pwan eita pwe a pin fich. Unusen met mi pwisin affat pwe kapasen Kot ikenai, nesor, feinfeino chok. Eu poraus, kich sia weweiti, sia sinei usun met ua fen apasa. Sisap pwan anneani, Porausen Jises me ir kewe chon kaeo. Era nupwen Jises me ir kewe chon kaeo ra fefetan ngeni Jerusalem, iwe Jises a ereni ruemon noun kewe chon kaeo, oupwe ne akkomono non na sop mi nom mwemi. Ika oua tori iwe oupwe kuna ena apanen as, ena apanen tongki, ese mwo wor awen wawa, mi fofo. Iwe oua epichano, oua wato pun upwe wawa. Nge ika ena owner, ika minne ken un a kapas eis ngenikemi, pwata oua epichano ena man, iwe oupwe ereni pwe ewe Samon, ewe Masta, a mochen epwe wawa, nge epwe chok pwan eniwinsefanieto. Noun kewe ruemon chon kaeo ra feino ngeni ewe sop, ra tori, ra kuna ewe apanen as, ewe apanen tongki mi fofo. Iwe ren noun kewe ruemon chon kaeo ra epichano ewe tongki. Iwe ewe owner ika minne ken un a kapas eis ngenir, pwata oua epichano ena man? Iwe ekkewe ruemon chon kaeo ra ereni minne ken un met ewe Jises a fen ani ourour ngenir. Ewe Samon, ewe Masta, a mochen epwe wawa, epwe chok pwan eniwinsefanieto. Ika mi tufich pwe ewe tongki epwe tongeni kakkapas, ika pwan fofos, sap mwasini ewe tongki epwe tongeni apasa, wewe, eu ngaseno mi amwarar ngeniei non ei ran ikenai. Ran maram ir chommong ngang mi chok fotekittam ngeni ei fonufan fan nemenien tipis Setan. Nge kinisou ngeni Jises pun ikenai ua ngaseno. Ua pichino pokiten Jises a angasaeino. Brother and sister, en me ngang iwe sia pwan wewe ngeni ewe apanen tongki, ewe apanen as. Ran maram ir chommong en me ngang iwe kich mi fotekittam ngeni ei fonufan ren pwisin ach finata, ren pwisin ach mochen, pun ita titipach pwe ekkewe mettoch en me ngang sia tattapwei, sia chechei, a fis pwe ach turuno, a fis pwe nampa eu non ekiekich me netipach fansoun meinisin. Sia kan ekieki pwe ikkena ekkewe mettoch a wesewesen auchea ngeni manauach. Nge sia fen monukano pwe iei mettoch a wesewesen auchea seni meinisin. Pwisin an ei kapas, ei kapasen Kot. Jon sopun 1 wokisin 1 tori 3, a pwan affataochu ngenikich pwe pwisin Jises i ewe kapas seni nepoputan. Jises i ewe Paipen, Jises i ewe pukepin seni nepoputan. Mettoch meinisin epwe tano epwe marono, nge an ei chok kapas, ina met epwe nonnom seni ikenai tori feinfeino. Porausen non ekkewe college non Merika. Ewe college iwe ir mi kan pwan osukuna fosun namanam ika kapasen Kot. Ewe professor iwe osukuna porausen Jises seni an we uputiw tori an we mano won ewe irapenges. Era nukanapan an ewe professor chiwen kakkapas, nge emon chon sukun a uta a itata poun. Iwe ewe professor a ngeni ika pwe mi wor mefian met epwe tongeni apasa. Iwe ewe chon sukun a ereni ewe professor, Is God a coward, scary cat? Met, Kot i emon mi nisimwa? Pwata a tinato noun pwe epwe mano fan iten aramas meinisin? Pwata i ese pwisin feito pwe epwe mano fan iten aramas meinisin? Ese mwo much an fos nge pwan emon chon sukun era a pwan uta. Iwe ewe professor a pwan fini ngeni ewe eruomon chon sukun. Iwe ewe chon sukun, eruomon chon sukun e uta fan iten epwe ponueni an ewe emon chon sukun we kapas eis. Ewe eruomon chon sukun a ereni ewe, ika en emon sam Nge mi wor emon chok noum at. Nge pungun won ewe kapung pwe nesor iwe epwe ninnino. En mi pwapwa, en mi tipeeu ngeni om kopwe etto nesor pwe kopwe katon noum an epwe ne ninnino? Ponuan me ren ewe mwan, apw, use mochen. Ewe ruemonun chon sukun a, pwata? Ewe emon chon sukun ena om kapas eis a, pun u tongei. Emon chok nei at, iwe ua men echeni, ua men tongei, ina wewen upwe fen tingor ngeni ewe judge nge ngang upwe ne fen wisen mano. Nge i epwe ne ngaseno. Iwe ewe ruemonun chon sukun a, same thing. Pwan ina chok usun ren ewe Kot Sam. Ewer, mi metek ngasangasan, mi riaffou, mi kechiw, mi broken heart. Nge ina usun nunun an tongei en me ngang, kich aramas meinisin, ese moch senikich noun we achengicheng anaemon. A tinato pun en me ngang iwe sipwe ngaseno. Sisap mano. Pun pwisin ina met mochenin Kot. Ese mochen pwe emon mo nge epwe pout mwanino. Pun mochenin Kot pwe kich aramas meinisin sipwe kun seni ach tipis pwe sipwe ani ewe manau esemuch. Pwisin anon a pwan non pwisin Jon sopun 3 wokisin 16. Pwe a chok iei usun an Kot echeni me tongei kich aramas meinisin, kich chon fonufan. A fangeno noun we achengicheng anaemon Jises Kraist pwe iteiten aramas meinisin ir mi nuku i resap pout mwanino nge repwe ani ewe manau esemuch. Me ikanaie, ewe chon sukun e kapas eis a keran weweiti anonnonun watten ika pwan tekian an Kot tongei kich aramas meinisin. Brother and sister, a fet ukukun an Kot tongei kich meinisin? A wesewesen fangeno noun we achengicheng anaemon Jises Kraist. Pun e mochen nge en me ngang iwe sipwe ani ewe manau esemuch. Ese mochen pwe emon me neich mo nge epwe pout mwanino. Pokiten i a pwisin fori en me ngang non napanapan me ununun, pwisin napanon, iwe pwisin an angasangasen manau a pwisin wanong non en me ngang seni nepoputan. An na tong ngenikich iwe ese pwan force, ese pwan echimw. A pwisin ngeni en me ngang ei pungun finata, sipwe pwisin nemeni, sipwe pwisin souani. A Jises mano won ewe irapenges, pwisin Jises era nge, it is finished. Mettoch meinisin iwe a wes. Iwe en me ngang ie, brother and sister, pwe sipwe chuen omochomochittam ngeni fonufan nge Jises a fen awesano mettoch meinisin. Brother and sister, amo ach iotek fansoun meinisin. Amo ach tittingor ngeni Kot fansoun meinisin. Amo ach crying out ngeni Kot fansoun meinisin. Epwe usun met Tafit a eani non Psalms 51:10. Konu pin 51 wokisin 10. Create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Do not cast me away from your presence. Do not take your Holy Spirit from me. Kot, kopwe fang ngeniei eu netip mi nimenimoch. Amo ita, brother and sister. Epwe iei usun met masouen ach iotek, masouen ach tittingor, ach crying out ngeni Kot fansoun meinisin. Kot, kopwe fang ngeniei eu netip mi nimenimoch seni ikenai tori fen feino. Kesap osueino seni fan mesom. Kesap pwan angei seniei Ngunum we mi pin, nge kopwe fen fangoto Ngunum we mi pin, pun upwe chon angang ngonuk fansoun meinisin, no matter what. Kot epwe pwisin efeiochu an kapas ngenikich meinisin. Kinisou. Ngang upwe kan tingor sipwe chiechi fengen won ei kon, itenapen ei kon a apasa Kot mi wesewesen tongei. Kot mi wesewesen tongei. Mi pwan wor an kokkot ngeni manauei. Iei minne a tinato Jises. Pwe epwe angasano chon tipis. Iei minne. Iei minne a tinato Jises. Pwe epwe angasano chon tipis. Ron Jises, ron Jises, sipwe kuna manau. Ron Jises, sipwe kuna manau. Non Jises, non Jises, sipwe kuna manau. Non Jises, sipwe kuna manau. Daniel. Non Jises. Non Jises. Non Jises. Non Jises. Saingon ngeni, pwan pochokun fengen meinisin non Jises. Non Jises. Non Jises. Sipwe kuna manau. Non Jises. Sipwe kuna manau. Iwe sia iotek. Semei Kot non nang, kese mochen pwisin emweni kapasom ren pwisin om manaman. Maing Kot, kese mochen pwisin om kapas kopwe atouranong non ekiekin me netipem. My brother and sisters, pwan atouranong ngeni unusen am family etereres meinisin, pwan tori noum aramas meinisin non unusen kinikinin fonuen non fonufan, seni ekkewe ir mi napanap tori ekkewe ir mi kisikis. Maing Kot, iei ai tingor non ai ani epinukunuk non iten noum we Anaemon Jises Kraist, am we King, pwan am we Chon Amanau feinfeino chok. Amen. Kinisou, pwe a pwan iwe ukutiwen afanafanach non ei fansoun. Ua fakkun anean pwe en mi fakkun bless ren kapasen Kot mi tour non ei fansoun. Kot epwe efeiochuk, kone pwan nonnom, sipwe pwan chusefan. Kosap niwin. Ran 5. Nouch wokisin apochokuna ngenikich ikenai a mak non Eksotus sopun 33, wokisin 14. Ewe Samon a apasa, Upwene fituk o upwe ngonuk om pworacho. Eksotus sopun 33, wokisin 14. An Ngun mi Fel, pwe non kinamwe, pwapwa nge pwan non weires. Riaffou upwe ani, riaffou fan itom. fiti ngenikemi ai kinamwe ua fang ngenikemi. Ai niffang ngenikemi esap wewe ngeni an fonufan niffang. Ousap luku nenukemi, ousap pwan nuokusouarong. Pwe ngang ua urenikemi, upwe feino ngeou, upwe pwan niwinto remi. Ousap luku nenukemi, ousap pwan nuokusouarong. Pwe ngang ua urenikemi, upwe feino ngeou, upwe pwan niwinto remi. Are oupwe echeniei, oupwe pwapwa usun ai feino ren Semei, pun Semei a napanap seniei, ua urenikemi usun. Ousap luku nenukemi, ousap pwan nuokusouarong. Pwe ngang ua urenikemi, upwe feino ngeou, upwe pwan niwinto remi. Ousap luku nenukemi, ousap pwan nuokusouarong. Pwe ngang ua urenikemi, upwe feino ngeou, upwe pwan niwinto remi. Kinamwe ua nikiti ngenikemi, ai kinamwe ua fang ngenikemi. Ai niffang ngenikemi esap wewe ngeni an fonufan niffang. Ousap luku nenukemi, ousap pwan nuokusouarong. Pwe ngang ua urenikemi, upwe feino ngeou, upwe pwan niwinto remi. Kapong seni ekkei pwipwi. A nampa 1 won kana ewe mic, Ani Kapong, era epwe ngeni souneng Face meinisin Sepwan Nifinifin. Tapweto won ekkei pwipwi, anomu ngassan me anomu chok oiki. Ar kei kapong ngeni chon ekkewe sening meinisin Sepwan Nifinifin. Nge kapas eis non ei fansoun era nge, met, mi wor nenien Jises non netipom? Ponuan ei kapas eis, pwisin ei sinei a pwisin nonnom reom. Nge amo, kopwe aucheanong a mi tongek, ach kapong. You're listening to KICH 630 AM Hagåtña, Guam. Iei sipwene anneani kapasen Kot. Sipwe achocho ngeni ach sipwe anneani ei Paipen non unusen ei ier, seni ewe puken Genesis tori puken Pwarata. Fitikich me ausening ngeni annean kapasen Kot, ewe Paipen. Leviticus sopun 26. Feiochun Anneasochis. Ewe Samon a apasa, ousap forata ekkewe niosun anuwan are urefau are fau mi fanafan ren ami oupwe pin ngenir. Ngang ewe Samon ami Kot. Oupwe apwonueta apwapwan ekkewe ran mi pin o sufoniti ewe neni ikewe oua pin ngeniei me ie. Ngang ewe Samon. Ika oupwe apwonueta ekkei annuk me anneasochisi ekkewe kapas, upwe apungatiw ut womi non fansoun mi och, pun epwe mar ekkewe ira won ewe fonu o repwe uwa. Epwe fokkun chommongono uwan ami kewe atake, pwe nupwen ami mi chuen kinikin grain, nge a fen tori fansoun kinikin grape. Iwe nupwen oupwe chuen kinikin grape, nge a fen tori fansoun fotuki grain. Oua tongeni nonnom won fonuemi non kinamwe pwe a wor remi mettoch meinisin oua mochen mou. Upwe awora kinamwe non fonuemi, o upwene tongeni mour nge ousap niwokusiti emon. Upwe asuono ekkewe man mi efeiengau seni ewe fonu. Esap chuen wor maun. Oupwe pworacho ngeni ekkewe chon koum ngenikemi. Nimon me neimi mi tongeni okufatiw 100, neimi mi tongeni okufatiw 10,000. Upwe efeiochukemi o achommongono noumi semirit. Upwe apwonueta wisei non ach ewe etipei fengen. Masouen ami ras repwe fokkun chommong tori 1 ier. Iei usun ewe ras akkom oupwene poutano pwe epwe wor nenien ewe ras mi fo. Upwe nonnom remi non imwei ewe tento mi pin o usap chuen su senikemi. Upwe nonnom remi, ngang upwe ami Kot, o ami oupwe nei aramas. Ngang ewe Samon ami Kot, ua emwenikemi seni Isip, pwe ousap chuen slave. Ua atano ewe nemenem a itinikemitiw, o ua fori pwe oupwe nengasano. Niwinin Anneasonap. Ewe Samon a apasa, ika ousap anneasochisi ekkewe annuk, oupwe angei niwinin. Ika ouse apwonueta ekkewe annuk me kapas, o atai ewe etipeu ua fori ngenikemi, oupwe angei niwinin. Upwe tinatiw riaffou womi semwen ousap tongeni chikar seni me pwichikar epwe ochunakemino. Iwe manauemi epwe chok namotongau. Oupwe fotuki fonuemi ira nge esap wor namotan ngenikemi. Pun ekkewe chon koum ngenikemi repwe maun ngenikemi o repwe ani met oua fotuki. Upwe nikitikemino pun oupwe kuf o ekkewe chon oputami repwe nemenikemi. Oupwene fokkun nuokus o su nupwen ese wor achekemi. Ika mwirin ekkei mettoch ra fisita, nge ouse pwan anneasochis ngeniei, upwe anapano ami riaffou fan fisu. Upwe aukatiw ami namanam tekia. Esap pung ut, iwe fonuemi ewe epwe pwasapwas o pochokun usun mecha. Ami angang weires esap namot ngenikemi. Pun fonuemi esap mar, o ekkewe ira resap uwa. Ika oupwe chok sopweno ne u ngeniei o ouse mochen anneasochisi ngeniei, upwe pwan anapano ami riaffou fan fisu. Upwe tinano ekkewe man mi efeiengaw neimi o repwe nieno noumi kewe semirit me noumi kewe man. Iwe oupwene chok chokukkununo o ami kewe an epwene pwonuno. Ika mwirin ekkei riaffou meinisin ra fisita nge ousap pwan ausening ngeniei, pwe oua chok sopweno ne u ngeniei, iwe upwene sap ngenikemi o eriaffoukemi fan fisu nap seni nom. Upwe awora maun pwe epwe eriaffoukemi, pun oua atai och ewe etipeu. Nge ika oua asuri ami kewe teninimw pwe ousap feiengau, upwe tinatiw ekkewe semwen, ousap tongeni chikar seni. Iwe upwene fangata ngeni ekkewe chon koum ngenikemi. Upwene aukatiw enemi kewe mongo pun 10 fefin repwene chok a fengen ewe nenien um ren ekkewe pinawa a wor rer. Repwe ineti, o nupwen oua wes ne mongo, oupwe pwan chok echik. Ika mwirin ekkei mettoch ra fisita, nge oua chok sopweno ne u ngeniei o use mochen anneasochis ngeniei, iwe non ai song upwene sap ngenikemi o eriaffoukemi fan fisu nap seni nom ren watten ami echik oupwe pwisin ochei noumi kewe. Upwe atonoi ami kewe nenien pin won ekkewe chukuchukuta o ami kewe antaren incense o oturatiw ami kewe asoma won noumi kewe niosun anuwan. Iwe non ai netipengau upwe atonoi ami kewe teninimw me ekkewe nenien pin o usap etiwa ami kewe asor. Upwe atonoi fonuemi ewe pwe ekkewe chon koum ngenikemi ra nom won repwe mairu. Upwe efisi maun pwe oupwe paras fetan won ekkewe ekkoch fonu. Fonuemi ewe epwe pwonuno o ami kewe teninimw repwe tono. Iwe ewe fonu epwe pwasapwasano ekkewe ierin asoso ekkewe ousamo awora ngeniei. Iwe ewe fonu epwe pwasapwas seni ekkewe ierin asoso ekkewe ousamo awora ngeniei. Epwene pwonuno o asoso nupwen ami nonnom won fonuemi, fonuen ekkewe chon koum ngenikemi. Upwe awora ngenikemi ami kewe oua nonnom toau seni fonuemi watten niuokus, pwe ungungun mo chon ira an asapwan usi nge oua su ren. Oupwe su usun ita nge ra tapwekemi me non maun. Iwe oupwene chok turuno, inamo ika ese wor chon tapwerikemi. Oupwene turuno won emon me emon nupwen ese wor emon mi tapwerikemi, ousap tongeni fiu ngeni ekkewe chon koum ngenikemi. Oupwe mano non ekkewe fonu ra sas kemino ie o fonuen ekkewe chon koum ngenikemi repwene oromakemino. Ami kewe fitemon nusun mi chuen manau won fonuen ekkewe chon koum ngenikemi, oupwene pout mwanino pokiten pwisin ami tipis me tipisin ami kewe neo. Nge mwirimwirimi kewe repwe pwarata ar kewe tipis me tipisin ar kewe neo, ekkewe ra u ngeni o aponuaei o awora ngeniei aupwe sap senir o osurano won fonuen ekkewe chon koum ngenir. Nesoponon, nupwen mwirimwirimi kewe ra tipetekison o ra fori pinasen tipisir me ar aponuaei, upwe chechemeni ai we etipeu ngeni Jakob me Isak me Abraham, o upwe pwan pwon sefan pwe upwe ngeni nei kewe aramas ewe fonu. Iwe aewin aramasen ewe fonu repwe tou seni ewe fonu, pun ewe fonu epwe tongeni pwapwa sefani an fansoun asoso. Iwe repwe fori pinasen tipisin ar oput ai kewe annuk me ai kewe kapas. Nge inamo ika ir mi chuen nom won fonuen ekkewe chon koum ngenir, usap nikitireno are nireno. Pun ina epwe atonoi ai we tipeu ngenir, pun ngang ewe Samon ar Kot. Upwe for sefani ai we etipeu ngeni ar kewe neo nupwen ua pwar ngenir ekkewe muu meinisin ai we manaman ren ai emweni nei kewe aramas seni Isip, pun ngang ewe Samon upwe ar Kot. Ikkei ekkewe annuk me ekkewe kapas meinisin ewe Samon a ngeni Moses me won ewe chuk Sainai fan asengesin ekkewe aramasen Israel. Lifitikus sopun 27. Annukun ekkewe niffang ngeni ewe Samon. Ewe Samon a ngeni Moses ekkewe annuk fan asengesin ekkewe aramasen Israel. Nupwen emon a fangeno unusen manauan ngeni ewe Samon pwe masouen eu pwon mi auchea, ewe aramas a tongeni ngaseno ren kamotiwen ukukun ekkei moni, nge epwe chok fiti ewe ukuk mi affat. Mwan seni 20 tori 60 ier, 50 foun sinifer. Fefin, 30 foun sinifer. Anuon seni 5 tori 20 ier, 20 foun sinifer. Fopun, 10 foun sinifer. Kukkun at seni 5 ier feitiw, nimu foun sinifer. Kukkun nengin, unungat foun sinifer. Chinnap mwan nap seni 6 ier, 15 foun sinifer. Chinnap fefin nap seni 6 ier, 10 foun sinifer. Ika ewe mwan a fori ewe pwon nge i mi fokkun woungau, an epwe moni ewe ukukun niwin, epwe emwenano ewe aramas a pwon usun ren ewe souasor. Iwe ewe souasor epwe finata och niwin mi kukkun epwe ukukun ngeni tufichin ewe mwan an epwe moni. Ika masouen ewe pwon emon mwan mi tufichin asor ngeni ewe Samon, iwe ekkewe niffang meinisin ngeni ewe Samon mi pin. Ewe mwan a fori ewe pwon sap siwini, pwe ika epwe siwini, ewe Samon epwene nouni ekkewe ruemon man. Nge ika masouen ewe pwon emon man mi nom non tettenin nimengau, ese tufichin asor ngeni ewe Samon, ewe mwan epwe wano ewe man ren ewe souasor. Ewe souasor epwe finata niwinin ewe man, epwe chok kouk seni met ochun me ngawan, iwe epwe ina niwinin. Ika ewe mwan a mochen mon sefani, epwe isetiw ewe niwin o pachet 20%. Nupwen emon epwe asorata imwan ngeni ewe Samon, ewe souasor epwe finata ewe niwin epwe chok kouk seni met ochun me ngawan, iwe epwene ina niwinin. Ika ewe aramas a asorata ewe imw a mochen mon sefani, epwe isetiw ewe niwinin o pacheta 20%. Ika emon mwan a asorata och kinikinin fonuan ewe ngeni ewe Samon, niwinin epwe chok fiti ukukun fitu foun ira a amoratiw eu bushel barley, 10 foun sinifer. Ika a muttir asorata ewe fonu mwirin ewe ierin eniwini sefani fonu me pisek, ewe niwin epwe chok fiti ewe kouk. Ika epwe asorata ewe fonu mwirin ei fansoun, ewe souasor epwe fiti ukukun niwinin non ekkewe unusun ier tori ewe ierin eniwini sefani fonu me pisek, a finata ewe niwin mi kukkun. Ika ewe mwan a asorata ewe fonu a mochen mon sefani, epwe moni won ewe ukukun niwin a pacheta 20%. Ika epwe amomono ewe fonu ngeni emon nge esemwo akkom mon sefani seni ewe Samon, iwe esap chiwen wor an pung an epwe mon sefani. Non ewe ierin eniwini sefani fonu me pisek epwe eto, ewe fonu epwe winiti fonuen ewe Samon, ekkewe souasor repwe fonueni. Ika emon mwan a asorata eu fonu ngeni ewe Samon, ewe a fen moni, ewe souasor epwe fori ukukun niwinin non ekkewe fitu ier me mwen ewe ierin eniwini sefani fonu me pisek, o ewe mwan epwe moni ewe niwin non chok ewe ran. Ewe moni noun ewe Samon. Non ewe ierin eniwini sefani fonu me pisek, ewe fonu epwe niwini sefan ngeni ewe soufonu are ngeni mwirimwirin kewe. Niwinin meinisin repwe chok fiti ewe kouk mi affat. Ewe man a akkom uputiw noun ewe Samon. Iwe, esap wor emon epwe asorata ewe man pwe a niffang seni pwisin netipan ngeni ewe Samon. Emon apanen kou, emon apanen sip, are emon apanen sike noun ewe Samon. Nge ewe man a akkom uputiw seni emon mi nom non tettenin nimengau, mi tongeni kamo non chok pwan ewe niwin, fiti 20%. Ika ese mon sefani, a tongeni amomo ngeni emon non chok ewe ukukun niwin mi affat. Ese wor emon epwe amomono are mon sefani och mettoch a asorata pwe epwe epinipinino ngeni ewe Samon, inamo ika emon aramas, man are fonu. Ewe mettoch a wesewesen pisekin ewe Samon. Ewe emo emon aramas a pwisin asonano manauan, resap tongeni mon sefani epwe chok ninnino. Eu nengonun masouen ewe fonu, crane, are foun ira, an ewe Samon. Ika emon mwan a mochen epwe mon sefani och, epwe monatiw ewe ukukun niwin mi affat fiti 20%. Emon seni iteiten 10 man mi fesir noun ewe Samon. Nupwen oupwe anneani ekkewe man, iteiten 10 man, emon me emon neir noun ewe Samon. Ewe minne nour kewe man, esap chekir ika ir mi och are mi ngau. O esap pwan tongeni siwinir. Ika epwe siwini emon ngeni emon, iwe ekkewe ruemon noun ewe Samon. O atewe esap chuen tongeni mon sefanir. Ikkei ekkewe annuk ewe Samon a ngeni Moses me won ewe chuk Sinai, fan asengesin ekkewe aramasen Israel. Kinisou ren om fiti ach annea Paipen. Iwe, ukutiwen ach annea Paipen ren iei, nge sipwe pwan chufengen sefan. Kot epwe efeiochuk. Afatei, itei Nana, iei ka ausening ngeni Pwipwi Souneng Radio. Hafa Adai, iei ach we program Nata ngeni Jises. Me non ei puk sia kaeo usun ewe tong an Kot ngeni kich aramasen fonufan. A aiti ngeni kich pwe ekkewe mettoch mei ningoch ra ereni kich pwe Kot mei tongei kich. A pwan aiti ngeni kich usun epwe pwach souneng ach sipwe fetan ngeni Jises. Kose mochen sopweno me fiti kich nata ngeni Jises. Emon aramas ese angang, poun me pechen epwe muttir wesino an tufich ne amwokutur. Usun chok pwan souneng. Souneng ese anganga ekkewe tufich Kot a fang ngeni. Esap chuen mar non Kraist. Epwe pwan mo nge pout seni ekkewe tufich Kot a fang ngeni akkom. Kraist a ngeni an we mwichefen ewe angang ar repwe wisen uwei ngeni ei fonufan porausen Jises me an tong. Wisen souneng meinisin repwe aporausa fetanin ei poraus. Meinisin kich sipwe fori ei angang non aukukun ach tongeni. Fan iten Kot a fen pwari ngenikich an we tong. Iwe iei wisach. Sipwe sopweno ne pwarano an we tong ngeni ekkewe rese sinei i. Kot a ngenikich saram, esap fan itach chok pwisin nge pwan fan iten ekkoch. Mi namot pun chon tapweno mwirin Kot repwe chok fokkun weweiti ar angang. Tairurun pwe ikenai epwe fen ngerou chon wisen aporausa porausen Jises non kewe fonu toau, nge esap emon chok. Ina pun ika sise tongeni feino pwisin, sia tongeni iotek fan iten ei angang o pwarano ach tong ren ach fangeno nouch moni. Mi tongeni epwe chuen chok watte an Kot angang non mo ekkewe fonuen souneng. Esap meinisin ekkewe angang sipwe fori fan iten Jises a nom non ekkewe fonu mi toau. Ach angang mi tongeni epwe chok fen nom non pwisin imwach. Sia tongeni fori wisach non imwach, non ach mwichefen me pwan neniach ngeni aramasen unukuch. Sia tongeni angang nein chiechiach ika pwan ngeni ion sia pwan chiechi ngeni non ach angang. Napengeni manauen ach we Chon Amanau nupwen an we nom won fonufan a chok nonnom non ewe imwen taiku non Nasaret. Chon nang ra fiti Jises nupwen a angang, ra pwan fiti nupwen a etir ekkewe chon unukun ne fetan fein, ekkewe rese sinei pwe i ewe Noun Kot. Jises mi chok fokkun nikitu ne fori an Seman we angang. Nupwen i a akkangang non ewe imwen taiku usun chok an pwan nikitu ne apochokunata ekkewe mi samau. An akkangang usun emon taiku a pwan usun chok an eniwano ekkewe no me asepwa non Galili. Iwe kich sipwe angang ngeni Jises nupwen sia fori wisach kewe mi tekison, sipwe tongeni fifiti i ekis meinisin sia nom ie. Ewe wanporon Paul a makkei, ami pwi kana, emon me emon neimi epwe chok chiechi ngeni Kot, a nonnom non nonnomun non manauan nupwen Kot a kori. 1 Corinthians sopun 7 wokisin 24. Sipwe chok fokkun nikitu ne sopweno ach angang ran me ran non eu napanap, epwe eningano Kot ika kich wesewesen ennetin chon tapweno mwirin Kot. Sipwe wanong manauen souneng non mettoch meinisin sia fori, o pwari ngeni ekkoch usun manauen Kraist. Emon aramas a tongeni pwari ngeni chiechian mwan me fefin usun Kraist non an nenien angang. Epwe pwari pwe i emon chon tapweno mwirin Jises. Iwe, ewe mi fefetan nein ekkewe chukun Galili. Meinisin souneng repwe angang och ne eningano iten Jises fan mesen aramas. Pun ekkewe aramas ra kuna ekkewe angangoch, repwe ne mochen appiru ne eningano ar we chon forata mettoch meinisin me ar chon amanau. Chommong aramas ra apasa pwe rese tongeni fori ewe angang pun ekkoch chok ra tongeni nap seni ir. Ekkoch aramas ra kunetip pwe rese tufichin fori an Kraist kewe angang. Ra mefi pwe esap ir nge fen ekkoch ekkei repwe ne tufichin ani ekkewe angang. Ekkoch ra mefi pwe ekkewe chok mi wor ar tufich wachemuk repwe ne tongeni fori an Kot kewe angang. Ra ekieki pwe ekkoch chok mi kefinita repwe ne ani ekkewe angang me ekkewe niffang. Nge esap iei met Jises a osukuna non ewe poraus. I a aporausa, Jises a apasa pwe ewe mastan imw a kokkori fengeni noun kewe chon angang o ewisa ngenir meinisin en me an angang. Sipwe fori ach angang mei tekison ran me ran, fiti netip mi uren tong. Usun ita nge oua angang ngeni ach Samon, nge esap ngeni aramas. Kolosian sopun 3:23. Ewe tongen Kot epwe pwa non manauach ika pwe a fen nonnom non netipach, pwe usun an Kraist we tong epwe ne nom unukuch, epwe ne ekikichita me pwan efeiochu ekkoch. Sipwe angang ngeni Kot. Sisap pwan awiti ewe fansoun sipwe tongeni fori ekkewe angang mi auchea. Sisap osukosuk ika aureki met aramas repwe ekieki usuch. Manauach ika fofforuch iteiten ran epwe pwarano ach nukunuk mi nimenimoch me ennet. Ika aramas ra kuna pwe kich mi mochen anisir, ach angang epwe fetan och. Noun Jises kewe chon kaeo mi tipetekison me woungau repwe ne tongeni eu minen efoch ngeni ekkoch aramas. Mi tongeni resap sinei nge ra fen anisi aramas. Ren chok nonnomun manauer ra fen tongeni poputani ewe noterin feioch epwe chok wakatteno. Mi tufich resap tongeni sinei ukukun ewe angang och ra fen fori tori ar tonong non nang. Kot ese mochen aramas repwe ourek usun ar nipwakingau non ar angang, pun ina pwisin wisan. Ese namot ar repwe mefi me sinei pwe ir ra fori ekkoch angang mi auchea, nge ika ra chok mosonoson non ar nikitu ne fori ewe angang Kot a ngenir, manauer resap namot mwan. Ekis me ekis manauen ekkewe aramas mi angang ngeni Kot repwe ne usun manauen Kraist, pun ra angang fengen me Kraist. Ra pwan akkomun faniten ekkewe angang ra kon auchea me ewe pwapwa mi unusoch non ewe manau epwe feito. Kinisou chapur ren om nikitu me fifiti annean nouch ei puk Nata ngeni Jises. Sia fokkun anean pwe epwe apochokuna om ekiek om kopwe tapweno mwirin Jises. Kot epwe afeiochuk, sipwap pwan chusefan. Kone pwan nonnom. You're listening to KICH 630 AM Hagåtña, Guam. Itenapen ach ei nesen, pwan emon chiechiei. Nouch wokisin sia angei seni puken Jon sopun 14 wokisin 16 ngeni 17. Upwe tungor ngeni Semei, iwe i epwe ngenikemi pwan emon sou aninnis, epwe nonnom remi tori feinfeino chok. I ewe Ngun mi Fel, a pwarata minne a ennet usun Kot, o chon fonufan resap tongeni angei, pun resap tongeni kuna are sinei i. Nge ami oua sinei i, pokiten a nonnom remi, epwe pwan nonnom nomi. Jon sopun 14, wokisin 16 ngeni 17. Kich meinisin sia rongorong usun ewe Kot Sam, me ewe Kot Nau, me ewe Kot Ngun mi Fel. Sia pwan sinei usun Jises, pwe i ewe a feito pwe epwe mano fan iten ach tipis. Nge met sia sinei usun ewe Ngun mi Fel? Non kapasen Greek ewe fos Ngun mi Fel a iteni Parakletos, wewen ewe emon mi nonnom unukum. A sokkopat Bible translations nge ra pwan ngenikich iten ewe Ngun mi Fel nge mei sokkofesen. Non ewe King James Version ra eita ngeni ewe Ngun mi Fel nge emon comforter, ika ewe chon wisen etipitipakich ika chon wisen chacharikich. Non ewe New International Version, ewe NIV Bible, iwe ra eita ngeni ewe Ngun mi Fel pwe ach we counselor, ewe chon wisen advice-inikich. Nge non ewe NASB, ewe New American Standard Bible, iwe ra eita ngeni ewe Ngun mi Fel pun i ewe helper, ika ewe chon aninis. Iwe non ewe New Revised Standard Version of the Bible, ewe NRSV, iwe ra eita ngeni ewe Ngun mi Fel nge i emon advocate me ach friend ika chiechiach. Advocate wewen nge i chon penikich. Non puken Jon sopun 14 wokisin 26, non fosun Merika, nge ewe Sam a tinato ach ewe friend. Era, but the Father will send the friend in my name to help you. The friend is the Holy Spirit. Nge met, esap fen ina usun iten emon ke mochen pun epwe chiechiom, epwe emon chon comfort-unuk nupwen ka apongapong, epwe emon noum counselor nupwen sia tiparoch, epwe emon chon anisuk nupwen ka pekus, ika epwe pwan emon chon penuk nupwen ka nus, ika ka kuf, ika nupwen meinisin ra sap ngonuk, nge i chok a nom won om side. Esap fen iei sokkun friend ika ei sokkun chiechi en me ngang sia wesewesen sani. Iei usun ren Ngun mi Fel. Ewe Ngun mi Fel a nonnom rech iteiten ran. Usun ita nge kich chok, ika ngang chok, ika fen en chok, ewe Ngun mi Fel a nonnom rech. But that's the reality. Pun ewe Ngun mi Fel a nonnom rech ekis meinisin, fansoun meinisin, ese pwan nifinifin ia en me ngang sia nonnom ia. Jiowa Kot, kinisou chapur ngonuk ren ewe Ngun mi Fel. Kose mochen kopwe anisikem pun aipwe tongeni rongosich me pwan anneasochis ngeni Ngunum ewe Ngun mi Fel. Am aua weweiti pwe pun iei siwinin Jises ka tinatiw won fonufan pun epwe chon anisikem, epwe chon emwenikem, epwe chon etipitipakem non am osupwang ika non am weires. Aua sinei nge pwan i chon anisikem ika chon penikem. Kose mochen anisikem pwe aipwe tongeni anneasochis ngeni Ngunum ewe Ngun mi Fel. Iei ach tingor ngonuk non iten Jises omusano ach tipis. Amen. Kinisou ngenikemi, chon Chuuk me Fanapi meinisin. Iei chok pwan ach ewe Voice of Hope, ika Rongorongon Epinukunuk. A kawor seni ach ewe mwichefen Seven Days. Nouch chon afanafan ikenai, nouch Pastor Carmelo Ifa. Nge mwen sipwe rong an afanafan, sipwe akkom rong chok kon. Kinisou ngenikemi, pwan chon Chuuk me Fanapi meinisin ren pwan ami fitikich won asepwan ikenai. Sipwe akkom pwan kinisou ngeni Kot ren ei kukich a ngenikich meinisin. Sipwe iotek me ach sipwe poputa. Kinisou sefan ngonuk am Samon mi napanap ren ei manau pochokun ka ngenikich. Kose mochen kopwe pwan pwisin emwenikich ren om kapas non ei ran ikenai. Kinisou non Jises ach Lord. Amen. Lesen ikenai, itenapan a apasa, Amonnata ren an Kraist niwin sefan. Amonnata ren an Kraist niwin sefan, ika ach sipwe amonnata meinisin me mwen an Kraist niwin sefan. Ifa usun ach amonnata epwe anongonong won usun ach tongeni, ika ach turesi met sipwe monnota ngeni ena fansoun. Nupwen an Kraist epwe niwin sefan ngeni noun aramas, mi namot ngenikich ach sipwe monnota. Usun met Peter a apasa, pun ewe fansoun ach Samon epwe niwin sefan, a usun emon chon sona nepwin. Pun non ekkewe fansoun ewe nang epwe tano, epwe karono, mettoch meinisin epwe karono. Iwe epwe wor ewe fonufan sefo ngenikich sipwe epinukunuku pwe ina ewe neni Kot a amonnata fan itach meinisin. Ina met usun pwan Peter a makkei ngenikich non 2 Peter sopun 3 wokisin 10 ngeni 14. Pwe ren an Kot kapas pwon ngenikich, ach sipwe fokkun nuku me witiwiti ena fonufan sefo, ika ena nang sefo, ikewe ie ekkewe ir mi pung repwe nonnom ie. Ina ach ena epinukunuk ikenai non ach ewe Samon epwe emwenikich pwe sipwe monnota ngeni ena fansoun, esap ren ach turisi ach foffor me met ekkana, nge ach monnota non ach ewe Samon ren usun an erenikich met sipwe fori. Kapas eis, epwe ifa usun, ika ifa usun an Jises ereni noun kewe chon kaeo met repwe fori ren ar repwe monnota? Luk sopun 21 wokisin 34 ngeni 36. Pwan 1 Tesalonika sopun 5 wokisin 1 ngeni 6 a apasa, oupwe monnota fansoun meinisin. Pun ewe fansoun netipemi esap rukono ren usun ekkewe mettoch meinisin, osukosuken ei fonufan ren sakau, manau ngau, ekkewe mettoch mi ngau epwe pesengeni manauemi, esap monnota ngeni ewe fansoun. Iwe ina ei sipwe chechemeni, pun a pwan apasa, ina wewen mi namot sipwe monnota, sipwe fokkun mamasa chok fansoun meinisin. Pun sipwe tongeni monnota, ach sipwe escape ika tou seni ekkewe sokkun osukosuken ei fonufan. Pun sipwe uta fan mesen ach ewe Samon, sipwe churi. Ikkei wokisin a poraus ngeni noun kewe chon kaeo pwe repwe fokkun monnota fansoun meinisin, esap tupu ren met ei fonufan epwe ngenir ika osukosuker won, pwe repwe fokkun monnota ar repwe churi ewe Samon. Pwan ina chok usun ren kich meinisin sipwe monnota. Tingor ngeni Kot pun epwe anisikich ren an monnota ngenikich meinisin. Nge met sokkun experience ika met mi auchea ngenikich ikenai? Ekkewe kich ika ir repwe monnota tonong non an Kot we pung. Jises a pwan pwisin apasa non Jon sopun 3 wokisin 3 ngeni 7. Jon sopun 3 wokisin 3 ngeni 7 a apasa, Jises a apasa ngeni, upwe apasa ngenikemi, ika upwe apasa ngonuk, pwe esap wor ewe manau non en ika kese akkom upusefan. Kesap tongeni kuna ewe muun Kot. Nge Nikotimus a apasa ngeni i ika Jises, epwe ifa usun ewe upusefan? Nge ngang ua fen chinnap, ua fen ier watte. Epwe tufich an emon pwan to sefani non nonupwen inan we? Jises a ponueni non ewe wokisin a apasa, upwe sefan apasa ngonuk pwe ika ewe ese wor ewe upusefan ren emon aramas, ren ewe konik o ren ewe Ngun mi Fel, i esap tongeni tonong non muun Kot. Pun io a upus seni ewe fituk, nge esap seni ewe Ngun, nge esap tongeni tufich usun. Epwe wor ewe upusefan ngenikich meinisin. Me Jises a ereni Nikotimus, epwe wor ewe upusefan ren Nikotimus pun epwe chon ewe mu. Fokkun kinisou ngeni Kot ren kapasen epinukunuk ngenikich pwe epwe sefan wor ewe upusefan. Epwe wor ewe ekkesiwin non manauach. Sipwe sefan manaueni, esap ewe chok manauen souneng, nge epwe fiti fofforun souneng non tong, kinamwe, me pwapwa, feioch, kirikiroch non mettoch meinisin sia fori, epwe pwa, epwe ningeno Kraist non met sia fori. Pun ina ewe upusefan, esap upusefan chok ren iten upusefan. Nge ewe wokisin a apasa sipwe upusefan ren ewe Ngun mi Fel, o pwan ren ewe konik non Jises Kraist. Ach sipwe usun Jises ika nikinikin ika napanapen ewe nikinikin Jises met mi auchea. 1 Jon sopun 3 wokisin 2 ngeni 3 a apasa, ina usun upwe apasa ngenikemi, nei, ami oua nei noun Kot. Pun sisap sinei iei usun, pwe nupwen i epwe pwato ika niwin sefan, iwe sipwe napanapeni ika nikinikin usun i, pun sipwe kuna i. Meinisin aramas, iei ach epinukunuk, pun sipwe nimenimoch fan mesen i, esap wor eu tikitik pun. Iwe iei met 1 Jon sopun 3 wokisin 2 ngeni 3 a apasa. Ika sipwe monnota ngeni ewe fansoun an Jises epwe niwin sefan, sipwe napanapeni ika nikinikini usun nikinikin Jises. Sipwe poutano ekkewe manau mi enioput, manauen nimengawen ei fonufan. Nge sipwe napanapeni napanapen Jises. Nge mi pwan auchea, ika met sipwe aucheani ika fori nupwen ewe fansoun Jises epwe niwin sefan. Met ewe aramas epwe manaueni. Non 1 Jon sopun 2 wokisin 28. 1 Jon sopun 2 wokisin 28 pwan Jut sopun 24 a apasa, iwe iei usun ami nei kukkun semirit, oupwe nonnom non ngang. Pun nupwen ai upwe chu sefan ngenikemi pwe niwin sefanito, oupwe wor ami nukunuk non ngang, pwe esap wor ami oupwe sewasiniei nupwen ai upwe niwin sefan. Iei usun met Jises a pwan apasa ngeni noun kewe, pwan ina chok usun ngenikich, pwe kich sipwe usun semirit, pwe sipwe i noun aramas, pwe sipwe nukunuk, pwe ewe fansoun epwe niwin sefan, epwe wor ach confidence, ach epinukunuk, esap wor ach sipwe sewasini me niwokusiti an we wareto. Kinisou ngeni Jises pwan kinisou ngeni an kapas, pun a pwan aporausa ngenikich non ei ran ikenai, pwe esap wor ach epinukunuk ngang, sipwe nukunuk non Jises, me pwan manaueni ewe manauen Jises seni iei tori fansoun epwe niwin sefan. Sipwe noun, o i epwe ach Samon. Nge saiwonon kapas eis, ion epwe tongeni expect-ini, ika ion epwe mochen epwe witiwiti ena fansoun an Jises epwe niwin sefan? Non Malakai sopun 4 wokisin 5 ngeni 6, Malakai sopun 4 wokisin 5 me 6, iei usun met a apasa. Nge me mwen an ewe Samon ran mi napanap o eniwini epwe feito, upwe tinato remi ewe soufos Elijah. 6 a apasa, atewe epwe eniwini fengeni kemi sam me ekkewe semirit, pwe repwe niwin sefan fengen. Pun ika esap ina, iwe upwe fen feito o ataeno fonuemi. O kinisou ngeni Kot, pwan kinisou ngeni an kapas, iei usun met i a mochen. A weweiti usun ewe soufos Elijah. Ewe message an Elijah epwe feito ngeni ekkewe aramas pun epwe wor ewe niwin sefan fengen ren sam me nang, ren in me nang, ren aramasach kewe fengen, ren kich aramas chon Chuuk meinisin epwe wor ach niwin sefan fengen. Met ekkana osukosuken nefinach emon me emon, epwe wor ach niwin sefan, epwe wor ach kinamwe sefan fengen. Pun ika ese wor ach kinamwe fengen non ach ewe Samon Jises Kraist, esap tongeni tufich ach sipwe monnengeni fansoun an Jises epwe niwinsefan. Amo sipwe poutano ekkana osukosuken nefinach kich aramas, nefinen pwipwi me akkaramas fengen, ika nefinen sam me in me nam, pwe sipwe atononga Jises manauach non manauach ikenai, pwe sipwe kinamwe, tong fengen, pwapwa fengen, me auchean, sipwe rongorong an Kot kapas me apwonueta. Sisap rongorong an aramas. Otupukich ren kapasen aramas chok, me sipwe kinamwe fengen non ach we Samon Jises me met an kapas a pwan ngenikich ikenai. Amo ach Samon epwe anisikich, pun met sia rongorong ren ei niwinsefan an ach we Samon, ei niwinsefan mi fokkun amwarar. Nge esap wor rech ach sipwe niuokus, nge sipwe epinukunuku ach we Samon pwe sipwe manaueni ewe manau non ach we Samon. Amo Kot epwe efeiochuk ena chon rongorong, o pwan kich meinisin, pwe sipwe utiuti ach we Samon non pwapwa me kinamwe. Feiochun ach we Samon epwe nonnom rech meinisin, pwe sipwe nonnom reni nupwen an epwe niwinsefan. Sipwe iotek. Kinisou ngonuk am Samon mi napanap ren afanafanen ikenai usun ewe monnota ngeni om kopwe niwinsefan. Anisikich pwe sisap chok monnota non kapas chok, nge sipwe setan monnota non en Jises me manaueni ewe usun ewe manau non en. Pwe sipwe poutano ekkana osukosuken nefinen sam me nam me in me nefinen aramas fengen, ren met ekkana osukosuken fonu me pisekin ei fonufan. Kose mochen ngang kopwe ne nimeti ach tipis me anisi ach manau pwe epwe fich ngonuk non Jises iteiten ran. Esap non eu chok fansoun pwe epwe fansoun meinisin tori ewe fansoun kopwe niwinsefan. Iei ach tingor me kinisou chapur pun non en Jises a tufich ekkei mettoch meinisin. Non Jises a tingor ekkei meinisin. Amen. Iwe, iei pwan wesinon ach ei program Voice of Hope, ika Mongungun Epinukunuk. Ika pwe a wor om kapas eis ren ach ei program, ka tongeni kopwe kokkori nouch ewe phone number, 671 689 9990. 689 9990. Kinisou chapur ren om pwan akkachocho me ausening ngenikich, Kot epwe fakkun pwan sopweno an efeiochuk. Kone pwan nonnom, epwe pwan chuk. Jesus Christ ewe kien king kana, won nang o pwan won fonufan. Ito we pwe fefeino, Jesus Christ epwe niwinsefan. Jesus Christ ewe kien king kana, won nang o pwan won fonufan. Ito we pwe fefeino, Jesus Christ epwe niwinsefan. O sipwe sori epwe niwin. Jises ewe king epwe war. O sipwe sori o mamasa, Jesus Christ epwe niwinsefan. O sipwe sori epwe niwin. Jises ewe king epwe war. Chancino, and you're listening to Pwipwi Solang Radio. Ifa usun ikenai? En mi apwangapwang, netipengaw, ika fen netipeta? Fiti ach ei program, Kapasen Apochokuna Kich. Ausening ngeni an Kot kapasen apochokun pwe kopwe fakkun mefi usun ei umoumoch an Kot. Iwe, monneta mosonoson ausening. Pwata nefinom me Jises a men auchea? Auchean ika epwe wesewesen nuk nefinom me Jises, me pwan nuk an epwe wor tong me kinamwe nefinom me punuom, pwum, ika fen pwan aramasen unukun meinisin. Iei met auchean epwe wesewesen nuk nefinom ngeni Jises. En mei sinei chommong aramas ra sotuni ar repwe achocho ngeni ar repwe tongei monun unukur, ika repwe fen pwan fofforoch ngeni chiechier nge rese fokkun tongeni. Pwata? Pwe ika sipwe fokkun weweiti ochu met Jises a apasa non Jon sopun 15 wokisin 4 ngeni 5, a apasa, Oupwe chok nonnom rei, iwe upwe chok pwan nonnom remi. Efoch panan ese tongeni pwisin uwa, nge a chok tongeni uwa ika a pach ngeni ewe popun. Ina chok pwan usun, ousap tongeni uwa ika ousap nonnom non ngang. Ngang ewe popun o ami kewe panan. Ion epwe nonnom non ngang o ngang non i, epwe uwa chommong, pun ami ousap tongeni fori och mettoch me lukui. Ika epwe wor om kopwe pach ngeni ewe popun ika Jises, ika fen etiwanong Jises non manauom, epwe nemenem. A napeno ewe chiechi nefinom me Jises. Ina ena fansoun Jises epwene wanong an we tong mi unusoch mi kinamwe non manauom. Aramasen unukum repwene mefi ukukun na tong an Jises me reom, ika pwe epwe pwan pochokun nefinom ngeni Jises. Kese tongeni kopwe fori och foffor me nukun Jises. Kese tongeni epwe wor kinamwe ngeni punuom, noum ika chiechiom ika ese wor pochokunen nefinom me Jises. Ika ka mochen epwe napeno ika nuk nefinom ngeni Jises, ka finata kopwe suki ngeni Jises netipom non ei ran ikenai. Ika a wor om tipemwaramwar, ika a wor met na ka ekieki nge ese tufich ika ese pwak ngonuk, chechemeni, kese tongeni fori och mettoch me nukun Jises. Me nukun Jises iwe mettoch meinisin a pwak, ika mettoch meinisin a wor ekkesiwinin non manauom. Iei popun kopwe nuku an Jises kapas. Ese wor och mettoch kopwe pwisin ekieki nge epwe pwak ren om pwisin fori won met om tufich. Ese fokkun pwak. Jises chok a pwak ngeni mettoch meinisin. Ach nipwakingaw non mettoch meinisin, i a tongeni. Ika ka finata kopwe etiwanong Jises non manauom, i a tongeni epwe ekkesiwini manauom ngeni kewe manau i a mochen pwe kopwe manaueni. Met ka fetiei? En mi mefi usun ei umoumochun Kot a weita? Kinisou chapur ren om fifitikich. Kot epwe sopweno me afeiochuk o fang kinamwe ngonuk. Kone pwan nonnom sipwap pachou next time non nouch ei kunok. Usap tongeni monukano. An Jises riaffou fan item won Calvary. Usap pwan mo ekieki pun pokiten a feito fonufan, epwe meni ai tipis nupwen Samon Jises a riaffou, a fisata upwe kechiw, nge usap weweiti pun pokiten ai tipis a ngeni an riaffou. O Semem non nang, amusano ai tipis, kinisou ren om tongei. Ua ngaseno seni chourekin tipis, apochokun non ei manau, unungat men fokkun pwapwa semwen. Kinisou Semei non nang, kinisou Semei non nang. O Semei non nang, amusano ai tipis, kinisou ren om listening to KICH 630 AM Agana, Guam. Afatei, ach kapong ngonuk non ach Samon Jises. Iei ach ewe program Story of Redemption, ika porausen an Kot angasakichino aramas. Non nouch ei puk sipwe anneani usun an emon chon nang a winiti Setan. Pwan porausen ewe fansoun Sotom me Komora, ika ewe noter, ewe nang sefo me ewe fonufan sefo. Kose mochen kopwe sopweno me fitikich me fifiti annean nouch ei puk, Story of Redemption, ika porausen an Kot angasakichino aramas. Ewe at mi pwon. Mwirin an Aisak uputiw, ewe Kot a pwon an Abraham me Sera pwapwa a fokkun efisata an Ekar non ewe wom. Iwe a ureni noun we Ismael pwe epwe wisen feiochuni ewe feiochun Kot me won Abraham saman we. Epwe pwan feiochuni meinisin met Kot a pwan pwon ngeni Abraham. Ismael a pwan eti inan we non an non ewe wom. A song lupwen a kuna pwe meinisin ra pwapwa ren an Aisak uputiw. Iwe Ismael a oput Aisak pun a ekieki pwe Aisak epwe angei ika tonong lon nenian. Ren an kuna met Ismael mi fori ngeni Aisak, Sera a fokkun song ika netipengau. A ureni Abraham pwe Ismael mi ngau ngenir me Aisak. Iwe Sera a pesei ngeni Abraham o apasa, kopwe asuela ewe chon angang me noun we, pun noun we chon angang esap eti nei we le wouni woum. Genesis 21:10. Abraham a fokkun osukosuk ren met Sera a ureni, pun Ismael pwal i noun o a fokkun tongei. Epwe ifa usun an Abraham epwene tinano Ismael? Ren an ese sinei met epwe fori, a iotek ngeni Kot epwe anisi. Kot a kapas ngeni Abraham lon noun kewe chon lang. A ureni Abraham epwe fori met Sera a tingorei epwe fori. Esap mut ngeni an tong ngeni Ismael me Ekar epwe epeti met Sera a mochen. Ismael me Ekar repwe chok feino. Ika Abraham a mochen epwe wor kinamwe me pwapwa sefan non an we famini. Ewe chon lang a echipa Abraham ren an ureni pwe Kot a pwan pwon pwe epwe sopweno ne fiti Ismael. Esap likitano ika mut ngeni an epwe mano. Kot a pwan pwon pwe epwe tumunu Ismael pwe i noun Abraham. Epwe pwan fori eu watten muu seni mwirimwirin Ismael. An Abraham anneasochis mei pwa non an achocho le tingor pwe Kot epwe amanaua chon Sotom. Fan iten Abraham fokkun aramasoch a fokkun netipeta ren an tinano Ekar me Ismael repwe nom fetan lon fonuwen ekis. Ika Kot epwe tipeeu ngeni ewe ereni an emon mwan epwe chommong punuan, esap ureni Abraham epwe tinano Ekar me Ismael. Nge Kot a mochen meinisin repwe kaeo seni met a fis ren Abraham. Ewe pwapwa me nemenem lon pupunu epwe fokkun wor sufenin ika menninin. Ese pwan nifinifin ika mo met epwe fis. Sera, i ennetin punuwen Abraham. Mi wor an nemenem me pung pwe i punuwen Abraham. Pwan i ewe inenap, iwe ese wor emon me lon ewe famini epwe wiseni an nemenem. Sera a asamolu punuan we o a aita ngeni Samol. Nge Sera Ese mochen Abraham epwe tonger me ruemon. Resap oru won Abraham. Kot ese apungu Sera ren met a fori. Nge ekkewe chon nang ra apungu Abraham pokiten ese luku an Kot we manaman. Sopun 11. An Isak apupulu. Ekkewe aramas won Kena ra fel ngeni liosun anumwal. Ina pun ewe Samol a lukeni noun kewe aramas pwe resap pupulu ngenir. Pun ika noun Kot kewe aramas repwe pupulu ngenir, repwe pwal tupulo ren o angang ngeni nour kewe liosun anumwal. Abraham a fokkun chillap o a ekieki pwe a arap an epwele malo. A ureki Isak pun ese mo pupulu. Ekkewe sokkopaten fofforungaw mi fis lon Kena a afisata an Abraham a ureki an epwe wor puluwen Isak. Emon esap atowawa seni Kot. Iwe Abraham a tingorei noun we chon angang, i mi fokkun alukuluk me likitu ewe a wisen tumunu pisekin me an angang meinisin, epwele wisen kutta emon puluwen Isak. Abraham a tingor ngeni noun we chon angang pwe epwe pwon ngeni me mwen mesen ewe Samol pwe esap kut puluwen Isak seni ekkewe fin Kena. A ureni noun we chon angang pwe epwe pwon pwe epwe feilo kutta puluwen Isak seni mararin kewe, ekkewe ra luku ewe enletin Kot. Abraham a pwal ureni ewe chon angang pwe esap wealo Isak ngeni ewe fanu Abraham a uputiw me ia. Pun ekkana aramasen lon fanuan ra pwal fel ngeni ekkewe liosun anumwal. Iwe ika ewe chon angang esap kuna emon puluwen Isak, epwe tipeeu ngeni an epwe fitato ren Isak lon Kena, iwe ewe chon angang epwele angasala seni ewe pwon ra fori fengeni me Abraham. Ach sipwe filiochu puluwach, ewe angang mi fokkun auchea. Isak ese tongeni filata mefian ika ese akkom angei an aurour seni saman we. Abraham a pwal ureni noun we chon angang pwe Kot epwe tinato emon chon lang pwe epwe alisi le filata puluwen Isak. Iwe, ewe chon angang a poputani an sai fan iten epwe pwonueta auchean met a feilo fan itan. Iwe lupwen a tori ewe telinimwen mararin Abraham kewe, a chapetiw o iotek ngeni Kot epwe alisi o kutta puluwen Isak. A tungorei Kot epwe pwar ngeni lon eu esisil pun epwe pung nge esap mwal an filata puluwen Isak. Iwe noun Abraham we chon angang a asoso lukun eu ito ia aramas ra kan chufengen o asoso ie. A kuna emon fopul mi fokkun angangoch, alilisoch me asufaloch itan Repeka. Ewe chon angang a sileni pwe a pwonueta ewe esisil a tingorei Kot epwe pwar ngeni. Iwe a fokkun luku pwe Repeka i ewe Kot a filata pwe epwele puluwen Isak. Repeka a pwal luku ewe chon angang epwe fiti lon imwen seman we. Lupwen ewe chon angang a tori imwen semen Repeka we, a aporausa ngeni semen Repeka we me mwanin we, pwe Kot a pwar ngeni pwe Repeka epwele puluweni noun an we masta we at Isak. Iwe noun Abraham we chon angang a pwal eis, met, en mei mutata Repeka epwe fitiei lon nenien Abraham? Nge ika kosap mutata, kopwe chok muttir ureniei pun upwe ekieki ika met upwele fori. Petuel, semen Repeka we me Lapan mwanin we ra ureni, fan iten ei ekiek a feito seni Kot, am aisap tongeni filata och me lukun. Iei Repeka, kopwele angei o feila. Epwele puluweni noun om we masta we at, usun Kot om we Samol a apasa. Lupwen noun Abraham we chon angang a rongorong usun met ra apasa, a chepetiw o fel ngeni Kot. Sia tongeni kuna me lon Genesis 24, wokisin 5 ngeni 52. Mwirin Kokkoten ewe pupulu a katiw me ren Petuel me Lapan, a wor kapas eis ngeni Repeka ika i mei mochen feilo toau seni an family pwe epwe puluweni Isak. Lupwen Repeka a silei usun an Kot filata pwe epwe puluweni Isak, a apasa, ewer, upwe feilo. Non ena fansoun, ekkewe sam me in ra wisen filata puluen nour kewe. Ekkewe sam me in resap aumwesi nour kewe ar repwe puluweni emon resap tongeni tongei. Ekkewe nau lon ena fansoun ra luku semer me iner ar repwe wisen filata puluer. Semer me iner kewe ra tongei o angang ngeni Kot. Ina pun ra pwonueta ar kapasen fen me aurour ngenir, iwe ra tongei puluer kewe ra fili ngenir. Aleasolap ngeni an sam me in fen eu foffor ika lapalap mi ngaw. Ewe awewen ika lapalapen aleasochis. Isak mei kaeo ngeni an epwe tongei me aleasochisi seman me inan me Kot. Lupwen a 40 ierin a tipeeu ngeni pwe noun seman we chon angang epwe wisen kutta ika filata puluan. I mei pwal luku pwe Kot epwe emweni ewe chon angang ren an epwe filiochu puluan. Porausen Isak mei nom lon ewe Paipel, ina pun aramasen ikenai akkaewin ngeni ekkewe ra tongei me aleasochisi Kot. Ra tongeni appiru Isak lon met a fori. Porausen Isak ei mi pwal pwari ngeni sam me in ar repwe aiti ngeni nour ar repwe aleasochisi me tongei semer me iner me Kot. Repwe pwal aiti ngeni nour ar repwe etiwa me afona wiser. Semelap me inelap repwe pwal fori wiser ngeni nour at me nengin. Repwe emwenir ar repwe filiochu ion repwe puluweni i lon unusen ranin manauer. Sopun 12. Jacob me Esau. Kot a silei met epwe fis lesopolon seni chok lepoputan. Me mwen an Jacob me Esau uputiw, Kot a fen silei met sokkun lapalap repwe filata lon manauer. Kot mi silei pwe Esau esap aleasochisi Kot. Repeka a fokkun letipengau pun ese wor noun. A iotek, iwe Kot a ureni pwe epwe nouni ruemon at. Kot a pwal ureni usun noun kewe at lupwen repwe mamarita. Kot a ureni pwe ewe watte epwe angang ngeni ewe mi kis. Mwirimwirir me ruemon repwe wiliti eu mwu. Mwun ewe mi kis epwe watte lein ekkewe ru mwu. Non ewe fansoun me lon Paipel, ewe mwanichi e kan wisen angei ewe nemenem me ewe feioch. Ese wor emon me lon ewe family epwe tongeni angei. Esau i ewe mwanichi, Isak a kan tongei Esau lap seni Jacob. Pun Esau i emon chon liapeni ochar fitukun chia, ika deer. Isak a kan pwapwa ren an Esau pworacho me kut fetal man me lein petewl. Nge Repeka a kon tongei Jacob pun i a fokkun mosonoson o a pwapwa inan we. Repeka a aiti ngeni Jacob met Kot a ureni ren pwin we watte epwe angang ngeni ewe mi kis. Jacob a ekieki pwe ei pwon esap tongeni pwonueta pun ewe nemenemen mwanichi a nonnom ren Esau pun i ewe mwanichi ika i watte. Iwe lon eu ran Esau a wareiti mwer we mwirin an liapeni ochar fitukun man, nge a fokkun apwangapwang ren an echik. Jacob a ekieki pwe epwele ie atun an epwe angei seni Esau ewe wisen mwanichi pun a fokkun apwangapwang. Iwe Jacob a ureni Esau pwe epwe tongeni mongo ren ika Esau epwe ngeni ewe wisen mwanichi. Esau a amomola ngeni Jacob ewe wisen mwanichi ren eu sepien sup. Mwirilon Esau a puluweni ruemon fefin mi pin ngeni liosun animal. Ei lapalap a uwato watten letipetaren Isak me Repeka. Nge Isak mi chok sopwelo an tongei Esau lap seni Jacob. Lupwen Isak a ekieki pwe epwele malo, a tingorei Esau epwe amolata och mongo seni fitukun chia fan iten Isak. Isak a kokkota pwe epwe afeiochu Iso ngeni ewe feiochun mwanichi lupwen a wato ochan we fitukun chia. Iso ese mwo ureni saman we pwe a amomola wisan we, wisen mwanichi ngeni pwin kukkun Jacob. Ewe ra alukuluku fengeni lefiler ren ewe tipeeu mi fiti akkapel. Lupwen Repeka a rongorong met Isak a mi akkota pwe epwe fori, iwe a chechemeni pwe Kot a fen ureni pwe ewe watte epwe angang ngeni ewe mi kis. Repeka mei wor silei pwe Iso ese kon pwapwaiti ewe wisen mwanichi. I mi pwan silei pwe Iso a fen amomola ngeni Jacob wisan we wisen mwanichi. Repeka a pesei ngeni Jacob pwe epwe atupu Isak pwe epwe angei feiochun saman we, nge esap Iso. Repeka a luku pwe iei chok alen an Jacob epwe angei ewe feioch ika epwe atupu Isak. Jacob ese mochen atupu saman we, nge lesopolon a tipeeu ngeni met inan we a eani kokkot. Repeka mi silei ukukun an Isak fokkun echeni Iso. I mi fokkun luku pwe ese wor eu popun mi och epwe ekieki pwe epwe tongeni ekkesiwili an Isak ekiek ren an epwe afeiochu Iso. Repeka ese pwan luku nge Kot epwe wisen fori ika efisi ekkewe mettoch lon pwisin an kokkot. A pwarano an luku kisikis lon an pesei ngeni Jacob epwe atupu saman we. Kot ese tipeeu ngeni an Repeka kokkot ika met ewe Jacob a fori. Ita pungun Repeka me Jacob repwe likitu le mut ngeni Kot epwe pwisin apwonueta an we pwon lon pwisin an kokkot me an fansoun. Nge Repeka me Jacob ra atupu Isak. Ika Iso a angei ewe feiochun mwanichi seni Isak, ewe enletin feioch epwe chok pwisin etto seni Kot. Kot epwe wisen aworato feioch me pisekisek ika feiengau ngeni Iso a longolong won met pwisin Iso a fori. Ika Iso epwe tongeni tongei Kot a open ngeni Kot usun Apel, ewe aramas mi pung mi fori epwe ketiw me feioch me ren Kot. Ika Iso ese asamolu Kot o ese pwal aleasochisi an Kot kewe alluk, usun ewe aramasengau Kein, iwe Iso esap angei och feioch seni Kot. Ika Iso epwe chok sopwelo an kewe lapalap mi ngau, esap fakkun ketiw me ren Kot usun chok Kein. Ika Jacob a nonnom lon an pung me tongei o pin ngeni Kot epwe feioch, Kot epwe awora ngeni meinisin a osupwang ren. Inamwo ika ese angei ewe feiochun mwanichi, ekkewe ier Jacob mi towaula seni lenian. Repeka a awora ngeni pwisin i watten riaffou me letipeta ren an pesei ngeni Jacob epwe atupu saman we. Repeka a ngaw an fen ina pun Jacob a towaula seni lusun ranin manauan. Jacob a sila seni lenier pun Iso a mochen nilo. Repeka ese chon kuna sefali Jacob. Mwirin an afeiochu Jacob, Isak a manau lon chommong ier. Lupwen Isak a kuna sokkofesenin nonnomun Jacob me Iso, iwe a keran weweiti pwe mei pung ngeni Jacob an epwe wisen angei ewe feiochun mwanichi. Ese wor pwapwa lon imwer, imwen Jacob. Puluan kewe ir pwipwi, Jacob a fori ew etipeeu ngeni Laban, pwe epwe angang ngeni Laban lon ukukun 7 ier fan iten epwe puluweni Rachel, noun Laban we. Laban a atupu Jacob o a ngeni Leah nge esap Rachel. A fori ei pun a mochen Jacob, ewe mi anukunuk lon an angang, epwe angang ngeni lap seni 7 ier. Leah mi pwal wor wisan lon ewe angangen atupu Jacob, ina popun Jacob ese tongei. Jacob a anini ngeni ika song ngeni Laban ren an atupu o ngeni Leah, pwe puluan nge ese sani. Laban a tingorei Jacob pwe esap poutalo Leah, pun mei asau. Esap chok ngeni Leah nge pwal ngeni ewe family. Ei mettoch a fokkun aweiresi Jacob. A ekieki pwe epwele puluweni Leah nge epwe pwal puluweni Rachel, pwin Leah we. Jacob ese tongei Leah usun an tongei Rachel. Laban mi maicha lon ewe lapalap a for ngeni Jacob. Laban a chok ekieki usun an epwe nouni Jacob chon angang mi fokkun alukuluk ren an epwe wattelo an pisekisek. Jacob a mochen lo seni Laban nge a niweiti Esau ika a liwin sefali tenenier. Lon eu ran Jacob a rongorong an noun Laban kewe at ar fos usun i. Ra ura Jacob a angei meinisin minne an samach. A fokkun woumongolo ren woun samach. Genesis 31, wokisin 1. Jacob a pwal kuna pwe Laban ese chuen chiechioch ngeni. Ei mettoch a fokkun aosukosuka Jacob. Jacob ese chuen silei met epwe le fori. Ina popun a iotek ngeni Kot epwe emweni. Kot a pelioni an we iotek lon an tan. A ureni epwe le liwin sefal ngeni fonuen saman kewe me an we family. Kot a pwal pwon pwe epwe fiti Jacob. Iwe Jacob a korato Rachel me Leah lon ewe malamal, iwe a tutumunu ie ekkewe pwin man. Iwe a urenir, ua kuna pwe sememi we esap chuen pwapwa ngeniei usun me mwan. Nge an semei we Kot a etiei. Ami oua silei pwe ua angangoch ngeni sememi we ren unusen ai tufich. Iwe sememi we a otupuei, oua wilalo liwinin ai angang fan 10. Nge Kot esap mut ngeni pwe epwe atalo ai feioch. Jacob a pwal awewe ngeni puluan kewe pwe lon an we tan Kot a ureni pwe epwe le lo seni Laban o liwiniti pwisin fonuan. Rachel me Leah ra ureni Jacob pwe ir rese pwal pwapwaiti usun lapalapan semer we ngeni Jacob. Jacob a poraus ngeni Rachel me Leah usun ekkewe mettoch mi mwal semer we a fori ngeni Jacob. A pwal ura pwe a ekiekin su seni Laban. Mwirin Rachel me Leah ra ureni Jacob, esap chuen wor wisem me ren semem. A fori ngenikem usun minne a fori ngeni chon ekis. A eanikem amomo nge a pwisin eitalo ewe moni a angei lupwen a eanikem amomo. Iwe ekkewe wou meinisin Kot a angei seni semem we, am me noum kewe aia eani. Iei minne kopwe chok fori minne Kot a urenuk. Sia kuna me lon Genesis 31, 14 ngeni 16. Ewe liwin sefal ngeni Canaan. Lon eu ran, lupwen Laban a no seni imwan, a lo seni imwan, Jacob a angei an family me pisekin meinisin o feilo Canaan. Jacob a su seni Laban, iwe mwirin ulungat ran Laban epwap silei. Ei mettoch a efisiata an Laban fokkun song, iwe a muttir feilo pwe epwe turufi Jacob. Laban a feilo pwe epwe aumwesi Jacob pwe epwe liwin. Nge Kot a pwarala an umoumoch ngeni Jacob. Lupwen Laban a arapakan epwe le tori Jacob, Kot a ngeni Laban eu tan. Kot a ereni Laban pwe esap fosoch ika fosungaw ngeni Jacob. Wewen pwe Laban esap aumwesi ngeni Jacob epwe liwin sefal. Esap pwal sotuni an Jacob epwe liwin sefal ren an epwe amichimichi Jacob. Lupwen Laban a churi Jacob, a eisini, pwata ka foriei pwe ka tukumi seni om sulo? Pwata ka foriei pwe ka tukumi seni om sulo o walo nei kewe fefin usun chok chon olol lon maun? Laban a ura, iwe ngang ua tongeni afeiengawauk. Nge an semom we Kot a ereniei lepwin ewe, kopwe fokkun forochu pwe kosap kapas pochokul ngeni Jacob. Genesis 31, 29. Iwe Jacob a achema ngeni Laban usun an maicha me kirikiringaw ngeni. Lon meinisin lapalap, Laban a fen sotuni le chiri ngeni Jacob. Jacob a apasa, iwe minne manmochor a nielo, ngang usap wato reom, pwe ua pwisin liwini. En ka angei seniei liwinin ekkewe man emon a soulanir le ran ika lepwin. Iei usun minne a fis ngeniei. Le ran ua riaffou ren pwichikaren akkar, nge lepwin ua fou pwe usap tongeni mour. Genesis 31, 39 ngeni 40. Jacob a pwal sopwelo le ura, lon ukukun 20 ier ua nonnom reom, ua angang ngonuk. Lon ukukun 14 ier fan iten noum kewe nengin. Pwal 6 ier fan iten noum kewe pwin man. Nge en ka awilalo liwinin ai angang fan 10. Lapan a ureni Jacob pwe a chok feito epwe kuna noun kewe fopul me nour kewe pun ir noun nge esap fori och mettoch epwe afeiengawer. Lapan a pwal era pwe repwe fori ewe tipeeu fengen lefiler. Mwirin ar fori ewe tipeeu lefiler, Lapan a ura, iwe, kopwe eto sipwe fori eu pwonen etipeeu fengen. O sipwe ochukuchukata fau pwe eu pisekin pwarata lefilen en me ngang. Iei minne Jacob a angei efou fau, o a uota pwe epwe efou foun achem. Genesis 31, 44 me 45. Lapan a ura, ewe Samol mi Lapalap epwe mamasa lefilen en me ngang, lupwen sia toau fesen. Lapan a pwal apasa, are kopwe ariaffou nei kewe fefin, ika kopwe pwal angei och puluom lukun nei kewe fefin, kopwe chok chechemeni pwe Kot epwe chok pwarata lefilen en me ngang, inamwo ika esap wor emon a nom rech. Jacob a pwon pwe esap pulueni ekkoch fefin. Genesis 31, wokisin 5. Lapan a apasa, mwirin Lapan a pwal ureni Jacob, nengeni ei ioien fau me ei foun achem ua anomu lefilen en me ngang. Ei ioien fau me ei foun achem eu pisekin pwarata. Usap fokkun feilo reom pekilon ei ioien fau pwe upwe afeiengaw. Nge en kosap pwal feito rei pokiten ei ioien fau me ewe foun achem pwe kopwe afeiengawaei. An Abraham me Nahor we Kot, an semer we Kot ewe souapung lefilach. Mwirin Jacob a pwon fan akapel fan iten ewe chok Kot Isaac a niweiti pwe epwe apwonueta ewe pwon. Genesis 30, 51 ngeni 53. Iwe Jacob a sopwelo an sai nge lupwen an fefetal ekkoch chon lang ra churi. Lupwen Jacob a kuna ekkewe chon lang a apasa, iei noun Kot kewe sounfiu. Jacob mi silei pwe ekkewe chon lang ra chok nonnom unukun pun ra mamasa i. Jacob a tinalo an poraus me itekiseson o akinamwe ngeni pwin we Esau. Lupwen ekkewe chon uwei ewe taropwe ra liwinto ra ereni, aua churi Esau pwim we, iwe i epwe feito we epwe churuk. Nge 700 mwan ren ra eti. Iwe i epwe feito pwe epwe churuk nge 700 mwan ra churi. Iwe i epwe feito epwe churuk nge 700 mwan ra eti. Genesis 32. Nge lupwen Jacob a rong ei poraus, a fokkun nuokus o riaffou. Iwe a imufeseni lon ru mwich an we mwichen aramas mi nom ren, pwal noun kewe mwichen sip me kuch, kou me kamel kana. Pun a ekieki, are Esau epwe war o nielo eu mwich, epwe pwal eu mwich epwe tongeni sulo. Mwirin Jacob a iotek, ai Samol mi Lapalap, en an semei Abraham me Isaac we Kot, en ka ureniei, kopwe liwiniti fonuom pwal aramasom, nge ngang upwe atoto feioch wom. Ua kon aucheangau ngeni om kirekiroch me om tipelukuluk meinisin ka eani ngeniei noum chon angang. Pun ei chok wok a nom rei lupwen ua pwerelo pekilon ei chanpupu Jordan. Nge ikenai ua wiliti ru mwich, kose mochen kopwe amanauaei seni lepoun pwi, fokkun seni lepoun Esau. Pun ua nuokus pwe epwe feito o nikemelo meinisin, pwal ekkewe in me ekkewe semirit. Nge en ka pwon ngeniei pwe kopwe atoto feioch woi o achommonga mwirimwiri usun pien oroset, pwe esap wor emon a tongeni alleanir pokiten chommongur. Genesis 32. Met, en mi sani nouch ei puk Story of Redemption? Fokkun ach anean pwe ei program epwe fokkun anisuk ika anisikich ach sipwe sopweno me arap ngeni ach Kot fansoun meinisin. Kose mochen kopwe pwan fifitikich next time ach sipwene pwan anneani nouch ei puk ngenikich. Kone pwan nonnom, sipwap pwan chu. Hi, I'm Helen from the Church in Canada, and you're listening to PP Soling Radio. Iwe ka pwan ausening echo kapong seni ewe kan Naomi, Jeffrina, Mainanta, me Nanin. Nge ka pwan nono Derrickson, am kapong epwe no ngeni, sipwe pwan nikinikir. Omusano tipis pwipwi souneng. Tirou womi meinisin. Omusano tipis pwipwi souneng. Tirou womi meinisin. Ach etto ikenai, sia pusunen pakuta. Mi atai fonun mi mano ira. Ach etto ikenai, sia pusunen pakuta. Mi atai fonun mi mano ira. Ua urao nong non netipach. listening to KICH 630 AM, Hagåtña, Guam. En mi sinei pwe en mi tongeni tumunu inisum pwe epwe pochokun seni sokkopaten semwen? En mi tongeni om kopwe epetuk seni semwenin suke, feita cha, nafangawan cha, me chommong sokkun pwan semwen. Ika pwe en mi pwapwaiti om kopwe sinei met kopwe fori pwe inisum epwe pochokun, iwe fiti ach ei program itan Tumunu Pochokunun Inisum. Sipwe kaeo fengen met sipwe fori pwe inisich epwe pochokun. Hello, I'm Dr. Michael Robinson, and today we're going to have a very interesting discussion about an illness that many of you may be wondering about. Ngang Dr. Michael Robinson, ikenai sipwe fosun och sokkun semwen meni epwe chommong me neich sipwe ekieki ika anchangei usun. Many of you have seen people die from this illness, and we want to help you prevent that from happening. A chommong aramas me neich ra mano pokiten ei samau, iwe sia mochen sipwe anisikich ach sipwe tongeni ifa aitikich ifa usun ach sipwe epeti an esap urikich ika torikich. This illness is preventable. In other words, we can prevent it so we don't have to die from it. Ei samau mei tufich ngenikich ach sipwe tongeni epeti inisich an esap torikich ika an esap urikich. And this illness is diarrhea. Iwe iten ei samau itan feiseni. You may say, "Why are you talking about diarrhea? That's so simple." Iwe ina kopwe kan ekieki, ua, pwata repwe kapasen feiseni ika mei mecheres ika ese kon pwan weires? Because every year about 3 million people die from diarrhea. Pun iteiten ier, ina pwe ukukun 3 minion aramas ra mano pokiten ei samau feiseni. And you're right. That is hard to believe. But it's true. And we want to prevent it so no one has to die again. Iwe mei pung, feiseni a chommong aramas ra mano ren, iwe sipwe mochen sipwe anisikich, pun sipwe tongeni epeti an esap urikich ika ach sisap fen pwan mano ren. Most causes of diarrhea come from an infection. Pokiten an urikich ei mettoch feiseni iwe ra feito seni ach infection. So it could be a virus infection. Mei tongeni epwe ew infection epwe poputa seni virus. Or it could be a bacteria infection. Ika pwe ren pekin nimengau, ren ach ise nimetochukich. And both of those we get from other people who have the diarrhea. Iwe fen pwan ir me ru era kich mi tongeni pwan angei seni aramas ion mi fen urir feiseni. So we want to prevent ourselves from receiving the virus or the bacteria from other people. Iwe sia mochen sipwe tumunu inisich ach sisap angei ena virus, pwe esap torikich ena feiseni seni pwan ekkoch, ika ena urikich seni ekkoch aramas. And so the way we do that is we wash our hands. Iwe, ena ewe mettoch si fori, iwe sia fokkun nimetochu pouch, sipwe tonu pouch. This seems very simple, but it's very powerful. Anytime we touch someone who's sick, we need to wash our hands. Iteitan nupwen sia attapa poun emon ika emon mi samau, mei fokkun auchea ach sipwe tonu pouch. Wash with soap and water. Tonu poum nge kopwe konik me soap. Now, if you don't have soap, then use lots of water and scrub really well But the best is do soap and water and scrub your hands very well. Ika pwe ese wor om soap, iwe mei och om kopwe awattei om tonu poum ngeni konik, ika ifa, efeikesi fengeni poum fan konik, nge nampa 1, e och om kopwe soap me konik. Now you may wonder, how long do I have to wash my hands? Iwe ina kopwe ekieki ika epwe ifa ukukun tamen ai upwe tonu pei ngeni konik. Well, the easiest way to remember is to sing a song. Iwe eu an mecherechen om kopwe sinei, iwe om kopwe eani echo kon. So as you wash your hands, sing to yourself this song. Iwe era nupwen ka kan tonu poum, kopwe kan pwisin pwan eani ngonuk ei kon. Happy birthday. Iwe ina no happy birthday. So by singing the happy birthday song, you will know how long to wash your hands with soap and water. Iwe era tamen om eani ena kon happy birthday, pwan ena ukukun tamen om pwan nimeti poum. And so we do this after we touch anyone who is sick with diarrhea. Iwe, kopwe fakkun fori ei iteiten fansoun om ka wes me chiechi ngeni ika attapa emon newe mi uri fei seni. Yeah. The other way we prevent us from getting diarrhea is we wash the spoon, the cup, the plate, everything that the person who's sick with diarrhea has after they eat. Pwan eu, ika mi wor ewe aramas mi semwen ren fei seni non imwom, iwe mettoch e me mongo ren sipun, me kap, me sepi, iwe fakkun pwan tonuochu. Now, how does someone get diarrhea if they're not with someone, if they're not touching someone? Nge era pwan ifa usun an emon nen a uri fei seni, ika nge ese mwo attapa emon newe mi uri fei seni, ifan anen pwan attikeri fei seni? Most common way is to drink water that is contaminated with the feces from an animal. Iwe, ew anen a torikich fei seni, ika pwe sia un en konik mi nimengau, mei wor nimengauen man non. So you want to make sure you get your water from a clean place. Iwe mi fakkun auchea ach sipwe kau neimach konik seni eu neni mi nimenimoch ika seni ach tank ika kan neni kich mi nuku nge esap tongeni wor nimengau non. If you're in a place where you don't know if the water's clean, you need to boil it for 20 minutes. Iwe, ika pwe en mi nom non eu neni, nge kose sinei ika ena konik mi nukunukoch, iwe mi auchea om kopwe kuku uruom na konik epwe ukukun 20 minich om kopwe chonupwichi. So it's very preventable if you wash your hands, you wash your plates and cups, and you drink clean water. A men fakkun mecheres ach sipwe tongeni tumunuochu inisich an esap torikich ena semwen fei seni ren ach tonu pouch, tonu sepiach me ach nenien konik me ach sipun. Pachenong me ach un konik seni eu ito ika tank mi kich mi sinei nge mi nimoch. The reason diarrhea is so dangerous is it because it makes our body dry. Iwe era eu popun me wewen fei seni e kon efeiengau ngeni inisich, wewen nge e wau unusen chonun non inisich. So our body is made out of water, over 70% water. Mei och sipwe sinei pwe era inisich, era mi for seni pwan konik ika liquid. Iwe ina epwe ukukun 70% inisich mi for seni konik. So we need to drink eight glasses of water every day. Iwe a fakkun auchea ngenikich pwe sipwe unumi wanu kapen konik iteiten ran. If you're outside working in the garden, you need to be 10 glasses. Ika pwe en emon ke kan angang non om nenien atake, ika ke kan sani kopwe angang fan akkar, pwe mi fen och kopwe unumi ukukun 10 kapen konik. If you're out fishing, maybe 12. Ika pwe ke fen attau me neset, iwe arapano won era 12 kap. And the way you know you have enough water is your urine, when you pee, should be clear, no color. Iwe, ew anen om kopwe kuna pwe mei naf uruom konik, are ika pwe ka chuchu, ika ka wau om kiten konik, nge mi fat ese wor anuwan, iwe ina atun ka sinei ika mi naf uruom konik. Now, if you do get diarrhea, The way you treat it is you need to make sure you replace the water that you lose in the diarrhea. Iwe, met kopwe fori ika ewe sinei uruk feiseni, me mi och om kopwe unumong konik pun epwe ekkesiwini ewe konik inisum a fen atou seni. So every time you have a bowel movement, a diarrhea, you need to replace it with water again. Iwe, iteiten fansoun an uruk feiseni, a men auchea om kopwe awattei ika unumong unuom konik. And that water needs to have sugar in it and salt. Iwe, ena konik kopwe un, epwe wor suke non, epwe pwan wor salt. And the best way to get the sugar and the salt in the water is to drink coconut water. Iwe, era fenosen nampa 1 ei sokkun konik kopwe un, iwe chonun nu. Wesewesen era ina nampa 1, chonun nu. That's the most natural way to replace the water you're losing is to drink coconut water. Iwe, era ina nampa 1, anen ach sipwe replace-ini ika ekkesiwini ewe konik sia nusuni fan iten an urukich ewe feiseni, ren ach sipwe un nu ika chonun nu. Of course, there's medicine you can use. Ewer, era mi pwan wor me ekkan safei kich mi tongeni pwan unumi. And the stores even sell some products called Gatorade or Pedialyte you can use, but it's not as good as coconut water. Iwe, era mi wor me ekkoch mettoch, ekkoch pwan safei mi tongeni anisuk ren ekkewe drink iter, Gatorade me Pedialyte. Nge era fokkun nampa 1, ekkoch nampa 1 en chonun nu. So make sure that you drink Gatorade or Pedialyte or coconut water every time you have diarrhea. Iwe era kopwe fokkun achocho ngeni ika pwe ne uruk feiseni, kopwe un Gatorade ika Pedialyte, ika fen un konik. Oh, sorry, chonun nu. So that you don't become dry. Pwe esap pwasaka non inisum. Your skin should be soft, your lips should be wet, then you know you have enough water in your body. Era kopwe nengeni unuchen inisum ika pwe mi pwetete, mi wotoutou, pwan tunnamom ika nge mi chochon ese pwasaka. Iwe, ina esisinen pun mei fokkun naf unuom konik. Now, if you have blood in your diarrhea, then you need to see the doctor. Nge ika pun mei wor cha non nupwen an a uruk ena feiseni, iwe mei auchea kopwe no churi ewe doctor. Because that means you need an antibiotic. Pun ena wewen nge wesewesen auchea kopwe un safeien paiking. Most of the time, your diarrhea does not need an antibiotic, but only if you have blood. Era napengeni sise need ika ese pwan auchea ach sipwe angei safeien paiking, nge ika pwe ke kuna nge mei cha atun om ka kiteno, iwe en mi need safeien paiking. And the doctor will test your stool to see what kind of antibiotic you need. Iwe wisen ekkewe doctor repwe wisen anisuk me chekiuk ika met sokkun safeien paiking ke need. Now, what happens if you're vomiting and you can't drink the coconut water? Nge met epwe fis ika pwe wes ka, ifa, ka mus, nge kese tongeni kopwe un ewe chonun nu? Do your best to take small teaspoons of coconut water. Ewe esin ika ka watte om mus nge ke ununong ewe konik nge ka pwisin ifa musunau sefan, iwe era sipwe chok achocho ngeni me ekis unumi chok ekis me ekis ena nu. And take 1 teaspoon every minute, just slow, constant amounts to get enough water. Auchea ach sipwe sinei pun sipwe achocho ngeni me unumi ena 1 teaspoon, 1 teaspoon nen ena chonun nu ika konik, ach sipwe unumano iteitan. Iteitan, ese ennet ika fen iteiten awa ika iteiten minich, fan iten epwe, ifa, wisen ekkesiwini ewe konik a tou seni inisich. Ginger sometimes helps with nausea also, so you don't vomit. Iwe, ewe ira ginger, Ina met mi pwan auchea ngenikich ach sipwe pwan un, ika mongo ika nge ke mefi nge ke mochen mus. So try that. Now, some people will still need IV even if they try the ginger, and so you'd want to see the doctor to get IV fluid. Iwe ren ekkoch aramas, ika wor ra ma un ena ginger, nge ir mi chok need ar repwe pwan pachapacheta IV wor. Iwe mi auchea ach sipwe pwan visit nouch doctor pwe repwe anisi ngenikich. So you need to remember, you need to see the doctor if a child is dry lips and not peeing. Chechemeni ra mi fakkun auchea, ika pwe ka kuna nge noum semirit mei pwasekatun nawan, iwe pwan an kiten konik mei chok kukkun, iwe mi auchea kopwe wano ren doctor. If the child is not playing, not active, is just laying around, need to see the doctor. Ika pwe noum na mei chok monunu, ese usun me mwan, mei fakkun pichipich, iwe mei auchea kopwe wano ren doctor. Diarrhea can be a serious illness. Ei mettoch feiseni mei tongeni epwe nikicheno aramas. But we shouldn't be afraid. Nge sisap nuokus. Isaiah tells us in Isaiah 41:10. Isaiah non puken Isaiah wokisin 40, ousap tipis. Non puken Isaiah sopun 41 wokisin 10, a aporausa ngenikich. God is speaking to us. He said, "Do not be afraid." Kot a apasa ngenikich, kosap nuokus. I am with you. Pwe ngang mi nonnom reom. Do not be dismayed. Kosap apwangapwang. For I am your God. Pwe ngang om Kot. I will strengthen you. Ngang upwe wisen apochokunok. I will help you. Ngang upwe anisuk. Isaiah 41:10. Isaiah sopun 41 wokisin 10. So God has told us that He will help us to be well. Kot a pwon ngenikich pwe i epwe anisikich pwe sipwe pochokun. So in summary, wash your hands, wash your plates, and take precautions to avoid getting diarrhea. Iwe ren ach sipwe monapei ika pwan achema sefani chok met sia kapas fengen won, ei, kopwe chechemeni kopwe tonu poum, pwan tonu om nenien mongo ren sepi me fork me sipun, met ekkena, iwe fokkun pwan tumunuochu ian ka nom ia ika met ka attapa ika met chok ke fori. And if you get diarrhea, make sure you drink lots of water, especially coconut water. Iwe nge ika pwe a uruk feiseni, chechemeniochu pwe kopwe un chonun nu, iwe fokkun awatte om un nu. Use a little ginger if you feel like vomiting. Ika pwe ke mefi pwe kopwe mus, iwe en mi tongeni kopwe pwan ifa nofitano ekis chonun ginger. And you must see a doctor if you have blood in your stool. Iwe ika pwe ka kuna nge mei wor cha, esisinen cha ika anuon cha me non om kiten mongo, iwe kopwe fakkun no churi doctor. And if your child is not active and has dry skin or dry mouth. Iwe ika pwe pwan noum we semirit ika pwe mi pwasekatun nawan, ika pwe mi kukkun an kiten konik, ika pwe mei pwan memonunu chok ese momokutukut, iwe pwan wano ren doctor. Kinisou chapur. Kinisou, Kot epwe efeiochuk. Kinisou chapur ren om fiti ach ei program. Ika mi wor om kapas eis fan itan tumunun pochokunen inisum, ka tongeni kokkori kich, iwe sia atoura ngeni nouch kei doctor om na kapas eis. Kokkori nouch ei phone number 671-689-9990. 671-689-9990. Kinisou chapur, sipwe pwan chufengen. Kot epwe efeiochuk. Kaselehlie, my name is Stevenson Joseph, and I am the governor of the state of Pohnpei in the Federated States of Micronesia. And you are listening to Pwipwi Solang Radio. Ifa usun ikenai? En mi apwangapwang, netipengaw ika fen netipeta? Fiti ach ei program, Kapasen Apochokuna Kich, seni neni an Kot kapasen apochokun, pwe kopwe fakkun mefi usun ei umoumoch an Kot. Iwe, monneta mosonoson usun ei. Ifa usun en, emon mi chok busy om schedule, nesosor nukunion, usun chok ekkoch ra kan apasa pwe ese chiwen wor ar fansoun repwe iotek nesosor. En mei sinei met, chommong ra ekieki pwe seni chok ar pwisin ochocho ren ar nipwakoch me turesi ar repwe tori ew me ew ran ren ar eani ei ngasangasen manau. Fen pwan chommong rese mwo nge fen pwan ekiek ifa sokkun ar ra tongeni manau. Nge kopwe chechemeni pwe ei ngasangasen manau esap ach. Sise tufichin eani ren pwisin ach achocho. Sise manau ren ach pwisin chok manau won ach. Genesis 2 wokisin 7 a apasa, a usanong non pwotun ewe ngasangasen manau, iwe ewe mwan a poputa ne manau. Sipwe fokkun weweiti pwe esap ach ei ngasangasen manau. Ei manau a feito seni Kot. Fansoun om pwata seni nenien om mour, mwen om kopwe poputani om angang non eu ran, awora om fansoun ngeni Kot. Kinisou ngeni Kot ren an fang ngonuk nesopweno ei ngasangasen manau. Konfen sopun 127, wokisin 2, iei met a pwal apasa: Ese wor namoten oupwe angang weires, are nenneno kai me annutumang pwe epwe wor ami tufich. Pokiten ewe Samol a pwisin awora ekkewe mettoch ngeni ekkewe a tonger nupwen ra annut. Kopwe sotuni ne wanong pwisin en non ei Konfen sopun 127 wokisin 2. Sotuni kopwe wanong pwisin en. Ausening nupwen ai upwe anneani. Ese wor namoten ai upwe nenneno kai ika annutumang pwe epwe wor ai tufich. Pun Kot a pwisin awora ngeniei ekkewe mettoch meinisin ua osupwang ren nupwen ua annut. Kot a mochen epwe anisi ngonuk pwe i a awora tufich me sokkopaten feioch meinisin. A mochen pwe kopwe sinei i ewe a ngonuk om tufich me om manau. A mochen kopwe akkomwan non mettoch meinisin. I ewe a ngonuk om angang om kopwe tufich non, esap seni om pwisin achocho. En mei sinei met, ika met a auchea me non manauom, met na ka epinukunuku non manauom, ina nom na Kot. Ewer, pwe ach kewe angang minne a ngenikich ach tufich non ach famini. Nge ach tufich a feito seni Kot, sipwe sinei pwe seni chok Kot meinisin. James sopun 1 wokisin 7 a apasa, sokkun niffang meinisin mi murinno o pwan sokkun niffang mi unusoch ra feito seni lang. Ra feito seni Kot, ewe chon forata ekkewe saramen lang. Ese wor och tufichin niffang mi unusoch me murinno a feito seni om pwisin achocho, nge a feito seni Kot. Ena ngasangasen manau eu niffang mi unusoch mi murinno me ren Kot. Ika en emon ese wor om fansoun om kopwe pwata nesosor ka iotek ngeni Kot, nge ka ausening ach ei mochomochen devotion. Ka mochen kopwe poputa ne awora om fansoun ngeni Kot, om kopwe kinisou ngeni ren an ei niffangen manau ngonuk. sia fetiei. En mi mefi usun ei umoumochun Kot a weita. Kinisou chapur ren om fifitikich. Kot epwe sopweno me afeiochuk o fang kinamwe nonuk. Konepan nonnom sipwap pachou. Next time non noch ei kunok. Sipwe tumunu manauach, ekieki ewe ran, ranin ach Samon. Epwe war usun emon chon sona nepwin, ese wor emon a sinei. Sipwe tumunu manauach, ekieki ewe ran, ranin ach Samon. Epwe war usun emon chon sona nepwin, ese wor emon a sinei. Sipwe amon foch non unusen manauach. Sipwe nikiti non ach souneng fansoun meinisin. Sipwe amon foch non unusen manauach. Sipwe nikiti non ach souneng fansoun meinisin. Kot, nonnom ngang nge use weweiti. Pwe om tong popun ei manau me fonufan. Unconditional love, fan itei, fan itach meinisin. O ai Kot, nonnom ngang nge use weweiti. Pwe om tong popun ei manau me fonufan. Unconditional love, fan itei, fan itach meinisin. Iei minne ngang ua uta mwen mesom ai Samon, non ai kechiw, pwe meri esap tori om tong, pwe meri esap naf ngeniei ewe unconditional love, fan itei, fan itach meinisin. O ai Kot, ngang mi nom non ei apwangapwang. Nge om tong mi uwei ngeniei pochokun. Unconditional love, fan itei, fan itach meinisin. Iei minne ngang ua uta mwen mesom ai Samon, non ai kechiw, pwe meri esap tori om tong, pwe meri esap naf ngeniei ewe unconditional love, fan itei, fan itach meinisin. Chechemeni. Kinisou ren om ausening ngeni Pwipwi Souneng Radio. Itei DJ. You're listening to KICH 630 AM, Hagåtña, Guam. restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Fori non manauei, ipwe uwei Kot, ouraino ren Ngun mi Fel. Fori non manauei, ipwe uwei Kot, ouraino ren Ngun mi Fel. Emweniei ai Kot, upwe fetan non om an, pwapwachen non manauei. Anneasochisi om ourour ngeniei, asefoei ren Ngun mi Fel. Emweniei ai Kot, upwe fetan non om an, pwapwachen non manauei. Anneasochisi om ourour ngeniei, asefoei ren Ngun mi Fel. Anneasochisi om ourour ngeniei, asefoei ren Ngun mi Fel. And renew a right spirit within me. Epwe kal ngeni ai king ren mwareiti, pun fokkun i mi kingen king, kingen king kana. Akengeni kich ewe manau seni semwech, o pwan temwenikich seni Setan, seni Setan. Akinamanawatakich non an tong, o fori nenukei ren Ngun mi Fel, Ngun mi Fel. Non ei manau upwe fokkun mwareiti, tori mano mwareiti ai churi, reiti ai churi. Nupwen ngang mi mwanechakun kutta ei, usun chon masen sipaken kutta. Noun sip kana ren an tong mi chapur. Fori ngang usun noun Semei, noun Semei. Akinamanawatakich non an tong, o fori nenukei ren Ngun mi Fel, Ngun mi Fel. Sipwe pwapwa non ei ran, ren kokkon o weires. ngenikich meinisin. Iei ach pwapwa kinisou. Kich meinisin sia chufengen ren ewe chen me ren ach Samon mi napanap o tekia, a echenikich pun kich forian. Sipwe konu ren kon mi pin, a tekiata non manauach. Sipwe konu mwareiti itan, an chen o mosonoson ngenikich meinisin. Iei ach pwapwa feinfeino. Sipwe konu mwareiti itan, an chen o mosonoson ngenikich meinisin. Iei ach pwapwa feinfeino. Ren meinisin mi och, Ita kan tito kinisou nge iei en mi auseling ngeni Pwipwi Souleng Radio. You're listening to KICH 630 AM Hagåtña, Guam. Mati sopun 4 wokisin 4. Jises a ponueni, a mak non ekkewe taropwe mi pin, aramas resap manau ren mongo chok, pwe ra manau ren iteiten kapasen Kot a apasa. A fokkun auchea ach sipwe nuku met mi wesewesen mak non Paipen ika non ekkewe taropwe mi pin. Nampa 1, ach sipwe wesewesen anonga ach mokutukut won met kich mi kuna non Paipen. Iei ach ewe program Paipen a Apasa. Ach ei program sia anonga won met mi mak non Paipen. Fitikich non ach sipwe sopweno me kaeo fengen met Paipen a apasa. Iwe, pwan nepwong annim sefan ngonuk. Kinisou ngeni Kot ren pwan om fifitikich non ei pwinin. Chienach non ach ei studio, Pwipwi Maverick, nepwong annim ngonuk. Kinisou chapur Pwipwi Rino, pwan nepwong annim ngenikemi meinisin. Kinisou pwan ren ei pwin sia pwan chufengen ach sipwe tongeni pwan kaeo fengen kapasen Kot ika kaeo met Paipen a apasa. Kinisou, kinisou. Iwe, iei non ei pwinin ach ei nesen sia tik won nampa 24. Taitelun, Pworacho iei fiti Jises non ewe kapung. Amen, amen. Iwe, me mwen ach sipwe soposopono won ach ei nesen, sipwe akkom iotek. Sia iotek. Kinisou ngonuk Semem Kot mi napanap non nang. Kinisou ren ei ngasangasen manau me pochokun kemi pwan fang ngenikem. Pwe tingor kopwe pwan sopweno me fang ngenikem am mirit me tipachem, aipwe weweiti minne om kapas. Kinisou non itom Jises ua iotek. Amen. Amen. Kapas eis nampa 1, ifa ennetin usun Kot ren ewe kapung? Ifa ennetin usun Kot ren ewe kapung? Foffor sopun 17, wokisin 31. Pun a fen finata eu ran pwe epwe apungu unusen fonufan ren pung seni emon mwan a fen finata. A fen annetata ei sokkun ngeni meinisin ren an amanauata ewe mwan seni mano. Iwe, mi wesewesen achifou ei kapung. Paipen a aiti ngenikich nge epwe apungukich non eu ran. Kot a finata ena ran. Nge sise sinei ika ifa ena ran. Kapas eis nampa 2. Met ewe amairun poraus a feito seni ewe aewin chon nang usun ewe kapung? Mei pung. Sipwe anneani sefani ewe wokisin e kapas usun ewe kapung. Iwe sipwe no ngeni puken Pwarata sopun 14 wokisin 6 ngeni 7. Era iwe, ua kuna pwan emon chon nang a ekkas fan nang. A wor ren ewe kapas allim esemuch pwe epwe aronga ngeni chon fonufan, ngeni sokkun aramas meinisin, ngeni ekkewe inang, ekkewe muu, me ekkewe sokkopaten kapas meinisin. Iwe a nuomong ne apasa, oupwe asamonu Kot o mwareiti an we manaman napanap. Pun a tori an we fansoun pwe epwene apungu chon fonufan. Oupwe pin ngeni i ewe a fori nang, fonufan, matau me ekkewe pwochen konik meinisin. Iwe iei ewe wokisin a aiti ngenikich usun ewe kapas mi amairu ren ei kapung. Pun ei wokisin a aiti ngenikich nge ewe kapung a fen fis. Kapas eis nampa 3. Ion ewe poputan ewe kapung? Ion epwe poputani ewe kapung? 1 Peter sopun 4 wokisin 17. Era iwe, a fen tori ewe fansoun kapung epwene poputa. Iwe noun Kot kewe aramas repwe akkom ne kapung. Ika epwe poputa woch, epwe ifa nesoponon ren ir ekkewe rese nuku ewe kapas allim seni Kot? Ekkewe aramas noun Kot, ir ewe kapung epwe poputa wor akkom. Wewen nge ekkewe ir mi nukunuk non Kot akkom, ewe kapung epwe poputa wor. Kapas eis nampa 4, fitemon repwene kapung, epwe ifa usun ai upwene kapung? 1 Korint sopun 5 wokisin 10. Era pun kich meinisin sipwe pwato me mwen mesen Kraist, pwe epwe apungu kich. Emon me emon epwe angei met mi fich ngeni ren ekkewe mettoch meinisin mi murinno are mi ngau a fori non an manau won ei fonufan. Ewen, meinisin kich sipwe kapung mwen mesen Kraist. Kapas eis nampa 5, ewe kapung non nang, ion ekkewe repwene monnota ne mommot non ewe kapung? Ion epwene anisi ewe Samon? Ion nei we chon aninnis non ei kapung? Met ewe epwene pwapwano usun a fen suk me non nang? Usun met ekkewe aramas repwene kapung? Iwe, ren ach sipwe ponueni ena kapas eis, iwe sipwe no ngeni puken Taniel sopun 7, wokisin 9 ngeni 10. Ngeni 9, 10, 13. Era nupwen ua chok nennengeni, ekkoch nenien motun king ra nom non nenier. Ei atun Taniel ewe tan. Ewe emon a fen nonnom fansoun meinisin a mot won efoch me neir. Ufan kewe ra pwechepwech usun chok snow. Iwe meten mokuran a usun chok nimochun unen sip. An ewe nenien mot a ngetenget me taian kewe ra ngetenget ren ekkei. Iwe ekkei a chok ku me non. A chommong ngerou aramas ra nom ikewe pwe repwe angang ngeni o ngerou me ngerou aramas ra ukkuta me mwan. Ewe kapung a poputa, iwe ekkewe puk ra sukuno. Non ei tan non ewe pwinin ua kuna usun ita nge emon aramas a fetan ngeniei, nge kuchumi re kopwe nieno. Iwe a feino ren ewe emon a fen nonnom fansoun meinisin, iwe a ukkuta me mwan. Iwe, iei kich mi kunekun me non ei tanen Daniel, nge kich mi kuna nenien motun king an Kot. Mwirin sia pwan kuna nge Jises a uta nukun Kot, ika mwen mesen Kot, ika nukun Kot. Pwan non ei chok pwan wokisin, ika non ekkewe wokisin iwe sia pwan kunukun aramas. Kich si pwan sinei usun porausen aramas. Era 100,000 aramas repwe angang ngeni, 100,000 aramas ra ukkuta me mwan. Iwe, met mi pwennieno, ika met mi pwan nom non ei sasing, iwe mei pwan wor ekkoch nenien motun king ra nom non nenier. Wewen nge mei wor ekkoch king, sisap sinei ika met sokkun king ekkewe, ika king ngeni an. Nge sia chok sinei nge Paipen era nge mei wor ekkoch king ra nonnom non nenier, nge ewe emon a fen nonnom fansoun meinisin a efosun ewe Kot Sam, a mommot won efoch neir. Iwe, nukanaper, iwe sia sinei nge ewe Kot Sam a ewe nenien motun king, ika nenien motun kapung. Iwe, mei wor me non puken Pwarata mi affata ngenikich nge mei wor 24 elders, ir mi nonnom nang. Iwe, nenier kana re pwennieno nenien Kot ewe. Iwe non pwisin ach sia anneani Paipen sia anennefengeni ekkei wokisin iwe mi tufich pwe ekkana 24 elders kewe re pwennieno an Kot ewe nenien motun king. Iwe ikkena ir masouen ewe ei sasingin kapung sia kuna seni non puken Daniel. Mei wor ekkena elders re nom ren ewe Kot Sam, re pwen rongeno an ewe nenien motun king, non pwisin pwan fan ar nenien motun king. Iwe Jises a nom unukun ewe Kot Sam, iwe Daniel a pwan kunokun ngerou me ngeroun aramas. Iwe soposoponon era ekkewe puk ra sukuno. Nupwen sia kuna ei wokisin a era ekkewe puk ra sukuno, iwe sia sinei nge a fis fansoun kapung. Kapas eis nampa 6. Epwe ifa usun tichikin an Kot, tichikin an Kot chosani usun fofforun manauei? Mati sopun 12, wokisin 36. Era, upwe erenikemi pwe non ewe ranin kapung, aramas meinisin repwe kuna kapung ren ar kapas mi namot mwan meinisin. Sipwe kuna kapung ren ach kapas. Ewe Rom sopun 2 wokisin 16 a pwan apasa, iwe ren pungun ewe kapas allim ua afanafana, epwe iei usun non ewe ran nupwen Kot epwe apungu ekkewe ekiek meinisin mi monomonono punun Jises Kraist. Iwe, kapas, kapach fengen me ekiek. Non Ecclesiastes sopun 12 wokisin 13 me 14, era mwirin ekkei mettoch meinisin, mi chok pwan wor eu mettoch upwe apasa. Kopwe asamonu Kot o apwonueta an kewe annuk meinisin, pokiten iei popun an forata aramas. Kot epwe apungu ekkewe mettoch meinisin sia fori, inamwo ika mi och are mi ngau, ekkewe mettoch mi monomonono. Iwe mettoch meinisin Kot epwe apungu. Ach foffor, ach kapas, ach ekiek, ekkewe mettoch si fori non monomonono, ika non monomonon ach ekiek, ekkana mettoch meinisin iwe sipwe kapung won, are mi och ika are mi ngau. Kapas eis nampa 7, epwe menni ekkewe annuk ngang upwene kopuk usun. Semes sopun 2, wokisin 10 ngeni 12, a affata ngenikich nge, ika emon epwe atai ew annuk, iwe a tipisin atai ekkewe annuk meinisin. Pun ewe emon a apasa kosap nisou, a pwan apasa kosap ninni. Ina mo ika kose nisou nge ka fen atai ewe annuk ika ka ninni. Iwe, oupwe kapas o fori usun chok ekkewe aramas repwe kuna kapung me ren ewe annuk mi angasakichino. Iwe, sipwe kapung ren ewe annuk mi angasakichino. Ecclesiastes sopun 12 wokisin 13. Era, mwirin ekkei mettoch meinisin mi chok pwan wor eu mettoch upwe apasa. Kopwe asamonu Kot o apwonueta an kewe annuk meinisin, pokiten iei popun an forata aramas. Iwe, ei annuk, ekkei ru wokisin re fosun, menni ei annuk a angasakichino, iwe, ekkewe 10 annuk an Kot. Kapas eis nampa 8. Nupwen ua etiwa Jises, ia epwe ne makitei ia? Nge Taniel sopun 12 wokisin 1, a pwan aiti ngenikich ewe chon nang mi ufouf mangaku linen a apasa, non ena fansoun ewe chon nang Michael mi tekia, ewe a wisen mamasa noum kewe aramas, epwe ne pwato. Epwe ne awora eu fansoun fitikoko mi fokkun ngau nap seni met a fifis me nom nupwen ekkewe muu resamo fisita. Nupwen a tori ena fansoun, aramasen om we muu meinisin ekkewe a makketiw iter non noun Kot we puk repwe manau. Iwe nupwen emon a etiwa Jises Kraist, ai nuku kich mi weweiti nge itan epwe ne makketiw non ewe puk, puken manau. Non Luk sopun 10 wokisin 20, mi pwan affata ngenikich nge ousap pwapwa pokiten ekkewe ngunungau ra rongosich ngenikemi, nge oupwe pwapwa pun itemi kewe ra makketiw non nang. Mwareiti Kot. Amen. Kapas eis nampa 9. Ifa usun an epwe tufich an itei we epwe chok nonnom non ewe puken manau? O, a men wesen auchea ena kapas eis sipwe pwan ponueni, pwan nennengeni fichi, nennengeni ochu. Pwe chok pwan ien niwini ena kapas eis era, epwe ifa usun an epwe tufich an itei we epwe chok nonnom non ewe puken manau? Mei wor ru sokkun ekiek ikenai a nonnom rech souneng. Eu, iwe sia era nge nupwen emon nen a feito ren Jises, iwe esap chiwen tongeni epwe lusuni an we manau esemuch. Ei kuku kapas ekkana era, once saved, always saved. Nupwen chok ka feito ren Kraist, ka wesewesen eani manau esemuch. Ese pwan chiwen wor, ifa, kese tongeni pwan chiwen lusuni om na manau esemuch. Ai nuku ngang upwe tongeni, ika sipwe tongeni tipeeu ngeni, nge epwe anongonong won met Paipen a apasa. Ika sipwe nennesefan ngeni ewe puken Mati sopun 25, wokisin 1 ngeni 13. Iwe kapas usun ekkewe 10 fopun mi nimenimoch. Nimen me neir mi tipachem, nge nimen me neir ir mi tiparoch. Nge ir me nimen chon etto pwe repwe fiti ewe epupunu. Ir chon emwen, ita sipwe kan era, repwe etto repwe fiti ewe pupunu, ir chon emwen ren ewe pupunu. Pwe ir bridesmaid. Iwe, nupwen a mang ewe chon pupunu, iwe ra monunu, iwe ra nutuno. A pwan punino, iwe nukeni punino, iwe nge iwe ewe chon pupunu a war. Ren chok ach sipwe chok pwan amecheresato ach ei ika ei story. ika ei wokisin non Paipen iwe, nupwen ra neno nimmen me neir mi nono nour kewe nam, nimmen me neir rese nono. Iwe ekkewe ra nono nour kewe nam ra tonong ra fiti ewe pupunu, ekkewe nimmen rese chiwen fiti, ra nom nukun. Sipwe pwan eriri fengeni ekkei poraus ngeni ewe pwan ewe wokisin me non Paipen e fos usun chon fofot non Kraist. Jises a apasa, nge ngang ewe popun ewe iran wain, ami ekkewe panan. Semei we, i ewe chawis e tuttumunu ewe iran wain. Iwe a tuttumunu ekkewe panen iran wain pun ion neir e uwa, iwe a nimeti pwe repwe pwan uwa chommong. Nge ekkewe rese uwa, iwe repwe koturuno non ewe ekkei. Ina ekkei, ika ikkena ekkena ru wokisin ra affata ngenikich nge mei wor met sipwe era souneng ika esap souneng, sisap chok era souneng, nge mei wor aramas repwe koturunong non ewe ekkei ika repwe mano. Nge sia nengeni napanaper nge fen ir souneng pwan. Pun nengeni ekkewe nimmen ika ekkewe 10 fefin, ekkewe nimmen rese chiwen tonong, ir mi wor nour kewe kanten ika mi wor, esap kanten pwe nour ewe nam mi fen akkom nono. Ewer. Iwe mwirin rese chiwen nono, iwe rese chiwen ketiweno. Sia pwan no ngeni ekkewe panen ewe iran wain. Jises a apasa nge ion ese uwa, ewe sam epwe pokureti seni ewe popun iran wain, ua oturarong non ewe ekkei. Ikkei ekkei kapas Paipen e pwan nounou ren ach sipwe sinei nge emon aramas mei tongeni epwe lusini an manau esemuch ika pun Jises era ese uwa. Nge ekkewe panan sia fen kuna nge ir mi fen fofot non Kraist. Ir mi fen fot non Kraist, nge osupwanger ewe pwe rese uwa. Rese uwa. Iwe, sipwe pwan fosun fan eu met wewen ekkei an emon aramas epwe uwa, sisap pwan tonong non nge mei och, si chok mochen sipwe pwan fosun ekkei pun mei wor ena ekiek pun are emon nein a feito ren Kraist me mei pung, nupwen sia feito ren Kraist a omusomus, sia etiwa Kraist, sia eani manau esemuch. Nge soposoponon ewe ekiek ita fos won pun ekkoch ra era nge nupwen ika pwe ka fori tipis. Ika pwe ka fori tipis, nge Kot ese pwan chiwen ekieki. Nge sia fen missini ewe point pwe fen ina met e fen aumukich seni Kot. Tipis. Ese wor emon souneng epwe tipis iwe ita epwe era nge mi chok nonnom nepoun Kot. Met ei si kinisou ren pwe ren ei chenin Kot. Ei chenin Kot mi ngenikich ewe fansoun ach sipwe tongeni omusomus ngeni Kot. Feito ren Kot iwe sia omusomus, fangatani ach kewe tipis. Nge esap wewe nge ita sipwe, ika ka sia fori tipis sisap pwan ekieki pwe kich mi chok eani manau. Emon aramas epwe tongeni lusini an manau esemuch. Ika epwe lusini an manau esemuch, ika nge esap ennetin upsefan me aier sefan non manauan. O aier seni tipis. Nge ika emon a wesewesen fofot non Kraist, o a mut ngeni Kraist manauan, epwe nemeni. O a aier seni an tipis. Iwe i epwe wesewesen eani manau esemuch. Esap, mei pung pwe sise eani manau esemuch ren ach angang, ren ach fofforoch. Nge kich mi tongeni pwan mano ren ach anneasonap. Ika met e? Sia anneasonap, ika sise anneasochis ngeni Kot, nge sia anneasonap ngeni Kot, iwe kich chon turu me nukun ewe manau. Nge esap ach kewe foffor epwe pwarata nge kich chon nuku Kot. Pun ina wewen nuku. Ach nuku Kot wewen ach sipwe anneasochis Kot. Pwan eoch, ua pwan chechemeni. Usap sinei ika non menni ewe puk era a feioch ewe mi chechemeni ar kewe tipis, esap chechemeni, omusano nge a mefi. Wesewesen seken nini met ena ka pwan era pwipwi pun ai nuku kich mi tongeni pwisin kapar senikich pwan ikenai. Mei wor fansoun non manauach sisap chiwen mefi ach kewe tipis. Upwe chok kan pwan era pwe non ai ua kun maruo, ua kun supwa, ua fis pun ei mettoch use pwan chiwen mefi nge eu tipis ngeni Kot. Iwe ika pun sise mefi nge eu tipis ach kewe foffor, iwe sia fen osupwang. Sia osupwang pwe wewen nge ese chiwen wor ewe ekiekin aier sefan rech, sise chiwen wor ewe Ngunun Kot rech. Pwe sise chiwen mefi ar epwe mongungu ngenikich ren ach kewe foffor mi ngaw. Nge emon aramas mi mefi an tipis, mi sinei nge an tipis, e pwarata nge Ngun mi Fel mi fen angang non manauan. Ngun mi Fel mi achema ngeni ika mi convict-ini pun mi need an epwe feito ren Kraist, an epwe omusomus ngeni Kraist, ren an Kraist epwe omusano an tipis. Iwe, kinisou ngeni Kot, ewer, mi pung. Kapas eis nampa 10. Epwe ren menni kapas usun minne epwe tongeni awesano ewe kapung? Pwarata sopun 22 wokisin 11. Era, ika emon mi tipis, iwe epwe chok sopweno ne fori tipis. Ika emon mi nimengau, iwe epwe chok sopweno me fori an nimengau. Ika emon mi murinno, iwe epwe chok sopweno ne fofforoch. O ika emon mi pin, iwe epwe chok sopweno ne manaueni manau mi pin. Nupwen sia anneani ei wokisin iei, ei wokisin ei sia anneani epwe ar ngenikich nge ina atun a wesino ewe fansoun probation ngenikich aramas. Ina atun a pwan wesino ewe kapung. Ina atun a pwan fen tou pungun ewe kapung. Pun ika sia nennengenochu met ei wokisin a apasa, era, ika emon mi tipis, iwe epwene chok sopweno ne fori tipis. Ika emon mi nimengau, iwe epwene chok pwan sopweno non an nimengau. Ika emon mi murinno, iwe epwene chok pwan sopweno ne fofforoch. Emon mi pin, epwe pwan sopweno me pin. Iei ewe fansoun a wes probation, iwe ewe Ngun mi Fel a su seni ekkewe aramas rese chiwen mochen anneasochis. Ika ekkewe aramas ra finata pun repwe u ngeni Kot, ika resap anneasochis ngeni Kot. Iwe iei popun Ngun mi Fel a su senir, iwe ekkewe chok aramas ewe Ngun mi Fel a pwaunir, a seal-inir ika esisinnarono, ika a nonnom rer. Iwe ikkena ir chok ekkewe aramas sipwe era nge repwene eani manau. Nge meinisin aramas me nukur, iwe sia sinei nge resap eani manau. Iwe nupwen a fis ika nupwen Paipen a apasa ena ititin fos, pun nupwen emon mi tipis epwene chok sopweno ne tipis, a wes ewe kapung. Kot a esisinnano ikifair noun aramas me ikifair esap noun aramas epwene ese chireno. Ika pwan met pwisin om ekieki? Ewer. Anoninen ine. Ewer. Ngeni. Iei esap mo nengeni ei fansoun. Wewen me ese chiwen wor aier sefan. Amen. Ewer. Non na fansoun a tori pungun na kapung. Ewer. Ien me io mi fori tipis, iwe a chok sopweno me fori tipis. Ewer. Ese chiwen wor ewe memefin aier sefan pokiten ewe Ngun mi Fel a tou. Iwe, pwan non ei chok fansoun, Kot a fen, me pokiten a fis ena pwe Kot a era nge a wes. A wes ewe kapung, ua sinei ika ikifair nei, ikifair esap nei. Iwe iei met nusun sa witiwiti ika epwene witiwiti, a war. Are epwene war. A wes ena pungun kapung, iwe epwene war pwe epwene angei noun aramas. Kapas eis nampa 11, met Kot a pwonei pwe epwe for ngeni ekkewe tipis nupwen ewe fansoun tottonun tipis? Aisea sopun 1 wokisin 18. Aisea sopun 1 wokisin 18. Era ewe Samon a apasa, sipwene kakkapas fengen usun ekkei mettoch. En ka unuparapar ren tipis, nge upwene nimetuk pwe kopwe nimenimoch usun chok snow. Inamwo ika ka kon unuparapar, nge kopwene pwecheno usun chok pwechen unen sip. Aisea sopun 43 wokisin 25. Era iwe ngang ewe Kot ua omusano om kewe tipis. Iwe ua fori ei pokiten ngang Kot, usap chechemeni om kewe tipis. Mei wor ach fansoun ika ach chance ach sipwe tongeni chon win non ewe kapung. Ika pwe sia etiwanong Jises non manauach. Ika pwe sia aier. Pun Jises, Paipen a apasa nge i ewe souasor, i nouch ewe chon aninis non ewe fansoun kapung. I ewe epwe uta mwen mesen ewe Kot Sam. Iwe epwe chon penikich non ei kapung. Iwe ika pwe Jises a nonnom reom, ika Jises a nonnom rei, ika pwe sia nonnom non Jises Kraist, iwe i epwe chon penikich, i epwe chon fiu fan itach, i epwe chon amanauakich. Iwe pwipwi souneng, ika pun ikenai nge en mi mefi nge en mi towau seni Kot, ua tingor, etiwa Kraist ikenai. Rongorong ngeni an Kot kokkoruk. Pun ewe fansoun a chok arapakan an Jises epwe niwin sefan, ika an Kot epwe niwin sefan, ika niwinito pwe epwe angei noun aramas meinisin. Ir ekkewe ra nikitu me anneasochis ngeni Kot. Ika pwan met me reom pwipwi? Ewer. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Iwe, pokiten sia tik won nesen nampa 25, omusano, nesen nampa 24, sia arapakan ngeni nesoponon ach ei nesen. Iwe ua mochen wau ei special appeal ika eu akokko ngonuk en pwipwi souneng. Met om finata ikenai? Ka rongorong kapasen Kot, ka sinei ika an Kot ewe kapung a fen fis. Ikenai Jises a penikich mwen mesen ewe Samon. Ikenai met finiom? Kose mochen kopwe finata, kopwe etiwano Kraist non manauom. Ika pun om finata pwe kopwe ngeni Kraist manauom non ei pwinin, ngang upwe tingor ngonuk, kopwe pwan fitikem me iotek. En pwipwi Rino epwe asapwakichino ren kapasen iotekin nesoponon. Kinisou chapur, sipwene iotek. Kinisou ngonuk Semem Kot mi napanap non nang. Kinisou ngonuk ren om tong me kirekiroch ka pwan chiwen sopweno me fang ngenikem. Kinisou ren om pwan anisikem, tumunukem non om penikem non ewe fansoun. En ka fen pwisin affata ngenikem pwe tingor kopwe pwisin sopweno me angang non netipen emon me emon am, tumunukem non itom Jises ua iotek, omusano am tipis. Amen. Iei ach we program Paipen A Apasa. Kinisou ren om nikitu me fiti ach ei kaeo fengen met Paipen a apasa. Sipwe fokkun nuku met chok mi mak non Paipen, ika met ekkewe taropwe mi pin a apasa. Kot epwe efeiochuk, sipwe pwan chufengen kone pwan nom. 6300. Pwipwi Souleng Radio. Ewe tong mi complete. Non fansoun meinisin. non fansoun meinisin. Kot ese nennengeni nukun inisin kich saram, pwe a chok nengeni nimechen netipach, pwan teperun, teperun, teperun inisin. Kot ese nennengeni nukun inisin kich saram, pwe a chok nengeni nimechen netipach, pwan teperun, teperun, teperun inisin. Non Jises sipwe tongteke. Tongteke non tipen. Ngun mi Fel epwe tiki. Non fansoun meinisin. Kot ese nennengeni nukun inisin kich saram, pwe a chok nengeni nimechen netipach, pwan teperun, teperun, teperun inisin. Non Jises sipwe tongteke. Tongteke non tipen. Ngun mi Fel epwe tiki. Non fansoun meinisin. Itei Neni. Iei en mi ausening ngeni Pwipwi Souneng Radio. You're listening to KICH 630 AM, Hagåtña, Guam. Iwe, fokkun pwan kinisou me mwareiti Kot, iei ach ewe program afanafanach ikenai. Non ach ei program, iwe mei fokkun chommong nouch kei speaker ika mi sokkopat. Nge sia anean pwe netipom epwe fokkun mefi ewe tongen Kot non ekkei afanafan. Amo epwe fokkun pwan apochokuna om manauen ngun. Kose mochen, fifitikich me ausening ngeni kapasen Kot epwe tour ngenikich non ei fansoun. Iwe, me mwen sipwe poputani ach chiechi fengen, iwe ua mochen sipwe akkomwa ach sipwe tingor ngeni Kot non iotek, churi Kot non iotek. Iwe, sia iotek. Kot Semem lapalap mi nonnom non nang, iwe ua fokkun kinisou, ua pwan mwareituk Kot ren mettoch meinisin ka ngenikem, pwan ren am ekkei ukukun ai ua nom ikei, mai Kot. Iwe ua fokkun nuku non om kapas pwe ka pwan affata pwe ika ruemon me unumon ra nom fengen, chiechi fengen fan itom Kot kopwe nom rer. Iwe ua fokkun likiu ei pwon pwe en ke nom non ei fansoun. Iwe ua tingor fan iten emon me emon om kopwe suki netipem, suki nenem am pwe nenen am ausening ngeni om kapas Kot. Fan itei pwe ren met upwe apasa, iteiten kapas met upwe apasa Kot, itom epwe ning nge esap itei ai Samon. Iei popun ua tingor non itom am Kot Samon lapalap lon nang. Amen. Non nouch ei itenap era pwe ach angangen pwarata fan iten Jises ika fan iten Kot. Foffor sopun 1, wokisin 8, iei met sipwe, iwe ua mochen sipwe nouch ei itenap epwe onongonong won. Foffor sopun 1, wokisin 8 era, nge nupwen ewe Ngun mi Pin epwe feitiw womi, oupwe urono ren manamanan. Iwe oupwe chon pwarata fan esingesi non Jerusalem, non unusen Jutea me Samaria, pwan tori unusen fonufan. Ei kapasen emwirimwir nupwen Jises epwene su senir ika epwene feita seni ngeni nang, seni noun kewe chon kaeo. Iwe iei met a urenir. Repwe chon pwarata fan esingesin non Jerusalem, Jutea me Samaria. Chommong, chommong chon pwarata fan iten Jises non nouch Paipen, seni Testament Nom tori Testament mi Fen. Nge mi pwan sokkofesen ar kewe pwarata fan iten Jises. Pwan ina chok usuch. Mi pwan sokkofesen ach pwarata fan iten Jises. Met ei ua mochen upwe kapas fan itan, fan iten angangen ach pwarata fan iten an emon me emon ika pwisin ngang, met Jises a mochen epwe nono ngang ai upwe pwarata fan esingesin. Chommong ekkewe sia kan anneani, ekkewe mi mesechun, ekkewe rese tongeni kapas, iwe ikkena chommong, chommong, ika sipwe anneani iwe chommong, ese ne. Iwe, non ena napanap, iwe ua mochen ekkei wokisin sipwe anneani iwe pwan chon pwarata fan iten Jises. Sipwe suk ngeni Matu sopun 9, ina nouch ei wokisin. Met ei ua mochen sipwe anneani seni ei wokisin iwe porausen ekkewe Matu sopun 9 wokisin 27 iwe ngeni 32. Porausen ekkewe ruemon era mwan ir mei mesechun Jises a echikara seni ar we mesechun. Nupwen iwe ra rong an Jises a pwopworeto iwe ra pwopwocher, Jises noun Tafit, kopwe achikarakem. Iwe non na wokisin 29, iwe Jises, non na wokisin 28 iwe Jises a era, a eisinir eu kapas eis era, met oua mochen upwe fori ngenikemi? Iwe ekkewe ra era, ra mochen repwe chikar. Iwe Jises a attapa meser iwe ra chikareta. Iwe non na wokisin 31 era, nge ekkewe ruemon mwan ra feino iwe ra aporausa met Jises ika ra pwarata fan iten Jises non unusen ewe fonu. Met ewe Jises a fori ngenir. Ewe chok angangen anennenoi meser, ika achikarata seni ar we mesechun. Fokkun ina chok. Matu ese affata, ese pwan affata nge, iwe nupwen ra kuna iwe ra kun ngeni Jises, Jises, kopwe akkaitikem met aipwe apasa. Met aipwe fen aipwe apasa fan itom pwe ka chikara? Apw. Matu e affata nge, iwe ra chok uta non ewe fansoun, iwe ra porausa ika pwarata fan iten Jises, ewe chok angangen pwarata, ewe chok angangen pwarata fan iten Jises, met ewe Jises a fori ngenir, echikarar, ika anennenoi meser seni ar we mesechun. Iwe, sipwe pwan anneani en wokisin 32, era, iwe nupwen ekkewe ruemon mwan ra feino, ekkoch aramas ra pwan wato emon Ese tongeni kapas. Iwe, iei met sipwe nennengeni. Nupwen ekkewe ruemon ra fen no iwe, seni chok ar aporausa met ika ekkewe aramas ra kuna met ewe Jises a for ngenir iwe, ra pwan emwenato emon pwan usun chok, ese tongeni kapas ren, non fansoun nangattam. Iwe met ekkewe aramas ra fori iwe ra mwar. Ra fokkun ikeno, ina met Paipen a apasa. Iwe, eu kapas eis era nge en, met om pwarata ika aporausa fan iten Jises? Fitemon ka pwan emweni ngenir ei manau ika Jises? Ika en emon mi mesechun non pwapwan fonufan non ekkewe fansoun? Nge nupwen ka kuna kinamwen non Jises, nupwen Jises a kokkoruk, nupwen Jises a echikorok, nge fitemon ka pwan emweni ngenir Jises? Ka usun ekkewe ruemon ra emweni ewe emon ese tongeni kapas non pwan fite nangattamen ier ika pwe sise sinei. Nge fitemon ka emwenir nupwen Jises a echikorok? Non om nonnom ika non met kopwe pwapwan fonufan ika en emon mei sousakau, en emon mei atai kinamwen nefin aramas, met kewe, nge Jises a echikorok. Fitemon ka emweni ngenir Jises? Sipwe pwan suk ngeni porausen ewe fefin fin Samaria non John sopun 4. Iwe ipwe chok pwan mennepano. Ewe fefin ra, Jises e churi me pen ewe ito ika ewe konik. Ra poraus, poraus, Jises a ennetata mettoch meinisin ngeni ewe fefin. Pokiten ewe fefin a nuku, iwe non wokisin 28 era, iwe ewe fefin a nikitatiw an we rumen konik, a niwin sefan non ewe teninim o a ereni ekkewe aramas ra nom nge, oupwe feito nennengeni ewe mwan a pwar ngeniei mettoch meinisin. Met ewe fefin a pwan chok ani ne pwarata fan iten Jises? Ekkewe chok mettoch Jises a pwarata fan asengesin ewe fefin. Iwe ewe fefin e chok pwan nikitatiw ewe an we rume, iwe met ewe a fen pwan fori, a chok pwan aporausa met kewe Jises a aporausa ngeni. A chok feino iwe a pwan aporausa met kewe Jises a ennetata fan itan. Nge non ach ei fansoun, ika sia chon pwarata fan iten Jises, epwe ifa usun ach sipwe emweni ngenir aramas ngeni Jises? Non ewe fansoun we ekkewe aramas ra feito ra kuna Jises non fefein aramas non ewe fansoun. Nge kich non ach ei fansoun, epwe ifa usun ach sipwe ekuna ngenir aramas non napanapen Jises? Non pwisin ai, ipwe era, non pwisin ai, an Jises ekkesiwini manauei, iwe ikkei met ngang nuku nge sipwe pwari ngenir, sipwe emweni ngenir aramas ar repwe kuna Jises non ach ei fansoun. Sipwe iotek ngenir. Apochokuna netiper repwe anneani Puk Pin, repwe kuna Jises. Kokkori repwe kuna ach mwichechen iotek. Iwe ekkei me unungat iwe met auchean Jises, ar repwe kuna Jises me non manauach. Sipwe fang ngeni Kot epwe nemeni manauach, pwe aramas repwe, io kewe repwe kuna me non ach foffor, non ach kapas, me non ach mokutukut. Ina epwe pwa Jises ar repwe tongeni. Ach nap ngeni kich iwe ngang upwe mo fos pwisin ngang. Me nom iwe repwe era kopwe iotek fini ngeni emon. Kopwe ien fini ngeni emon. Pwe non ai sau ngang mi sinei upwe iotek. Nge ina ai nipwakingaw pokiten use kuna Jises me non met a pwisin apasa. Non ach angangen pwarata Jises, esap ewe mettoch sipwe kaeo non fansoun nangattam. Ach pwarata fan iten Jises, met Jises a fori ngonuk, ika first hand experience, en pwisin akkom, met Jises a fori ngeni manauom, met ka rong, met ka kuna ren Jises, pwisin en akkom. Usun chok ekkewe mwan, ese wor ar repwe chiechi ngeni Jises. Non an Jises a kori ekkewe chon kaeo we, ekkewe chon kaeo ra fiti non fansoun nangattam. Nge ekkewe mwan iwe non chok ewe fansoun Jises a chikar ura chon pwarata fan iten Jises. Ra emwenato pwan ewe emon fan iten Jises. Sise tongeni kuna Jises ren fofforun aramas usun met ewe fin Samaria a fori. Nge met sipwe kuna Jises ika chochon masouen non ach famini, iokkei ra kan sisinekich, iwe repwe kuna Jises non manauach. Sipwe tongeni sinei Jises non Paipen, ach iotek, ika ewin, iwe repwe kuna me non manauach ika Jises, sa ngeni Jises epwe nemeni non manauach. Ipwe chok aporausa ren ai upwe chok amochato. Non am mamarita iwe pwinan me neinan ir mei kan sinei, am mei kan fokkun kaeo ngeni erenian fonuem kewe. A men tichik. A men mongo tichik, ai upwe kaeo ngeni met nonnomun en ika am mongem kan. Fokkun sipwe mo ipwe nong non, ipwe chori, kese tongeni. Ikkei met ai kan kaeo nupwen am aua mamarita. Iwe, seni ai tongei semei we chinnap, inei we chinnap. Iwe, epwe niwata met kewe kana ar sukun ngeni. Iwe, won fonuem we, e chok kan awanuan mwich iwe, aua sochungio, aua no ngeni eu to fokkun chon sukun, chon angang chok ese wor aramas. Ina neniem am we junior high school, 9th grade ngeni 10. Seni ai ua no, iwe, ua nennefetan iwe, ese chiwen wor ion iwe pwan menniniti ren ereniem kewe. Ena fansoun ua poputani manauei kewe. Ese. Aewin chok ier, etiwewen mwich, ua transfer no ngeni Moen Junior. Ua pwan etta soposopno engonan pwan transfer seni, ua ekieki nge iwe ese chiwen ita ion ipwe pwan menniniti. Ita ion ipwe pwan chiwen ani ngeni am kewe ren ua fin kaeo me kaeo. Ina fansoun ua pwisin era nge ngang chok. Ise chiwen ekieki inei kewe me pwi chochon non ai famini. Pwe ua chok era ngang, ngang. Ua chok pwan engonan pwan tou. Ua chok tou pokiten seni ai we namanam tekia, iwe, ion chok, met chok, ena emon osukosuk, ua pwan tongeni tonong non. Ani senir ngang, upwe wisen ani om na osukosuk. Tou, ua pwan no ngeni Chuuk High School, same problem. Ua pwan tou. Iwe pokiten ewe emon mwanin Merika principal non na fansoun, iwe, a era pokiten a men ngau no ren met ke fori iwe, usap chiwen mut ngonuk chance, kopwe chok tou, a wes. Iwe non na fansoun, iwe, ua chok nonnom, ua ekieki upwene niwiniti fonuem we, ua etiw, ua nomono. Ua nomono, iwe, non na fansoun, inei ua etta, wene, aniki ua peno porausa. Ua, epwe chok eu sip ka etto. Ika emon, ika ngang use sinei, ika oupwe sinei ewe sukun land grant ewe kan. Wisen weires kan ra, ir mei tou seni sukun, pwe repwe pwan sukun, iwe ra wes, iwe ra pwan tonong non kan ewe high school, iwe ra pwan soposopono. Ina ewe sukun iwe a tonong non ai 11 ewe mwich. Tonong soposopono, kinisou ngeni Kot. Pokiten iwe a wesi, iwe a pwan niwinta Chuuk High School. Iwe a tonong nge ewe a principal iwe i mei kan sinei semei we. Iwe a chok emwirimwir ngeniei. Ka niwin, kesap chiwen kopwe niwiniti, pwe iwe a mochen pwe kopwe sopweno om sukun. Kinisou ngeni Kot, iwe a setting-io wes, iwe a losio. Use chechemeni ika epwe fen eu semester ika epwe ese fen moku, iwe a pwan tou. Iwe chommong nei kewe sense ra kan kunaei ra, kopwe niwinno, kopwe withdraw-ni om class. Pwe kese tongeni kopwe chok kouno sukun iwe kese withdraw-ni om class. Ua era chok, ren ai upwe chok amochato, iwe use pwan ekieki upwe tuani feni. Iwe a titi ngang. Pokiten ngang ua era nge met Jises repwe kuna me non manauach sipwe anneani Paipen. Nupwen pwi we a no pwe non America iwe a tonong iwe a eniman non an we room. Iwe a kuna ekkewe puken SDA ngang use sinei ian a feito me ia. Iwe a kapichi, kapichi, kapichi iwe ewe kukkun puk era Real Peace, Real Answers, me ken Ellen G. White. Ina ewe iwe a tipemwaramwar, iwe a nennengeni iwe iwe a nonnomu wata won ai we drawer. A pwan fansoun fite fite ran, iwe a pwan kuna sefani, iwe a uwei iwe iwe a fen wanong anenia chun non ai we drawer. A pwan mwirin fite fansoun iwe, iwe a pwan animeni, ua kuna iwe ua wau. Iwe a wau, amsano nge non na fansoun iwe, mwirin fansoun nangattam, iwe a papataisi, iwe a tou, iwe a niwiniti ekkewe pwapwan fonufan. Ese akarapirap ngeni angangen emon fefin. Iwe a chemeni, iwe a iotek iwe a era, Kot, ika kose mochen kopwe pwar ngeni menni mwichefen ke mochen upwe fiti. Me wor ewe mwan a kan etto pass by ren imwei iwe a kan sano fan. Me wor am kewe neighbor, chon SDA, re kan nom unuki we. Iwe a era, Kot, seni iei kopwe pwar ngeniei ien emon aramas, akkaewin aramas epwe kokkori ai pwe upwe fiti, ina ena esisin upwe sinei nge ina ena mwichefen ke mochen. Iwe non Sapat, ewe mwan a pwan pwereto, a chok sano fan. Ina pwan fan, use pwan ekieki. Next day, Sunday, emon noun pwi a etto, iwe a era, kopwe no ia? Sano sipwe no fan. Iwe a, ia, sano sipwe no fiti English Mass non ewe Mighty Catholic. Esap English Mass, Chuukese Mass, ewe itio, o, ewe, ifa, tiken ekan, ewe tikenin Chuuk ekan, ise, itoi. Mwirin chok an sina iwe, emon noun fefinen semei we chon sopuk a pwan war. A era, sano fan. Ke etto me ia? Sano fan. Iwe a, ifa fan, ina, ena chok tento ren kana kura iwe a. Iwe ina, pwan pweretiw. Ap, sano sipwe no fan iwe a, ina. E chok tou ewe pwi we, iwe ina fansoun use mwo sinei nge ewe Ngun mi Fel e kan tongeni fos ngenikich ach sipwe. Iwe a mot iwe a fokkun chemeto ai we iotek. Iwe ina fansoun ua pwan ise, usun nge ise ekieki. Iwe a chok nikitano. Non na fansoun iwe, iwe a rong nge ach ewe mwichefen Happy Family repwene pwan outreach ngeni ir ekkewe ra papatais non fansoun nangatam nge ra tou seni, rese chiwen wakkar. Iwe a nom non imwen tetteninin ei we. Iwe a mesani pwe popo, ipwe mongo pinawa ngeni inamei pie. Ina met fokkun seni non ai mochen ipwe in pie, iwe seni, iwe a kan mo popo nge ina met iwe a mochen. Ipwe chok pechen anei pinawa ngeni inamei pie. Non na fansoun iwe a kon pwan nunun ai inimi sakau. Ese kon pwan. Iwe, ewe, emon fefin a, emon iei e pita nge e puk, era pwe kopwe tou ren. Iwe a era, nge ia, iwe a era neu nge, iwe a kuna ika an mi sinei ewe, eriwen Carlos, ewe atin ia we, Mexico, ika ia. Ewer. Iwe iwe sau pak ren, iwe, iwe tetteni neu, iwe a ereni, kopwe ereni nge ise nom. Iwe, iwe a fen rong an a fen fos me nukanapan ewe at, ewe mwan. Iwe a kokkara, fansoun pwereto, ipwe iotekuk, sipwe iotek fengen. Kot a men tongek. Iwe a pwerenong, tonong me punuwen tetten inei we, ngang ua kan un ren. Iwe seni am we iwe a saka iwe a era, ina met iwe a men ngeti pwe ira pwe Jises epwe men non manauach. Non an fokkun tipetekison ese, mese song, ese wor pousun nge epwe fen kechiw ren met ewe a kuna pwe iwe a fori. Met ewe a era, kose mochen sipwe iotek fengen, ipwe iotekuk. Iwe a fotopuki me ewe mwan punuwen tettenin inei we. Seni non a saka a wesen turuno pwan pwata wesen, amen, amen. Iwe, ewe Carlos a, ngang ua chok chemeni an attapete won fere are fansoun. Kot e mochen epwe neunei en. Ina use pwan ekieki. A iotek, iotek, iwe a era, ipwe pwan niwin sefan. Iwe use pwan ekieki a no, non na fansoun we use pwan ekieki. Iwe ipwe sopsopwono won ai, iwe ua kuna ewe puk. Iwe a poputa me anneani, poputa kapas, ekkewe kapas eis. Iwe a suk ngeni fen ekkewe kapas eis era en mei nuku Paipen. Pwan met kewe ach kei study non ekkewe Amazing Fact Bible Study, ekkewe kapas eis. Non na fansoun we ngang use pwan sinei nge ekan nupwen Ngun mi Fel a fokkun angang non netipach iwe sise chiwen mochen fori och mettoch me nukun sipwe chok spend time ngeni Jises non an. Use chiwen mochen ipwe akkan nut. Iwe a kan annut kunok 3:30. Pokiten ekkewe wokisin iwe a kan suki non ewe fosun Merika, iwe a kan suki me non fosun Chuuk non ei Paipen. Iwe, ewe kapas eis, iwe a era, met, ngang mei tongeni ipwe papatais sefan ika ipwe chok not, iwe a pwan niwiniti ai we mwichefen. Iei ewe kapas eis a fokkun osukosuka ika iwe a mochen sinei ponuwan. Ngang ua, punuwei ua chok a sereto me angang iwe a era, kopwe pwisin, na nene kana konik, kopwe pwisin no atawe mettoch meinisin pwe ipwe no, ipwe fiti ren ekkei chon no atawe. Iwe a ita seni pwan ai we annea, nge ewe kapas eis ua mochen sinei ponuwan, a fokkun chok osukosuka. Iwe a sani penes, ua tetiw, meni ai kewe meni we, ai we iwe a, ipwe ne tou seni ewe kasen, iwe a kuna Rufino me Lito ra tonong. Iwe a kapas, iwe a, o, iwe, mei pung, mei och, mei wor ai kapas eis. Rufino a era met, iwe a, ngang mei tongeni ipwe papatais sefan ika ipwe chok, iwe a pwan niwiniti ach ewe chok. Ese wor met e ponuwan, ponuwan a era, a chok era, etto, pwe mei wor en evangelistic meeting, kopwe etto, mwertonom kana. Fokkun iei chok ponuwan met ua ereniei. Iwe, ara, iwe a finata non ewe fansoun ewe pwinin, ngang chechemeni nge pwinin 5. Ara nesor ka eto. Ise chuen mer non na fansoun, pwe ua sopweno ai we, ewe Bible study pwisin, ngang ua weweiti nge a pwisin ngang chok me ewe Ngun mi Fel. Kot. Iwe a monnota, pokiten iwe a fen muchu met Paipen a aiti. Jises a pwisin aiti ngeni non an fos, non an kapas non popun, non ei Paipen. Ise chuen me iwe a erenir nei kewe ra watte, oupwe ammonata sipwene no non ai mwichefen. Mo mi fom mwichefen. Pwe me ese pwan chuen fiti fan, ese chuen wor, ewe a chok nonnom fetan non fansoun nangatam. Iwe ua niwin, seni chok kunok fisu ua chok ekken niwini ena fan akania. Ua chok en niwini, iwe ese suk, ua chipu pwe fangeta. Me mwen ai pwe sia seni ewe parking lot, iwe ua iotek, ua Kot, en ka pwisin sinei lon manauei. En ka sinei met ua finata. Kese mochen kosap mwut ngeni ewe chon koum epwe epeti mettoch meinisin ka fen amonnata fan itei. Iwe ua sa me non ewe parking ua chemeto met ua fen ereni. Sa tiw, ua sereni ewe Island Wide Evangelistic Meeting unusen ach kei mwichefen. Iwe, wes ewe fanin non Sapat iwe ra era, iwe nepwinei oupwe pwan niwinto. Iwe a chok pwan amonnata. Iwe, ua no. Non ewe pwinin, ina akkaewin pwin ewe pastor epwe akokkoun papatais. Era, ion a mochen epwe etiwa Jises non manauan, iwe ka uta. Ngang chechemeni nge ngang akkaewin aramas. Pwe ua fen monneta pwin a fen wes meinisin met. Iwe a kaeo seni pwisin Jises non an kapas non popun. Iwe ua uta, iwe ua papatais non na fansoun. A fefeto, fefeto, iwe angangen pwarata pokiten chochon pwisin lon ai we family, ir mei sinei ngang ie. Ir mei sinei met sokkun aramas i nom. Iwe, ua kinisou ngeni Kot non ai angangen pwarata non met chochon non ai family ra kuna non an Jises a echikaraei seni ai mesechun. Kinisou ngeni Kot. Iwe, chon pwarata, semei we a pwan fitiei non met. Iwe ngang chon pwarata fan iten Jises. Semei we a sinei nonnomui. A sinei kesiwinin manauei. Pwii kewe inimen ra papatais fan iter, fan iten ar kuna ekkesiwinin nge en. Jises era kopwe chon pwarata fan asengesich non Jerusalem, non om famini akkom, Jutea ngenir manasen monukum. Iwe, ka no ngeni unusen fonufan. Chommong ra kan eisiniei, pwata ka tongeni nikiti ien? Pwata ka tongeni nikiti ien? Ewe fin Samaria era, kom non fosun Merika, ngang use pwan kon sinei nge era, come and see. Met, iwe era iwe, eto kopwe kuna. Non met Jises a apasa non noun Pukpin. Akkaewin non om foffor. Ina a men namot. Pwe ika en emon chon sosong, emon chon angei sakau, nge kopwe chon pwarata nge repwe chok kuna pwe ekkewe kemesechun non om foffor me met kewe aramas repwe kuna, iwe rese tongeni repwe kuna Jises. Epwe ifa usun ach sipwe emweni emon ika pwe Jises ese akkom non manauach? Kinisou pwe a pwan wukitiwen afanafanach non ei fansoun. Ua fakkun anean pwe en mi fakkun bless ren kapasen Kot mi tour non ei fansoun. Kot epwe efeiochuk, kone pwan nonnom, sipwe pwan chu sefan. Hafatei ami meinisin, itei Johnson Selem, ngang seni Tolongas. Iei en mi ausening ngeni Pwipwi Souneng Radio Station. Afamei, itei Fesu Fiti, iei en mi ausening ngeni Pwipwi Souneng Radio. You're listening to KICH 630 AM Agana, Guam. Ran annim ika nepwong annim. Iei ach ewe program Osini non puken Daniel me Pwarata seni noun Kot chon angang, Pastor Karamero Ifa. Ach theme ren ei sukunen Osini non Paipen a apasa, kosap mut ngeni waroton Jises epwe fis pwe om mairu. Ei sukunen Paipen epwe anisuk om kopwe sinei ekkewe kapas manauon non puken Pwarata me Daniel. Napenon epwe fokkun anisuk om kopwe arap ngeni Jises fansoun meinisin. Kose mochen, fiti ach ei sukunen Osini non Daniel me Pwarata. Non ei pwinin sipwe poraus won usun ewe 1000 ier. Ewe 1000 ierin kinamwe. Non poputan ewe 21 century, kutten angang a fokkun weires ngeni aramas non ena fansoun. Ese fokkun murinno an emon aramas epwe wor an angang, ese mecheres ar repwe kutta an angang. Nge met kopwe ura, era ika Setan ese chiwen wor an angang, si? Setan epwe wor, wor ena fansoun ese chiwen wor an angang, met epwe fori? Nge met kopwe era ika ena fansoun ese chiwen wor an angang, nge epwe fis pwe Setan esap wor an angang non ei ukukun 1000 ier. Wewen ena 1000 ier, ewe ierin kinamwe ngeni Kot me noun aramas. Nge ena 1000 ier, ina ena 1000 ier Setan, 1000 ier Setan esap chiwen wor an angang. Pwata, met an angang? Seni ewe fansoun e turutiw seni nang, e nennengetiw chon nang, ra turutiw fonufan, tori ikenai. Met an Setan angang, met an Setan? Otupu aramas, ika met? Ina na angang ekkewe Paipen era pwe a kan fansoun an Jises epwe niwinsefan, iwe Setan epwe sen full time, ina na angang epwe double time. Ekkoch chon Chuuk re nom nuku ra mochen repwe angang ru. Pun epwe chommong nour moni. Nge ra osupwang me ika rese tumunar, ese naf ar unut. Iwe nge wesewesen wokisin era pwe Setan esap kinamwe. Ika en me ngang, sia awora ach nukunuk won Jises Kraist me ewe kapas. Ina pwata sipwe mwareiti Kot, kinisou ngenikemi ami fiti ei sukunen Paipen, pun iei warin kien sipwe kutta ach kinamwe me pwapwa feioch non ach we Samon. Setan epwe sen after ekkewe re seek, re kutta Kraist me ewe kapas. Pun ikenai ekkana Setan epwe wesewesen full time ne fori ar angang, nge Kraist me Setan repwe angang fengen, iwe mi kuf Setan. Nge ach ena manauen souneng Emon mwan era, George Knight era pwe ach manauen souneng esap for a moment, esap eu chok fansoun mochomoch. Pwe it's a lifetime process. Eu unusen manauach, sipwe era sa etiwa Jises Kraist, ua mo vacation won nesor, sia chuen no fan me met kanan. Akkaewin God tori non ewe Sapat, iwe weirata sipwe no fiti pari ika pupunu ika met kanan non ewe ranin Sapat. Nge unusen ewe Sapat eu sipwe dedicate ngeni ewe Samon. Ina ewe ran sipwe pin ngeni Kot non. Kapas eis nampa 1, ifa usun an Jises poraus usun Setan? Oupwe anneani Jon sopun 8 wokisin 44. Jon sopun 8 wokisin 44. Met Jises a apasa usun met Setan a fori ika ifa usun Setan? Ami noun Setan sememi we. Iwe ami oua chok mochen fori minne a mochen. Seni chok nepoputan, i emon chon ninni aramas o chon mwaken. Pun ese wor och mi ennet ren. Mwabe Setan. Nupwen a kapas chofona, a chok fori seni met erenian. Pun i emon mi chofona, o i ewe, o i semenapan kapas chofona meinisin. Kapas chofona meinisin. That's right. Setan ese wor och mettoch mi pung non manauan me non an kapas. Setan ina ewe semenapen met? Chofona. Ina usun met an Setan memef, kokkot tori ikenai, ese wor mettoch mi och a feito seni Setan. Met wewen Setan a turutiw seni wisan we non nang? Aisea sopun 14, wokisin 12 ngeni 14. Aisea sopun 14, wokisin 12 ngeni 14. Ina wewen met ena Setan epwe fori? Epwe chok sopweno ne otupukich aramas won fonufan. Pun epwe mochen epwe wineni chommong. Pun ese mochen repwe aramas sipwe feito non muun Kot. Setan epwe mochen eniapa chommong. Aisea sopun 14, wokisin 12 ngeni 14, met popun a turutiw seni wisan we mi auchea non nang? Aisea 14, 12 ngeni 14, iei met a apasa. Kingen Papilon, ewe fin nesosor mi saramaram, ka turutiw seni nang. Me lom ka kufatiw komu, nge iei ra aturuketiw nepwin. Ka finata pwe kopwe feita nang o anomu om we nenien motun king, asetan ekkewe fuu mi tekia. Ka ekieki pwe kopwe mommot usun emon king won ewe chuk me ennefen, ikewe ekkewe kot ra mwich fengen ie. Ka era pwe kopwe feita won chikin ekkewe kuchu usun chok ewe mi manaman. Iwe met ena Setan a fori? Seni pokiten an we wis watte non nang, ewe mi sikesik ika met, ewe mi mochen wata i asan, epwe usun ewe tekiasen ewe kuchu. Epwe pwan mochen epwe usun Kot, ese mochen Jises epwe tekiaseni i. Iwe ina ena osupwang. Ina pwata mi auchea sipwe tingor non ach ewe Samon epwe anisikich pwan kich noun Kot. Sipwe fokkun pwan kutta met ekkana epwe kinamwe non ekiekich, sisap pwan tipetekia ika nonowo ika mochenia ika mochen namanam tekia. Nge sipwe chok nuku pwe Kot non Jises Kraist ren an Ngun mi Fel epwe anisikich pwe sipwe kuna ewe feioch tufich non pwisin an emwen. Ifa usun an Setan nipwakoch ren an epwe wor an aramasen fonufan pin ngeni? Met a fokkun nipwakoch won? Chon fonufan repwe pin ngeni. Pwarata sopun 13 wokisin 8. Tiwenon chok, ir ekkewe iter a fen makketiw non ewe puken manau. Amen, amen. Iwe ina usun Setan epwe fokkun kutta ekkewe re fet, kutta ewe kapas, me afanafana ewe kapas, me manaueni ewe kapas. Setan esap pwapwa rer. Me ikkena ir noun Kot kewe aramas mi wesewesen nikitu. Kewe ir mi nikitu non ewe Samon. Ir mi rongorong ngeni, rongosich ngeni Jises, pwonueta met usun an kapas ngenir. Inet fansoun an Setan epwe wesino an nemenem won fonufan? Pwarata sopun 20 wokisin 1 me 2. Iwe kich mi kaeo nepwin ewe pwe atun ewe fansoun ewe controversy ewe maun nefinen Jises me chenan me Setan me chenan, iei sipwe nengeni pwan fatochu ngenikich Pwarata sopun 20 wokisin 1 me 2. Inet epwe wesino ena maun? Pwarata sopun 20 wokisin 1 me 2. Iwe ua kuna emon chon nang a feitiw seni nang, a komoch non poun kien ewe pwang mi anonnon pwan efoch sein mi chou. A turufi ewe dragon, ewe serepenit nom, wewen ewe tefil are Setan. Iwe a fot ngeni sein non ukukun 1000 ier. Ewe Setan epwe fofono non ukukun met? 1000 ier. E met epwe fofo ngeni? Sein. Eu chok symbolic ena, eu chok awewe, esap wesen eu ennetin. Esap fofo ngeni sein. Nge epwe me fofono pun ese chiwen wor met ier epwe otupu. Mi wesewesen nom non osukosuk a chok ia kanaemon. Ese chiwen wor ier epwe otupu. Ina na fofono a chok nom won fonufan, kiroch ei fonufan, ese wor ia epwe feino ia, mi fofono. Iwe met epwe fis nupwen Setan epwe fofono ika sein esa anneani ika met? Iwe ena wonu, inet atun an Setan epwe fofono ika seinino? Pwan 1 Tesalonika sopun 4 wokisin 16 ngeni 17. Inet atun? 1 Tesalonika 4:16 ngeni 17. Iei met a apasa: Aramas repwe rong eoch mongungu mi fokkun neuomong, pwan neuwan ewe chon lang mi lapalap fititikin noun Kot ewe rappwa. Iwe ach Samol epwe pwisin feitiw seni lang. Ekkewe mi luku Kraist ra fen mano, repwe akkom le manauta. Iwe kich ekkewe mi chuen manau non ena fansoun, sipwe chufengen meinisin lon ekkewe kuchu, pwe sipwe churi ach Samol fan lang. Iwe sipwe chok nonnom ren ach Samol fansoun meinisin. Iwe inet Setan epwe fofono, epwe seinino? Ika Jises a waroto, ina poputan ena 1000 ier. Jises epwe waroto, iwe ekkewe noun mi tupwen ra feita ren Kot. Ika met, ekkewe ir ra akkom mano mi nukunuk, pwan ekkewe ir mi manau mi nukunuk, pwe kekita churi Jises non ewe kuchu nang. Iwe Setan a fofono non ena fansoun, based on met Paipen a apasa. Ina poputan ena 1000 ier. Iwe, fitu manaueta epwe wor? Jon sopun 5 wokisin 28 ngeni 29. Jon sopun 5 wokisin 28, 29, era, Ousap mairu ren ei mettoch, ewe fansoun epwene waroto, nupwen ir meinisin mi mano repwe rong mongungun ewe Noun Aramas. Wokisin 29 era, Iwe repwe tou seni non peiaser kewe, ir ekkewe mi fofforoch repwe manaueta o repwe kuna manau. Nge ir ekkewe mi fofforungau repwe manaueta o repwe kuna riaffou. Iwe ina ekkewe ru sokkun manaueta ika met? Ekkewe ika Jises a waroto, iwe ekkewe ir mi tupwen repwe feino ika met? Ekkewe ir mi tipis repwe chok manaueta pwan mano ren ewe ningen Kot. Ami weweiti? Ikena ir mi tipis repwe fiti Setan ne fofor ika nom won fonufan, ese chiwen wor ia repwe feino ie. Ina pwata Paipen non puken Pwarata non chok pwan 20, era pwe feioch ngeni ekkewe ir mi ani fiti ewe ese wor pochokun ewe oruen mano won. Pwe ena ewin mano ngeni ewe mi tipis. Atun Jises a waroto, wesinon ewe 1000 ier sipwe poraus won, iwe Jises epwe feitiw, ewe tenin a towau iwe, Setan me chenan ra kepichino, iwe ewe case seni Kot, Jises a feitiw kenireno. Iwe ekkewe ir mi tipis re nom non ewe tenin, ir mi manau. Iwe ekkewe ir mi tipis re nom nukun ewe tenin ra karono, nge ekkewe ir mi nom non ewe tenin rese karono. Iwe ina ena oruen mano ngeni ekkewe ir mi tipis ra mano fochofoch, ra winiti ashes. winiti fanang. Ami weweiti? Iwe ifan ewe ewin mano ngeni mi tipis, ika Jises a wareto? Pwisin non 42 ier, ewe oruen mano ngeni ekkewe ir mi tipis. Sopwonon 42 ier, ina sipwe poraus won. Met Paipen a apasa ren ekkewe mi pung ika tupwen repwe nom ia nupwen ewe 40 ier? Pwarata sopun 20 wokisin 4. Pwarata sopun 20 wokisin 4 era, iwe ua kuna ekkoch nenien motun king, o ir ekkewe ra mot wor ra angei ewe pochokun pun repwe wisen soukapung. Ua pwan kuna ngunun ekkewe ra fen ninnino pokiten ra arongafetanei ewe mi ennet Jises a pwarata me ewe kapasen Kot. Rese mwo pin ngeni ewe manmwacho are niosun we. Rese pwan angei esisin ewe manmwacho won chamwer are won pour. Ra manau sefanita o ra fiti Kraist ne nemenem non ukukun 40 ier. Ina usun met ekkewe ir mi tupwen repwe fori. Nge sia fiti Jises ne feita nang, sia nonnom ren Kraist non fite fansoun? 40 ier. Prophecy era 40 ier me ren aramas nge fite ran me ren Kot? Eu ran. Ami weweiti? Iwe sipwe nonnom ren Kraist 40 ier, sipwe fiti esap soukapung. Ena translation mi pwan ekis weires. Nge sipwe fiti Kraist ne met? Sipwene usun ewe souasor. Sipwene pwan sinei usun popun me wewen. Mi wor chon fonufan kich mi sinei ika fen chon famini resap tonong non ena muun Kot nang. Ina won mi auchea ngonuk me ngang kich meinisin. Sipwe iotek fan iten emon me emon. Ika met? Sipwe iotek fan iten ach famini, emon me emon meinisin. Pun iei chok atun ach manau, sipwe tongeni afanafan, aporausa ewe kapasen Kot, pun epwe wor ewe manauen ekkesiwin. Amen. Nge si mano, ese chiwen wor chance, ese pwan chiwen wor met sipwe ioteki ngunun emon a mano. Ese pwan chiwen wor sipwe no pena ani me awora ekkewe fisu ran, tiu ran no pena me awora misan. Me sipwe chiwen misan me asori nge re chok asoso. Ina i mettoch sipwe pwarata non pwan ei sukun. Ese wor namoten sipwe ioteki ngunun ekkewe ir mi mano. Ei ngun sipwe poraus won non Paipen, spirit. Esap ei ngun mi pwapwafetan. Ina ita ururun sia fen poraus won nge fan iten ach subject iei upwe achocho ngeni nesor. Sipwe poraus ren usun met emon a pwisin pun an mano. Sipwe chok akoko ngeni pwan neseni nesor ren epwe pwap ngenikemi mwirin. Iwe ina usun, sipwe fiti Kraist ne nemenem non ukukun 40 ier. Ika eu ran me ren Kot. Iwe era, tiu ika pwe ekkewe mi tupwen ra nom nang, nge ian ekkewe mi tipis repwene nom ie non ena fansoun? Pwarata sopun 6 wokisin 16 me 17. Pwarata sopun 6 wokisin 16 me 17. Ekkewe ir mi tipis repwene nom ie non ena 40 ier? Pwarata sopun 6 wokisin 16 ngeni 17 a apasa, ra kori ekkewe chuk me ekkewe achau, oupwe turutiw wom o pwonukemi no seni mesen ewe emon mi mot won ewe nenien motun king, pwan seni songen ewe apen sip, ewe ranin ar song mi eniweni a fen wareto, iwe ie epwe tongeni u ngeni? 17. Ina wesewesen 17. Iwe, non ena wokisin a pwar ngeni nupwen an Jises epwe wareto, iwe ekkewe mi ir mi tipis repwe noninen. Pun ese chiwen wor met repwe fori. Ra niuokus, ina pwata ra mochen ekkewe fau epwe turutiw won. Iwe ina atun ena fansoun repwe nom ren Setan, non seni ena fansoun ra chok mamano tori ena wesewesen ena 40 ier. Met Paipen a apasa ren ekkewe ir mi tipis repwe fis ngenir nupwen ewe oruen wareton an Kraist? Jeremaia sopun 25 wokisin 23. A nireno, repwene toropas fetan won unusen fonufan. Esap wor emon epwe kechiweitir, o resap peiasinir. Repwe chok nonnom won ewe pwun usun chok pinchon man. Ita met epwe fis ngeni ekkewe ir mi tipis. Ika Kraist a wareto iwe ra chok toropas ne mano ren ewe ningen Kot, ewe feiochun Kot epwe amanaua ekkewe ir mi tipwen, nge ekkewe ir mi tipis repwene chok mano, esap wor ion epwe peiasenir. Wow, anoni neni ne. A tong, pwipwi souneng, chon sukun, ion mi rongorong won asepwan non ei fansoun, io atun sipwe kutta Kot? Io atun sipwe kutta ewe kapas pun iei ei angangen amanau sipwe kutta ikenai? Pun iei choice met sipwe fori pwan ach manau. Si mano iwe, that's it. Ese pwan chiwen wor met sipwe fori. Ach salvation, ach manau, e determine ika epwe awor ngenikich nupwen ach manau. Nge si mano iwe, ese pwan chiwen wor met sipwe ioteki me kansinoni me met omusomusa. Pwe iei chok atun ach manau sipwe anganga. Ina pwata chommong out there me rer nge repwe chok en me cheitaki mochenin ar mochen. Nge ekkana sokkun aramas ika ekkewe rese mano, ita Jises epwe wareto, met repwe fori ngeni ewe kochuk? Ika Jises a wareto, ekkewe fau epwe turutiw wor, ina ukukun wesen ar niuokus. Kot epwe anisikich meinisin mi kaeo ei kapas, sipwe sopweno ne kutta Kraist me ena kapas pun epwe emwenikich non ei manau. Epwe ifa usun nonnomun fonufan nupwen ena 1000 ier? Pwan sopweno chok Jeremaia sopun 4, wokisin 23 ngeni, pwan ika 23, 25. Jeremaia sopun 4, wokisin 23 ngeni 25. 23 a apasa, Ua nengeni ewe fonufan a chok ponuno. Ua nengeni ewe fan nang ese wor saram. 25 a apasa, Ua kuna pwe ese wor aramas non. Ekkewe mwo machang ra su seni. Iwe ina usun, non ena, nupwen ena 1000 ier, ese chiwen wor mettoch. Ra mano mettoch meinisin, ese chiwen wor manau non. Non ena ukukun 1000 ier, nupwen ena 1000 ier, a eu neni mi kiroch, ponuno. Met kewe ir mi tupwen repwe fori nupwen ewe 1000 ier? Pwarata sopun 20, Pwarata sopun 20 wokisin 4. Ua kuna ekkoch nenien mottun king, o ir ekkewe ra mot wor ra angei ewe pochokun pwe repwe wisen soukapung. Ua pwan kuna ngunun ekkewe ra, omusano, ngunun ekkewe ra fen ninnino pokiten ra arongafetanei ewe mi ennet Jises a pwarata me ewe kapasen Kot. Rese mwo pin ngeni ewe manmocho are niosun we. Rese pwan angei esisinen ewe manmocho won chamwer are won pour. Ruanu chok, ruanu chok. Nge ese mwo much. Ra manau sefanita o ra fiti Kraist ne nemenem non ukukun 1000 ier. Iwe ina usun ekkewe ir mi tupwen, ika met? Ekkewe ir ra ma fori met tipen Kot, ekkewe pwan ir rese pin ngeni ewe manmocho me esisin we, esisinen ewe manmocho we. Ifa ena esisinen ewe manmocho? Ei Sunday, pwata? Sunday, ranin akkar. Ina ewe aewin ran non wik. Ewe Sapat ina ewe fisun ran, based won Genesis sopun 2 wokisin 1 me 3. Pwan Exodus sopun 20 wokisin 8 ngeni 11. Iwe ina ena wokisin Paipen mi poraus usun ena manmocho, ion e pin ngeni me angei niwosun we. Repwe angei ewe esisin won ian, chamwer me won pour. Wewen ion a rong me sinei epwe fokkun mak won chamwan, esap ena 666. Nge ina usun an me ekieki a wor esisin won pour a wesewesen fori. Ese wor pwata epwe chok era pwe, o, ngang mi nuku ena Sapat. Ami chon Seventh-day mi pung remi. Nge repwe ifa usun ika rese asoso non an Kot ena ran, epwe wor mei afeiochur ngenir. Ika met? Ina pwata feioch ngonuk, feioch ngenikich meinisin mi roro won asepwan non Guam, Chuuk, Hawaii, Merika, pwe sipwe sinei pwe sisap pin ngeni an manmocho. Soon and very soon, me mwen an Jises epwe niwinsefan, epwe wor International Sunday no. Aramas meinisin repwe pin ngeni an manmocho ren esisinnanna ena Sunday law, ena Sunday. Ese fis, sisap tunono, nge epwe chok fis met usun Paipen a apasa. Pun ekkewe chok ir e wor esisinen ewe manmocho, ikkenaini chok repwe tongeni met, kamomo amomo. Iwe ngang mi apasa nani. Ika met? Epwe wor neman neich ika ekkana ra rong ena kapas, ra sinei usun an Kot ena ranin Sapat. O, ngang upwene woro kut nei, pun ika a wor ena annuk, upwene woro kut nei me met, pun upwe tongeni kamomo amomo, pun ua echik. Iwe ese chok kut ai mongo, nei ua pwan niwinsefan epini an Kot ena ran. Iwe sisap sinei, Kot chok a sinei ekkana netip mi wenechar me mi pung ngeni Kot. Pun ika emon chok angei fan iten application chok, ika a chok met sipwe fen era, a chok mochenin met an epwe tufich ren, nge esap seni netipan, iwe eni epwe chok ai won mokuran. Nge wesewesen ena, ion a efisi pwe a fis pwe ina wesewesen an a mochen, esap chiwen epini an Kot ena ran, iwe ina epwe pwan angei ena esisin won poun. Kapas eis nampa 13 era, met Setan epwe ne fori nupwen 1000 ier? Pwarata sopun 20, wokisin 7. Mwirin ekkewe 1000 ier, Setan epwe kepichino seni an nenien fotek, o epwe feino pwe epwe otupu ekkewe u won unusen fonufan, wewen Gog me Magog. Setan me epwe ochufengeni meinisin non maun, usun chok chommongun foun pien aroset. Iwe Pwarata e chok quote-ini pwan non puken Jeremaia, pwe ena Gog me Magog, ekkewe seni nesopun me non fonufan, ekkewe ir rese apwonueta an Kot kapas, ika ir mi manaueni manauen rochopwak, kiroch non manauer, seni nesopun tori nesopun fonufan, mi chommong chiener. Iwe Setan epwe kepichino mwirin an na fofo, iwe epwe fet? Epwe pwan otupu, ika epwe pwan ekiekir fiu ngeni ewe teninimw Jises a tongei. Mi och kopwe anneani pwan ena tiung. Repwe choufetan won fonufan o repwe rongeno nenien noun Kot kewe aramas, o ewe teninimw a tongei, nge ekkei a feitiw seni nang o kenireno. Iwe chon sukun, kich meinisin ion mi rongorong. Ina pwata wesin ena 1000 ier, ika met, ena wokisin ina otun ewe ekkei seni pwisin Jises epwe ne kenano ekkewe ir mi tipis. Ika met, ena ekkei epwe feitiw kenireno, repwe winiti apor ika winiti fanang. Ena re kapung, esap ren an Jises ese tonger. Pun mi tonger, mi ngenikich chance nupwen ach manau. Ika met. Nge emon a wesewesen nukumach, nukumach, ese mochen rongorong ngeni Jises, ese mochen fori ewe manauen nukunuk non an manau, ikkena ir kana aramas repwe karono mwirin non ena 1000 ier. Ina pwata mi auchea ngenikich meinisin. Ika met. Pun me chon afanafana ikenai ena kapas ra era pwe ena ekkei ese much epwe kan fefeino chok. Imagine. Re picture-ini, re ekieki nge emon Kot ese tong. Awewe chok emon sam a nukumach noun ika met. Iwe a mochen epwe ne eriaffou noun ika aramasan ika met. Epwe wano non ekkei, epwe kinamwe, apwapwa, ura, kene wesewesen me kara, ne ran me nepwin fefeino chok. Ika met? Ifa usun emon sam mi tong epwe tongeni fori ngeni noun ena sokkun? No. Met popun chok ekkana ir mi tipis repwe koro, met popun? Pwisin ar choice. Pwisin ar finata, om finata, ai finata, an chon rongorong won ei radio station, ach pwisin finata. Ina pwata nupwen ach manau, sipwe finata Kraist me met ewe kapas a erenikich. Amen. Pun wesinon ei 16 ier, ina atun wesewesen epwe fateno. Ina ena kapung sia poraus won pwan. Ina sia wor ena kapung. Pun ika epwe, ika epwe, mi pwan wor ena puk epwe, wor puken ier mi save, me ier esap save, ika met. Nge ekkewe iter mi mak non puken manau, non ewe Nam we. Ikkena ir kewe mi tupwe ra fen nom non ewe teninim. Sipwe nom non ewe teninim non ach ewe Samon Jises Kraist, an manaman me tufich. Nge ekkewe iter ese nom non puken manau, ikkena ir pwan me kana repwe koro, ika met. Ina pwata ngang mi apasa ren ekkewe re poraus ren usun judgment, ewe kapung. Kapung, iei pwan usun pwe era, en me wokisin Paipen era pwe Jises epwe kor fengeni ekkewe aramas, ekkewe sip me goat, ika met, epwe ne mufesenir. Eu chok pwan parable, eu chok pwan kapas monomon Jises. Nge ewe sip me goat, mi wor sip me goat repwe kapung fan mesen Kot? No. E chok ewe, ekkewe sip, ekkewe ir mi rongorong ngeni Jises nupwen ar manau. Nge ekkewe goat, ir sike, ikkena ir kewe rese save. Ina pwata non ach ekiek kich aramas, sisap wanong ach pwisin awewe kapas, nge sipwe fiti wesewesen met auchean ewe kapas a erenikich. Ina pwata ngang mi tingor sipwe iotek non ei sukun, pun ngang chon ngenikemi ei kapas epwe akkaewin manau non ngang, sipwe pwan kaeo ngeni meinisin. Iwe sipwe achocho ngeni non an Kot umoumoch me tong, non emwen ewe Ngun mi Fel, epwe ngenikich ach tipachem met sipwe fori me afanafana ika met. Pun Paipen era pwe ekkewe wesewesen re wau ewe kapas non puken Pwarata, ikkena ir iter epwe tottonu me non ewe puken manau, ika resap angei ewe iran feiochun soponon. Mi wor, awewe chok ewe Sapat ekkesiwin. Ewe Sapat ewe fisun ran, ewe efituen annukun Kot, aruanun ika met. Wesen ina ai chok nuku, me non puken Pwarata, ewe fisuen riaffou, ewe saiwanon riaffou epwe wesen target-ini ewe lamb. Ewe lamb-like beast ika ewe manmwacho me ewe emon me oruen manmwacho, ir ewe re riani fonufan, repwe angei wesewesen ena saiwanon feiengau. Ina wen mi auchea sipwe fiti kapasen Kot, sisap fiti met aramas ra afanafan ngenikich. Chechemeni ren non ach ei sukun, sipwe achocho ne esap wor kapas eis nupwen ei afanafan. Ina pwata ekkewe chon taropwe, oupwe makketiw, oua wanong ami kapas eis, sipwe ina ren nesor. Pun ach fansoun epwe soposopono. Met epwe fis mwirin ewe 6 ier? Ekkewe ir mi tupwon, ika ekkewe ir mi tipis, ir mi mano nupwen an Jises we wareto. Ina ena ewin mano ngeni ekkewe ir mi tipis. Nge wesinon ena 6 ier, ekkewe ir mi tipis repwe manaueta non ena chok fansoun repwe fiu ngeni ewe teninim, nge ekkei a feitiw kenireno, ina ena repwe winiti fanang. Aweweiti. Soposopon ena wokisin oupwe anneani non puken Pwarata era pwe ekkewe ir rese fiti ewe ewin, ika ekkewe re fiti ewe ewin manausefan ika Jises a wareto, ina ewe resap angei, esap wor pochokunen ewe oruen mano ngenir. Pwata? Rese chuen mano. Kich sia fen ani ena manau feinfeino chok. Sipwe chuen anneani ena wokisin. Anneani ena wokisin. Ena era pwe ekkewe chok esap wor ewe oruen mano wor, ekkewe ir mi tupwon. Sopun 26, ina anneani pwan ena 6. Ir ekkewe ra nom lon ei ewin an ekkewe mi mano manausefanita repwe pwapwa o feioch chapur. Esap wor pochokunan ewe aruan mano wor. Repwe noun Kot me Kraist souasor, o repwe fiti nenemenem non ukukun 1000 ier. Amen, amen. Mwareiti Kot, ina pwata kich mi tupwen rongorong fich ngeni Jises me met a apasa ngenikich, sipwe fiti ena ewin manaueta. Ekkewe re etiwa Jises non manauer, tupwen non manauer, ikkena ir kewe esap wor oruen, ewe oruen mano epwe wor rer, ika repwe fiti ewe oruen mano. Ena oruen mano ngeni chok ekkewe ir mi tipis. Ika met, esap pwan chok ngeni ekkewe ir mi tupwen. Ina usun met ena wokisin. Oupwe take note chon sukun. Pwarata sopun 20 wokisin 5 me 6. Ina ena sipwe fat ngeni. Ekkoch repwe chok apasa pwe ekkewe ra mano ese chiwen wor pochokunen oruen mano wor. Rese wewe chok, ina usun wewen ena wokisin. Pwe ekkewe re fiti ewe ewin manausefan, iwe esap wor pochokunen ewe oruen mano wor. Pun ewe oruen mano ngeni chok ekkewe ir mi tipis. Ewe oruen mano esap wor pochokunen won ekkewe ir mi tupwen. Sipwe soposopono pun epwe wesino ach sukun. Met epwe pwan fis mwirin ewe 1000 ier? Pwarata sopun 21 wokisin 2. Iwe, ua kuna ewe teninimw mi pin, ewe Jerusalem mi fo, a feitiw seni Kot me non nang, a fen amonnata ngeni usun chok emon fefin a foutei pwe epwene apupunu ngeni, sorry, apupunu o epwene churi punuan we. Ina wewen ena non puken Pwarata, eu good news ngeni mi tupwen, pwan eu bad news ngeni mi osupwang, mi tipis, rese mochen rongorong ngeni Kot. Nge non Pwarata sopun 21 a kapas ngeni kich mi rongorong, mi fori met usun Kot a erenikich, ia sipwe nonnom ia? Ekkewe ir mi tupwen mi fori tipen Kot, ia repwe nom ia? Sipwe nonnom non ena teninimw, ena teninimw pwisin Kot non Jises Kraist ra fori fan itom, fan itei, ekkewe kich mi tongei Kot, sia afanafana, sia fori o pwonueta usun. Anneani sefani Pwarata sopun 20, wokisin 3. Ina met ena pwan good news sipwe afanafana ikenai. Sopun 1 wokisin 3 a apasa, a feioch ewe a aleani ei puk me ir ekkewe ra selingeni ekkewe kapas an ei osini, o aleasochisi minne a makketiw lon ei puk. Pwe ewe fansoun a arapeto nupwen ekkei mettoch meinisin repwele fisita. Yes. Ina won non ekkei sukunen Paipen era pwe ewe kapas epwe tou pun a arapeto ewe fansoun ekkei mettoch meinisin epwe pwonueta. Iwe met Setan epwe pesei ekkewe chienan mi tipis repwe fori nupwen ra manaueta? Pwarata sopun 20 wokisin 7, 8 me 9. Pwarata sopun 20 wokisin 7, 8, 9. Mwirin ekkewe 1000 ier, Setan epwe kepichino seni an nenian fotek. Wokisin 8, o epwe feino pwe epwe atupu ekkewe muu won unusen fonufan. Wewen Kok me Makok, Setan epwe atufengenir meinisin non maun, usun chok chommong foun pien aroset. 8 me 9 pwan. O, wokisin 9, repwe chou fetal won fonufan, o repwe rongeno nenian noun Kot kewe aramas, o ewe teninimw a tongei. Nge ekkei a feitiw seni nang o konireno. Iwe ina usun met sia fen apasa, pwe ena ekkei epwe kenano ekkewe meinisin mi tipis repwe winiti ases ika winiti fanang. Met Kot epwe fori mwirin an tipis a wesino? Iwe sia fen anneani epwe awora ewe teninimw ika met ngeni ekkewe ir mi tupwen. Iwe met Paipen a pwan kapas usun Jises me noun kewe mi tupwen epwe fis ngenir non ewe fonufan sefo? Anneasefani ena 3. Pwarata sopun 21 wokisin 3. Pwarata sopun 21 wokisin 3. Pwarata sopun 21 wokisin 3 a apasa, ua rongoch mongungu a neuomong ne kapas seni ewe nenien motun king. Iei imwen Kot mi nom rei ren aramas meinisin. Epwe nonnom rer o epwe nour. Amen, amen. Pwan Jon sopun 1 wokisin 11. Met ena kapas e erenikich? Ewe kapas ese ketiw me ren pwisin aramasen noun Jises ika met? Nge ifa usun en me ngang ikenai? Ina i watte challenge ika met? Pwisin aramasach resap pwan rongorong ngenikich. Ina pwata sipwe wesewesen pwan iotek fan iter ika met? Sisap rikitireno. Pun ach nuku neni epwe pwan fis ngeni kich me ekkewe ir mi tapweno mwirin Jises me rongorong ngeni an Jises kapas. Mi chommong pwan pwisin aramasach resap rongorong ngenikich. Nge chechemeni fite ier ewe Noa afanafan ewe kapasen Kot ngenir ika repwe aier? 120 ier ika met? A kon nap ewe esit ika met? Me ewe tunono. Nge nupwen ewe waimw a kesipino, that's it. Sipwe cheno repwe su tonong, pun ewe chon nangin Kot a esipa. Repwe ponuetin, ra ponuetin fichifich. Suki pwe tonong. Sise tongeni suk. Kot epwe anisikich meinisin non ei pwinin. Pwe sipwe anomota ekkei kapas seni poputan tori non ei pwinin sa, iei climax, iei wesinon ei fansoun. Jises a waroto, ekkewe ir mi tupwon, met epwe fis ngeni ekkewe tupwon, poputan ewe 1000 ier, sipwe ekis review-ni. Poputan ewe 1000 ier, met epwe fis? Ina Jises a waroto, pwan met? A suk ekkewe peias, ekkewe ir mi tupwon ra feita nang, pwan met? Ekkewe ir mi tipis ra mano, ra chok nom won fonufan. Okay? Met epwe fis ngeni Setan non ewe 1000 ier? Epwe fofono won sein. Ika met? Ese pwan, sap sein wi ekka sein sipwe moni non suto mi wesewesen fou watte. Fomong. Nge ese chiwen pwan wor ien epwe otupu. Now, met epwe fis nupwen ewe 1000 ier? Mi fet? Ekkewe ir mi tupwon ra nom ren Kot, ika met? Ra fiti Kraist ne nemenem, a suk ekkewe puk ra tongeni sinei met popun aramaser, me ekkana rese pwan tonong non ewe muun, ekkewe chok e kon napeno met, ar esit. Rese mochen wanong ewe kapasen Kot non manauer. Mei pwii ua sinei. Nge pwan fan eu, procrastinating chok. Ina Setan na otuputup ngeni kich chon fonufan. Ngang upwe chok apwapwa inisi. Supwe apasa ka met kana meinisin. Upwe chok awora ewe last chance. Last chance ise sinei le totun. Mi wor tipis sisap weweiti. Ewin, tipisin esita ewe Ngun mi Fel. Emon a chok sopweno fori fori, ewe Ngun mi Fel a towauno, a ina. Ewe tipisin utiutino, pun ika Jises a waroto, nge emon ese aier, a ina koukutiwan. Ika met, met ena aunungatin? Mano. Ika emon a chok tipis nge a tori ewe aramas an mano, ese chiwen wor chance. Ina pwata ua era pwe ese pwan chiwen wor met sipwe ioteki manauen ewe a mano. Ese pwan wor nomoto sipwe angei ena asor sipwe wesewesen unusa ne no awora misan me ewe iotekin non epwe nopena. Pun ngunun epwe sa seni pun ka tori o Setan nang. Ikkei tutunap an chok aramas aporausa nge esap ina met kapasen Kot era. All right? Iwe met epwe wesino, epwe fis mwirin ewe 1000 ier. Ewe teninimw epwe feitiw me nang, ion epwe nom non ewe teninimw? Jises me ekkewe mi tupwon. Amen. Kot epwe anisikich pwe sipwe nom non ewe teninimw. Amen. Ika met? Good, good. Iwe pwan met epwe pwan fis nupwen ewe teninimw epwe etiw? Mwan, Setan a kepichino mochenan. Pun ra ekieki repwe ne fet? Maun ngeni ewe teninimw Jises a tongei. Nge met epwe fis mwirin non ena? Ewe ekkei seni Jises a feitiw o kenir ekkewe meinisin ir mi tipis. Ra winiti met? Fanang. Chechemeni, esap kar, epwe fefeino chok, esap much. Ina usun nesen non ei pwinin. Pwe sia feioch pun sise chiwen nom. Sisap rong sipwe fiti ewe feioch non Jises. Maing Kot, Semem non nang, kinisou chapur ren wesinon ei sukun non ei pwinin. Nimetikich ren chon mi manaman, anisi ei at pun epwe pochokun, epwe fokkun tufich non iten Jises Kraist. Feiochun ach Samon epwe anisi. Kinisou chapur ren om ka tongeikich, anisikich non Jises ach tingor. Amen, amen, amen. Amen. Iwe, a fokkun iwe ukutiwen ach ei eu nesen ren osini non puken Taniel me Pwarata. Sia fokkun anean pwe ei sukun epwe fokkun eu feioch ngonuk. Ika mi wor om kapas eis ren ach ei nesen, ka tongeni kopwe mak ika kokkorikich won nouch ei phone number, 671-689-9990, 671-689-9990. Kinisou chapur, kose mochen sopweno me fitikich sefan nesor non nouch ei chok pwan kunok. Ren om kopwe fiti soposopun ach kei sukunen Paipen. Kot epwe efeiochuk, kone pwan nonnom, sipwe pwan chuk. Afata, itei Tiamo, iei en mi ausening ngeni Pwipwi Souneng Radio. You're listening to KICH 630 AM Agana, Guam. Iwe, fakkun pwan ach kapong ngonuk, en Pwipwi Souneng, kinisou ngonuk ren om pwan fitikich non ach ei program Anapano Ach Sisinei Jises. Ach ei program iwe sia fakkun aneani pun epwe anisikich an epwe anapano ach sisinei Jises. Iei met epwe suki ekiekich me netipach ach sipwe fang ngeni Kraist manauach an epwe nemeni, an epwe chon nemenem non manauach, ren an napano ach sisinei Jises. Pwe sia nuku nge iei popun ika iei auchean nge kich souneng ika kich aramas sisap mut nge